Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 3. desember. Fyrsta mál á dagskrá síðari umræða fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2014. Annað mál á dagskrá síðari umræða 5 ára áætlun Reykjavíkurborgar 2014 til 2018. Forseti hefur ákveðið að umræða þessa 2 dagskrárliði skuli fara fram samhliða. Forseti vekur einnig athygli á því að 26. liður sem nefndir í dagskrá undir fundargerð borgarráðs frá því 28. nóvember heyrir undir 1. lið á dagskrá og kemur til atkvæðagreiðslu þegar umræðu lýkur. En það eru breytingartillögur við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2014. Jafnframt hefur forseti ákveðið að þegar atkvæðagreiðsla hefst að loknum umræðum þá munum við taka fyrst til afgreiðslu lið númer 3 á dagskránni, gjaldskrá Reykjavíkurborgar fyrir árið 2014, áður en við greiðum atkvæði fjárhagsáætlun og 5 ára áætlun. Einnig minnir forseti á að ræðutími óbundinn en við seinni umræðu fjárhagsáætlun. Og þá tekur borgarstjóri fyrstur til máls. Má ég óska eftir því að fyrstu 3 liðirnir verði saman til umræðu? Fyrstu 3 liðirnir til umræðu, já. Það máttu óska eftir og það sjálfsagt að verða við því. Og þá tekur borgarstjóri fyrstur til máls. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn. Ég mun nú mæla fyrir tillögum að gjaldskrám Reykjavíkurborgar, frumvarpi að fjárhagsáætlun 2014 og frumvarpi að 5 ára áætlun 2014 til 2018. Og ég vil byrja á því að mæla fyrir tillögu 1 lítur að gjaldskrám Reykjavíkurborgar á árinu 2014 sem liggja fyrir fundinum í gjaldskrár skjali dagsettu 27. nóvember síðastliðinn. En lagt til að flestar hækkanir á gjaldskrám vegna áætlaðra verðlagsbreytinga á næsta ári verði dregnar til baka. Tillagan í samræmi við samþykkt borgarráðs frá 14. nóvember síðastliðnum að hætt verði við áformaðar hækkanir á gjaldskrám hinn 1. janúar næstkomandi í öllum helstu þjónustuflokkum borgarinnar, svo sem vegna leikskóla, skólamáltíða í grunnskólum, frístunda, heimila, bókasafnsskírteina, sundlaugakorta og vegna þjónustu velferðarsviðs. Í tillögunni felst tekjulækkun án þess að útgjöld sviðanna lækki á móti ef frá talin frestun að hluta á umbótum matar í grunn- og leikskólum. En ég mun koma betur að því síðar, sem að leiða bæði til tekju- og útgjaldalækkunar. Tildrög þessarar tillögu eru vel þekkt. Meirihlutinn áformaði að hækka gjaldskrár í samræmi við verðbólguspá Hagstofu Íslands til þess að mæta kostnaðarhækkunum. Fólk sem í forsvari fyrir verkalýðshreyfinguna og samtök atvinnulífsins brugðust mjög ákveðið við og töldu að fyrirhugaðar hækkanir ykju á hættu á að aðrir fylgdu í kjölfarið og svo myndi í kjölfarið hér verðbólga fara af stað. Og fjármálaráðherra var á sama máli og skoraði á borgaryfirvöld að endurskoða þessa ákvörðun og eftir fundarhöld með fólki úr verkalýðshreyfingunni og atvinnulífinu var ljóst að mjög margir eru tilbúnir að leggja mikið á sig til að auka kaupmátt í landinu og reyna að sporna við verðbólgu. Og því var ákveðið að falla frá fyrirhuguðum hækkunum á stærstan hluta þjónustugjalda borgarinnar. Forsenda tillögunnar að samstaða náist átak til að sporna við víxlverkun launa og verðlags sem dragi í raun úr hækkun rekstrarútgjalda hjá borginni og vega launabreytingar þar mjög þungt. Frumvarp að fjárhagsáætlun borgarinnar byggir á forsendum þjóðhagsspár Hagstofu Íslands frá 28. júní síðastliðnum
Náið samstaða átak til að sporna við víxlverkun launa og verðlags og þess í stað lögð áhersla og varanlega aukin kaupmátt í komandi kjarasamningum geta gjaldskrár borgarinnar staðið óbreyttar út næsta ár. Gangi forsendur sem stefnt að hins vegar ekki eftir, þá áskilur Reykjavíkurborg sér rétt til að taka gjaldskrár sínar til endurskoðunar á síðari hluta árs 2014. Á fundi borgarráðs 21. nóvember síðastliðinn lagði meirihluti Bestaflokks og Samfylkingar fram tillögur breytingar á áður framlögðum tillögum gjaldskrárhækkanir og afleiddar breytingar á frumvarpi að fjárhagsáætlun 2014. Og ég vil í þessu sambandi vekja athygli borgarfulltrúa á að tillaga númer 1 frá 21. nóvember síðastliðnum vísar til eldri gjaldskrártillögu. Og þá að tillögu númer 2. Í tillögu númer 2 lagt til að fjárheimildir íþrótta- og tómstundasviðs ITR verði hækkaðar 20 milljónir króna og 280.000 vegna lækkunar á tekjum sviðsins miðað við frumvarp að fjárhagsáætlun árið 2014. Og breytingin hefur eftirfarandi áhrif á þjónustuþætti. Sundlaugakort, tekjur minnka 12 milljónir króna og 950.000. Fjárheimildir sviðsins eru auknar sömu tölu. Fjölskyldu- og húsdýragarðurinn tekjur lækka 7 milljónir króna og 140.000. Fjárheimildir sviðsins eru að sama skapi auknar sömu tölu. Siglunes, námskeið og bátaleiga tekjur lækka 115.000. Fjárheimildir sviðsins auknar sömu tölu. Ýlströnd vetrarkort tekjur lækka 75.000 króna. Fjárheimildir sviðsins auknar sömu tölu. Tekjur sviðsins lækka alls 20.280.000 og fjárheimildir sviðsins eru auknar sömu tölu. Tillaga númer 3. Í tillögu númer 3 lagt til að fjárheimildir menningar- og ferðamálasviðs, eða MOF, verði, maður ætti í rauninni að segja MOF, en maður hefur tilhneigingu til að segja MOF. Það hljómmeira, MOF, en það eitthvað köðst við að segja MOF, þannig að ég kýs að segja MOF. Í tillögu númer 3 lagt til að fjárheimildir menningar- og ferðamálasviðs, eða MOF, verði hækkaðar 3 milljónir króna vegna lækkunar á tekjum sviðsins vegna bókasafnsskírteina miðað við frumvarp að fjárhagsáætlun 2014. Tillaga númer 4. Í tillögu númer 4 lagt til að fjárheimildir skóla- og frístundasviðs, SFS, verði hækkaðar 211.600.000 vegna lækkunar á tekjum sviðsins miðað við frumvarp að fjárhagsáætlun 2014. Breytingin felur í sér að tekjur sviðsins lækka 239.564.000 og útgjöld sviðsins lækka 27.964.000. Í þessu felst að útgjöld lækka 63.682.000 vegna þess að hægt á fyrirhuguðum umbótum á gæðum matar í grunnskólum og leikskólum í samræmi við manneldismarkmið í mötuneytum. En útgjöld hækka 35.718.000 vegna áhrifa gjaldskrárbreytinga á framlag til sjálfstætt starfandi leikskóla. Og breytingin hefur eftirfarandi áhrif á þjónustuþætti. Grunnskólamáltíðir. Tekjur lækka 75.285.000. Gjöld lækka 19.890.000. Fjárheimildir sviðsins eru auknar 55.395.000. Leikskólamáltíðir. Tekjur lækka 70.067.000. Gjöld lækka 43.792.000. Fjárheimildir hækka 26.275.000.
Vistunargjöld leikskóla, tekjur lækka 61.309.000 og fjárheimild sviðsins hækkar sömu upphæð. Vistunargjöld fyrir frístundaheimili, tekjur lækka 26.502.000 og fjárheimild sviðsins hækkar sömu upphæð. Og sjálfstætt reknir leikskólar, gjöld aukast 35.718.000 og fjárheimild sviðsins hækkar sömu upphæð. Tillaga númer 5. Í tillögu númer 5 lagt til að fjárheimildir velferðarsviðs verði hækkaðar 17.173.000 vegna lækkunar á tekjum sviðsins miðað við frumvarpað fjárhagsáætlun 2014. Breytingin hefur eftirfarandi áhrif á þjónustuþætti. Tekjur vegna veitinga og fæðis lækka 11.803.000 og fjárheimild sviðsins hækkar sömu upphæð. Tekjur vegna félagsstarfs eldri borgara lækkar 972.000 og fjárheimild sviðsins hækkar sömu upphæð. Tekjur af þjónustugjöldum vegna íbúða aldraðra lækka 1.862.000 og fjárheimild sviðsins hækkar sömu upphæð. Þjónustugjöld í Foldabæ lækka 242.000 og fjárheimild sviðsins hækkar sömu upphæð. Tekjur vegna fæðisgjalds í búsetuúrræðum lækkar 480.000 og fjárheimild sviðsins hækkar sömu upphæð. Tekjur vegna heimaþjónustu lækka 1.814.000 og fjárheimild sviðsins hækkar sömu upphæð. Tillaga númer 6. Þar lagt til að útgjöld vegna gjaldfærslu lífeyrisskuldbindingar verði lækkuð 252.053.000 vegna breyttra forsenda launahækkanir og mat á áhrifum þeirra á skuldbindinguna. Tillaga númer 7. Í tillögu númer 7 þar lagt til að fjármálastjóra verði falið að útfæra breytingarnar með nánari hætti niður á kostnaðarstaði við frágang frumvarps í samvinnu við viðkomandi fagsvið. Á fundi borgarráðs þann 28. nóvember síðastliðinn lagði meirihluti Besta flokks og Samfylkingar fram eftirfarandi tillögur breytingar á frumvarpi af fjárhagsáætlun. Tillaga Besta flokks og Samfylkingar eða tillaga IS númer 1 vegna skóla- og frístundasviðs. Í tillögu merktri IS 1 lagt til að fjárheimildir skóla- og frístundasviðs verði hækkaðar 43.743.000 vegna þess að fjöldi barna í borgarreknum grunnskólum meiri en gert var ráð fyrir í úthlutun fjárheimilda. Fjöldi barna haustið 2013 13.494 en gert var ráð fyrir 13.375 börnum við úthlutun fjárheimilda. Gert ráð fyrir að jafnmörg börn verði á vorin og haustönn 2014 eða 13.494. Útgjaldaauki verði fjármagnaður af liðnum ófyrirséð, kostnaðarstaður 09205. Fjármálastjóra falið að útfæra breytingar á kostnaðarstaði í samvinnu við sviðið. Og rökin fyrir þessari tillögu að fyrir liggur að nemendur í borgarreknum grunnskólum 13.494 á haustönn 2013 en forsendur frumvarps að fjárhagsáætlun 2014 gera ráð fyrir 13.375 nemendum. Metinn kostnaðarauki skóla- og frístundasviðs miðað við að nemendafjöldi verði 13.494 börn á vorin og haustönn nemur því 43.743.000. Og þá það tillaga IS 02 vegna skóla- og frístundasviðs. Þar lagt til að fjárheimildir skóla- og frístundasviðs verði hækkaðar 53.345.000 vegna þess að fjöldi barna í sjálfstætt starfandi grunnskólum meiri en gert ráð fyrir við úthlutun fjárheimilda.
Fjöldi barna haustið 2013 er 559 börn, þar af 542 í 1. til 10. bekk og 17 í 5 ára deild. Kostnaður vegna barna í 1. til 10. bekk er 1.100.039 krónur per barn á ári, sem að er 75% af meðalkostnaði grunnskóla á landsvísu, samkvæmt Hagstofu Íslands. Kostnaður vegna 5 ára barna er áætlaður 725.040 krónur per barn á ári. Og útgjaldaauki verði fjármagnaður af liðnum ófyrirséð, kostnaðarstaður 09205. Fjármálastjóra er og einnig falið að útfæra breytingarnar á kostnaðarstaði í samvinnu við sviðið. Rökin fyrir þessari tillögu eru að fyrir liggur að nemendur í sjálfstætt starfandi grunnskólum eru 612 á haustönn 2013, 542 í 1. til 10. bekk og 70 í 5 ára bekk, sem er umfram forsendur frumvarps að fjárhagsáætlun. Og þá að tillögu númer 3. Í tillögu merktri IS3 er lagt til að fjárheimildir skóla- og frístundasviðs verði hækkaðar 11.578.000 vegna niðurstöðu á starfsmati hjá verkefnastjórum á frístundaheimilum. Útgjaldaauki verði fjármagnaður af liðnum ófyrirséð, kostnaðarstað 09205. Og fjármálastjóra er falið að útfæra breytingar á kostnaðarstað í samvinnu við sviðið. Og rökin fyrir þessari tillögu er að fyrir liggur niðurstaða úr endurmati eða starfsmati á störfum verkefnastjóra á frístundaheimilum. Kostnaðarauki skóla- og frístundasvið er samkvæmt mati 11.578.000. Og þá að tillögu númer 4. Í tillögu merktri IS4 er lagt til að fjárheimildir skóla- og frístundasviðs verði auknar 46 milljónir króna til að unnt verði að taka fyrsta áfanga í því að auka gæði matar í skólum borgarinnar. Útgjaldaauki verði fjármagnaður að liðnum ófyrirséð, kostnaðarstað 09205. Fjármálastjóra falið að útfæra breytingar á kostnaðarstaði í samvinnu við sviðið. Í upprunalegum tillögum gjaldskrárbreytingar var meðal annars gert ráð fyrir sérstakri hækkun á gjaldskrá mötuneyti grunnskóla og leikskóla til að taka í einu skrefi verulegar umbætur í gæðum matar í samræmi við umbóta áætlun skóla- og frístundasviðs. Og þrátt fyrir að nú hafi verið horfið frá hækkun á gjaldskrám mötuneyta felur þessi tillaga í sér að unnt verður að stíga mikilvæg skref samkvæmt umbóta áætluninni. Gert er ráð fyrir að 20 milljónir króna verði valið til verkefnisins á vorun 2014 og 26 milljónir króna á haustönn. Tillaga merkt IS5. Og í tillögu IS5 þar er lagt til að fjárheimildir íþrótta- og tómstundasviðs, eða ITR, verði auknar 20 milljónir króna til sérstakra samstarfsverkefna fyrir ungmenni 16 til 20 ára. Útgjaldaauki verði fjármagnaður af liðnum ófyrirséð, kostnaðarstað 09205. Fjármálastjóra er og falið að útfæra breytingar á kostnaðarstaði í samvinnu við sviðið. Tillagan miðast við að verkefnum verði haldið úti með sambarilegu sniði á árið 2013 en þau skiptast með eftirfarandi hætti. Íbúðin, ungmennahúsið í Sólheimum, sem er í samstarfi meðal annars við Fjölbraut í Ármúla og þjónustu miðstöð Laugardals og Háaleitis, 5 milljónir króna. Samstarfsverkefni í Breiðholti og þar með talið Heitipotturinn, 4 milljónir króna. Samstarfsverkefni í Grafarvogi, 3 milljónir króna. Sérstök samstarfsverkefni í öðrum hverfum, 3 milljónir króna. Áttavitin og Tótalráðgjöfin, 5 milljónir króna og gera þetta samtals 20 milljónir króna. Og þá er ég komin að tillögu 6.
Í tillögumerktri IS6 er lagt til að fjárheimildir íþrótta- og tómstundasviðs (ITR) verði auknar 20 milljónir króna vegna viðhalds íþróttamannvirkja í eigu íþróttafélaga. Útgjaldaauki verði fjármagnaður af liðnum ófyrirséð, kostnaðarstað 09205 og fjármálastjóra verði falið að útfæra breytingarnar á kostnaðarstaði í samvinnu við sviðið. Greinargerðir sýna að mikil viðhaldsþörf á íþróttamannvirkjum í eigu íþróttafélagana sem brýnt að takast á við í áföngum og hér lagt til að 20 milljónum króna verði varið til þess aukalega. Tillaga númer 7 í tillögumerktri IS7 er lagt til að fjárheimildir íþrótta- og tómstundasviðs verði auknar 70 milljónir króna og þeim ráðstafað til hækkunar á frístundastyrk til barna og ungmenna úr 25.000 krónum í 30.000 krónur per barn. Útgjaldaauki verði fjármagnaður af liðnum ófyrirséð, kostnaðarstað 09205. Fjármálastjóra falið að útfæra breytingar á kostnaðarstaði í samvinnu við sviðið. Til að koma til móts við aukinn kostnað barnafjölskyldna við frístundir barna og stuðla að jafnari tækifærum til að nýta þau frístundatilboð sem eru fyrir hendi, verði stuðningur við hvert barn í gegnum frístundakortið aukinn 5.000 krónur sem nemur 20%. Tillaga númer 8 og hún vegna menningar- og ferðamálasviðs. Í tillögumerktri IS8 er lagt til að fjárheimildir menningar- og ferðamálasviðs, eða MOF, verði auknar 6.500.000 krónur vegna borgarhátíða og þar af verði varið 2.500.000 til menningarnætur, 2 milljónum til vetrarhátíðar og 2 milljónum til barnamenningahátíðar. Útgjaldaauki verði fjármagnaður af liðnum ófyrirséð, kostnaðarstað 09205 og fjármálastjóra falið að útfæra breytingar á kostnaðarstaði í samvinnu við sviðið. Tillaga númer 9 í tillögumerktri IS9 er lagt til að fjárheimildir menningar- og ferðamálasviðs verði auknar 8.500.000 vegna borgarhátíðasjóðs. Útgjaldaauki verði fjármagnaður af liðnum ófyrirséð, kostnaðarstað 09205, fjármálastjóra falið að útfæra breytingar á kostnaðarstaði í samvinnu við sviðið. Og þá erum við komin að tillögu númer 10. Í tillögumerktri IS10 er lagt til að fjárheimildir menningar- og ferðamálasviðs verði auknar 20 milljónir króna vegna grunnsýningar Árbæjarsafns. Útgjaldaauki verði fjármagnaður af liðnum ófyrirséð, kostnaðarstaður 09205, fjármálastjóra falið að útfæra breytingar á kostnaðarstaði í samvinnu við sviðið. Mikil þörf orðin á því að endurhanna grunnsýningu Árbæjarsafnsins sem lengi hefur verið í óbreyttri mynd. Mikil tækifæri eru í þessum efnum sem myndu án vafa auka aðsókn að safninu og við hæfi þykir að endurnýja sýninguna ekki síst í tengslum við afmæli safnsins og hér er að ræða einskiptiskostnað. Tillaga númer 11 í tillögumerktri IS11 er lagt til að fjárheimildir menningar- og ferðamálasviðs verði auknar 10 milljónir króna til innleiðingar á menningarstefnu borgarinnar. Útgjaldaauki verði fjármagnaður af liðnum ófyrirséð, kostnaðarstaður 09205 og fjármálastjóra er falið að útfæra breytingarnar á kostnaðarstaði í samvinnu við sviðið. Tillagan felur í sér að unnt verður að veita auknu fé í styrkjapott menningar- og ferðamálaráðs og bæta þar með enn frekar við grasrót í menningu borgarinnar. Og tillaga númer 12 í tillögumerktri IS12 er lagt til að fjárheimildir menningar- og ferðamálasviðs verði auknar 27.480.000 vegna sameiningar á minjasafni, rekstri Viðeyjar, ljósmyndasafni og sjóminjasafni í samræmi við samþykkt
borgarráðs frá 21. nóvember síðastliðinn. Þar af verði 20 milljónum króna varið til breytingakostnaðar vegna sameiningar safnanna en 7.418.000 til innri leigu vegna yfirtöku borgarinnar á húsnæði Sjóminjasafnsins. Jafnframt lagt til að tekjur Eignasjóðs verði auknar 7.480.000 vegna innri leigu. Útgjalda auki að fjárhæð 20 milljón króna verði fjármagnaður að liðnum ófyrirséð kostnaðarstaður 09205. En útgjöld vegna innri leigu verði fjármagnaðar af handbæru fé aðalsjóðs. Tekjuauki Eignasjóðs kemur á móti til hækkunar á handbæru fé Eignasjóðs. Fjármálastjóra falið að útfæra breytingar á kostnaðarstaði í samvinnu við sviðið. Ákvörðun sameiningu safnanna felur í sér kostnað vegna verkefnisstjórnunar við innleiðingu breytinga, kostnað vegna breytinga á störfum, kostnað vegna markaðsstarfs og auðkenningar á nýrri stofnun og kostnað vegna breytinga á húsnæði og búnaði. Tillaga nr. 13, tillaga IS 13 var lögð fram 28. nóvember síðastliðinn og undir heitinu IS 13. Hún nú lögð fram aftur en í breyttri mynd. Tillagan hljóðaði svo: lagt til að farið verði í nauðsynlegar stofnframkvæmdir vegna sameiningar á minjasafni, rekstri Viðeyjarlands ljósmyndasafni og sjóminjasafni fyrir 27.500.000 í samræmi við samþykkt borgarráðs dagsett 21. nóvember síðastliðinn. Útgjaldaauki verði fjármagnaður með tilfærslu innan fjárfestingaáætlunar Eignasjóðs. Og nú lögð fram breytingatillaga við þessa tillögu þar sem að efni hennar er ekki alls kostar rétt. Og breytingatillagan hljóðar því þannig: lagt til að farið verði í nauðsynlegar stofnframkvæmdir í tengslum við yfirtöku á Sjóminjasafni og sameiningu þess við Minjasafnið, Ljósmyndasafnið og Viðey. Stofnframkvæmdin snýr að breytingum á húsnæði Sjóminjasafnsins til þess að uppfylla kröfur eldvarnareftirlitsins til að húsið fái úttekt og samþykki borgarfulltrúa, auk frágangs til þess að bæta aðgengi húsið fyrir 27.500.000 í samræmi við samþykkt borgarráðs frá 21. nóvember síðastliðnum. Og útgjalda auki verði fjármagnaður með tilfærslu innan fjárfestingaáætlunar Eignasjóðs. Þá tillaga 14. Í tillögumerktri IS 14 lagt til að fjárheimildir umhverfis- og skipulagssviðs verði auknar 77 milljónir króna vegna hreinsunar borgarlandsins og tengdum verkefnum. Útgjaldaauki verði fjármagnaður að liðnum ófyrirséð. Kostnaðarstaður 09205. Fjármálastjóra falið að útfæra breytingarnar á kostnaðarstaði í samvinnu við sviðið. Og gert ráð fyrir að verja 50 milljónum króna til hreinsunar borgarlandsins, 10 milljónum til grassláttar, 8 milljónum til viðburða og 9 milljónum til jólalýsinga. Tillaga 15. Í tillögumerktri IS 15 lagt til að fjárheimildir umhverfis- og skipulagssviðs verði auknar 12.500.000 vegna ákvörðunar að hækka ekki gjaldskrár vegna meindýravarna og vegna mengunar og heilbrigðiseftirlits. Útgjaldaauki verði fjármagnaður með lækkun á gjaldfærslu lífeyrisskuldbindingar, kostnaðarstað 09119. Fjármálastjóra falið að útfæra breytingar á kostnaðarstaði í samvinnu við sviðið. Tillagan felur í sér að gert ráð fyrir að áður framkomnar tillögur hækkun gjaldskráa vegna meindýravarna og mengunar og heilbrigðiseftirlits verði dregnar tilbaka og umhverfis- og skipulagssvið fái hækkun fjárheimilda í staðinn. Og með þessari tillögu lagt fram að nýju yfirlit yfir gjaldskrár og gjaldskrárbreytingar í samræmi við þær tillögur sem hér liggja fyrir. Þá það tillaga 16. Í tillögumerktri IS 16 lagt til að farið verði í lagfæringar á spennistöðvahúsið við Austurbæjarskóla fyrir 25 milljónir króna.
Útgjaldaauki verði fjármagnaður með tilfærslu innan fjárfestinga áætlunar eignasjóðs. Tillaga 17, í tillögumerktri IS 17 er lagt til að liðurinn ófyrirséð verði lækkaður 406.666.000 til að mæta auknum fjárveitingum samkvæmt tillögum IS 10 til IS 12 og IS 14 og stendur þá liðurinn í 168.334.000. Þá hef ég nú lagt fram allar tillögur Bestaflokks og Samfylkingar breytingar á frumvarpi að fjárhagsáætlun 2014 og mun nú víkja máli mínu að svörum við þeim spurningum sem lagðar voru fram í fyrri umræðu frumvarp að fjárhagsáætlun. Forseti, kæru borgarfulltrúar. Borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson gerði athugasemdir við framsetningu á samanburðartölum ársins 2012 sem birtar eru með frumvarpi að fjárhagsáætlun 2014. Í ræðu minni við framlagningu á frumvarpinu fór ég yfir þetta sérstaklega og vil til frekari áréttingar endurtaka það sem þá kom fram. Frá og með ársbyrjun 2013 breytti Reykjavíkurborg reikningsskila aðferðum sínum á þann hátt að fjárfestingaeignir félagsbústaða eru nú færðar á gangverði í samanteknum ársreikningi Reykjavíkurborgar í samræmi við lög ársreikninga, það IFRS ársuppgjörsstöðlum, en þær hafa áður verið færðar samkvæmt kostnaðarverðsaðferð. Samstæðureikningur fyrir árið 2012 hefur við framsetningu fjárhagsáætlunar verið uppfærður miðað við þessa breytingu til að fá raunhæfari samanburð á milli ára. Þar sem að samstæðuáætlun byggir á nýjum reikningsskila aðferðum. Og minnt á í þessu sambandi að reikningsskil Orkuveitu Reykjavíkur hafa árabil byggt á IFRS uppgjörsstöðlum og verið birt með þeim hætti í samstæðu Reykjavíkurborgar. Uppgjör A-hluta og annarra B-hluta fyrirtækja byggja á kostnaðarverðsaðferð. Samkvæmt alþjóðlegum reikningsskilastöðlum ber við framsetningu reikningsskila þegar þeim breytt að endurflokka samanburðarfjárhæðir til að tryggja samanburðarhæfi við yfirstandandi tímabil og greina skal frá eðli, fjárhæð og ástæðu þess að flokkun var breytt. Samanburðartölum ársins 2012 og 2013 hefur því verið breytt til samræmis sem fylgir viðteknum venjum og telst rétt framsetning samkvæmt kröfum í alþjóðlegum reikningsskilastöðlum IAS staðli nr. 1 framsetningu reikningsskila. Og þar kemur meðal annars fram í 40. og 1. málsgrein. 40. og 1. grein. Þegar framsetningu eða flokkun liða í reikningsskilum breytt skal endurflokka samanburðarfjárhæðir nema slíkt sé ógerlegt til að tryggja samanburðarhæfi við yfirstandandi tímabil og greina skal frá eðli, fjárhæð og ástæðu þess að flokkun var breytt. Það því ljóst að sú aðferð að sýna niðurstöðu ársins 2012 eins og hún hefði litið út við breytta reikningsskilareglu í samanburði við frumvarp að fjárhagsáætlun að gera tölur samanburðarhæfar til þess að þær endurspegli sömu framsetningu og framkemur í frumvarpi áætlunar fyrir árið 2014. Og þannig fylgt viðteknum venjum og þetta telst rétt framsetning samkvæmt kröfum reikningsskilastaðla. Þess vegna frálegt að halda því fram að verið sé að beita einhvers konar brögðum við framsetningu frumvarpsins.
Og ég vil í þessu sambandi vekja sérstaka athygli borgarstjórnar á því að hinn 21. júlí 2013 staðfesti atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytið ákvörðun ársreikningaskrár ríkisskattstjóra frá árinu 2012 að félaginu væri skylt að beita IFRS við gerð og framsetningu ársreikninga sinna í samræmi við ákvæði 90. greinar laga ársreikninga. Og til að fyrirbyggja allan misskilning voru ég og fjármálaskrifstofa nýlega upplýst þetta. Samkvæmt þessum úrskurði eiga félagsbústaðir að endurgera ársreikninga fyrir árin 2011 og 2012 og setja fram í samræmi við alþjóðlega reikningsskilastaðla IFRS. Í tilkynningu félagsbústaða til Kauphallar dagsett 14.11.2013 segir að stefnt sé að endurgerð reikningsskila félagsins í samræmi við alþjóðlega reikningsskilastaðla og birtingu þeirra vegna reikningsáranna 2011 og 2012 verði lokið fyrir 31. janúar næstkomandi. Skuldabréf gefið út af félagsbústöðum HF FEL 041 hefur verið fært á athugunarlista Kauphallar með vísun í tilkynninguna. Samkvæmt endurskoðendum félagsins ekki ljóst hvort endurgerð á ársreikningum 2011 og 2012 ásamt árshluta uppgjörum 2013 muni hafa áhrif á rekstrarniðurstöðu og eða efnahag félagsbústaða. Mögulegar breytingar á ársreikningum félagsbústaða árin 2011 og 2012 hafa ekki áhrif á samstæðuuppgjör Reykjavíkurborgar vegna þess að uppgjörun eru á kostnaðarverðsgrunni og væntanlega óverulega áhrif á samstæðuuppgjör 2013. Þótt ekki sé hægt að segja það algjörlega með vissu því að töluverð óvissa eða einhver óvissa það. Borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson gerði jafnframt athugasemd við framsetningu á A-hluta sem líka að taka breytingum í frumvarpið að fjárhagsáætlun 2014 miðað við ársreikning 2012. Þar sem að bílastæðasjóður hefur nú verið færður úr B-hluta yfir í A-hluta sem sérstakur sjóður. Borgarfulltrúin óskar upplýsinga það hvar og hvenær sú ákvörðun var tekin að færa bílastæðasjóð úr B-hluta í A-hluta og dregur í efa að ákvörðunin hafi verið tekin með réttum hætti. Borgarfulltrúin efast að heimilt sé samkvæmt sveitarstjórnarlögum að hafa bílastæðasjóð í A-hluta. Borgarfulltrúin gerir samanburð Borgarfulltrúin heldur því fram að þessi tilfærsla hafi verulega áhrif á niðurstöðu fjárhagsáætlunar og geri samanburð á milli ára óljósan og því verði ekki annað séð en hún sé gerð í þeim tilgangi að fegra rekstrar niðurstöðu A-hlutans. Bílastæðasjóður Reykjavíkur var stofnaður 1988 og tók þá við hlutverkum bílastæðasjóðs og stöðumælasjóðs Reykjavíkurborgar. Stjórnskipuleg staða bílastæðasjóðs hefur tekið breytingum á undanförnum árum en sjóðurinn hefur starfað í óskilgreindu formi sem B-hluta fyrirtæki í eigu Reykjavíkurborgar. Innri endurskoðun skoðaði innra eftirlit bílastæðasjóðs í september árið 2010 og þar á meðal stjórnskipulega stöðu sjóðsins. Í skýrslu sinni bendir innri endurskoðun á óljósa stöðu bílastæðasjóðs og bendir á mikilvægi þess að staða bílastæðasjóðs sé skýr og vel afmörkuð gagnvart stjórnendum og starfsmönnum sjóðsins. Endurskoðun á stjórnskipulegri stöðu bílastæðasjóðs lauk með samþykkt borgarráðs fyrir bílastæðanefnd frá 18. apríl 2013 þar sem segir að bílastæðanefnd fari með málefni bílastæðasjóðs Reykjavíkur og starfi í umboði borgarráðs með þeim hætti sem nánar kveðið á í samþykkt fyrir bílastæðanefnd. Samþykkt stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar nr. 638 frá 2001 með síðari breytingum og eftir því sem lög mæla fyrir Þannig bílastæðanefnd ein af nefndum borgarinnar sem heyrir undir borgarráð. Í þeirri ákvörðun að bílastæðasjóður skyldi heyra undir bílastæðanefnd og þar með borgarráð fylgdi
að bílastæðasjóður var færður í A-hluta. Á þessum tíma var einnig skoðað hvort að bílastæðasjóður gæti verið áfram í B-hluta. Þar komu 2 kostir til greina. Annars vegar að halda óbreyttri stöðu sjóðsins eða að færa sjóðinn í hentugt félagsform. Í ljósi athugasemda innri endurskoðunar óljósa stöðu sjóðsins var ekki talið æskilegt að viðhalda óbreyttri stöðu sjóðsins og nánari skoðun á þeirri leið að færa bílastæðasjóð í hentugt félagsform í B-hluta var útilokuð. Sökum ákvæða í umferðarlögum veita sveitarfélögum ekki heimild til að framselja vald til álagningu stöðubrota, yfirleitt talað sem sektir, til einkaréttarlegs aðila sem slíkt félag hefði þá óhjákvæmilega orðið. Tekjur bílastæðasjóðs af stöðubrotum eru einn mikilvægasti tekjustofn bílastæðasjóðs og því ekki góður kostur að velja honum stjórnskipulega stöðu sem að útilokar þá tekjuöflun. Borgarráði þó heimilt að framselja innheimtur sektargreiðslna til bílastæðanefndar sem framsal valds innan sama stjórnvalds. Og með vísan til ofangreinds var það niðurstaða að bílastæðasjóður tilheyri A-hluta, sveitasjóði, þrátt fyrir að sjóðurinn sé ekki fjármagnaður að hluta eða öllu leyti með skatttekjum. Í samræmi við það var tekin ákvörðun að færa bílastæðasjóð undir bílastæðanefnd og þar með borgarráð. Í þessu sambandi má benda á að væri bílastæðasjóður fyrirtæki í B-hluta gæti hann ekki fengið tekjur af sektargreiðslum og væri þá þar af leiðandi ekki lengur sjálfbær. Þar með yrði hann háður rekstrarframlögum úr aðalsjóði sem væru fjármögnuð og væru þar af leiðandi fjármögnuð af skatttekjum. Og borgarfulltrúinn vísaði í 60. grein sveitarstjórnarlaga máli sínu til stuðnings, en sú regla leiðbeiningarregla til sveitarstjórna hvernig beri að flokka í A- og B-hluta og segir að rekstrareining sem að hluta eða öllu leyti fjármögnuð af skattfé skuli vera í A-hluta. Í ljósi ofangreinds fráleitt að halda því fram að tilfærsla á bílastæðasjóði úr B-hluta í A-hluta sé einhvers konar ódýr brella til að fegra niðurstöðu A-hluta, enda A-hluti með jákvæða afkomu, bæði samkvæmt útkomuspá ársins 2013, frumvarpið að fjárhagsáætlun 2014 og 5 ára áætlun til ársins 2018. Hvort sem að bílastæðasjóður innan A-hluta eða ekki. Óskað hefur verið eftir því að reikningsskila og upplýsinganefnd sveitarfélaga fari yfir málið og hafi öll gögn málsins verið send nefndinni. Þá hafa borgarritari og fjármálastjóri átt fund með skrifstofustjóra og lögfræðingi innanríkisráðuneytisins á sviði sveitarstjórnarmála og gert grein fyrir málinu. Niðurstaða fundarins var sú að borgarstjóri muni leita eftir því við innanríkisráðuneytið og fella burt nafn bílastæðasjóðs í auglýsingu ráðuneytisins á fyrirtækjum í B-hluta og viðurkenni þannig að ráðuneytið geri ekki ágreining þessa ákvörðun. Komi til þess að niðurstaða innanríkisráðuneytisins verði sú að flokka beri bílastæðasjóð í B-hluta, myndi það kalla á breytta framsetningu á frumvarpinu en hefði ekki eiginleg efnisleg áhrif á fyrirliggjandi tillögur að fjárhagsáætlun aðalsjóðs, eignasjóðs og bílastæðasjóðs, nema þá að bílastæðasjóði verði þá óheimilt að innheimta stöðubrotasektir. Borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson vék að því að í reglum gerð fjárhagsáætlunar gert ráð fyrir því að aðferðafræði árangursstjórnunar verði innleidd í fjármálastjórn Reykjavíkurborgar og spurði hvernig þetta verkefni stæði. Þegar að reglurnar voru samþykktar 2. febrúar 2013 var lögð áhersla á að í fyrsta áfanga vinni fagsviðin að gerð samræmdra lykiltalna og síðan taki við undirbúningur að gerð þjónustumarkmiða og árangurs mælikvarða.
Við undirbúning fjárhagsáætlunar var gerð krafa að sviðin skili nákvæmri útfærslu á forsendum tekna og útgjalda, magni og einingaverðum fyrir alla þjónustuþætti við skil á fjárhagsáætlun fyrir árið 2014. Og þessi gögn eru forsenda þess að unnt sé að skilgreina mælikvarða og árangur og þau munu ekki síður gagnast við ákvörðun tilfærslu á afgangi eða hugsanlegum halla á milli ára. Og þessi gögn liggja nú fyrir til frekari úrvinnslu. Fagsvið borgarinnar hafa langa hefð fyrir því að stilla upp árangursmarkmiðum og lykiltölum sem birt í greinargerð með fjárhagsáætlun. Við mótun þjónustumarkmiða og árangursmælikvarða verður byggt á þessari vinnu. Fjármálaskrifstofa hefur á þessu ári staðið fyrir námskeiðum í árangursstjórnun fyrir þá lykilstarfsmenn í fjárhagsáætlunargerð þvert á svið borgarinnar til að undirbúa þá vinnu sem framundan í samræmi við reglur gerð fjárhagsáætlunar. Þá hefur fjármálastjóri að ósk borgarstjóra hafið rýningu í samstarfi við fjármálastjóra fagsviðanna á mögulegri útfærslu á árangursmælikvörðum og hvernig haga megi fyrirkomulagi á tilfærslu afgangs eða hugsanlegs halla á milli ára. Og það sameiginlegt mat fjármálastjórana að mikilvægt sé að virkja þessi verkfæri en jafnframt eru efasemdir að klókt sé að gera það fyrr en að nauðsynlegum undirbúningi sé lokið. Reglan tilfærslu milli ára gerir til dæmis ráð fyrir að einungis komi til greina að færa afgang eða halla á milli ára sem rekja má til stjórnunar hlutaðeigandi yfirmanna. Og það mikilvægt að það sé algerlega skýrt hvernig staðið að mælingu á því. Og niðurstaða þess liggur ekki enn fyrir en áfram verður unnið að þessu máli á næstu vikum og mánuðum. Og þá vil ég líka segja frá því að einn af lykilstarfsmönnum fjármálaskrifstofu, Halldóra Káradóttir, lauk nýverið meistaraprófi í fjármálum og fjallaði meistararitgerðin árangursmiðaða fjárhagsáætlunargerð með hliðsjón af Reykjavíkurborg. Og þar að finna mikla fræðilega umfjöllun efnið og munum við þangað sækja bæði mikla þekkingu og gagnlega reynslu. Síðastliðið vor var settur á laggirnar sérstakur stýrihópur undir forystu deildarstjóra tölfræði og greiningadeildar til að halda utan innleiðingu á hugbúnaði sem gerir okkur kleift að taka fram stjórnendaupplýsingar úr öllum upplýsingakerfum borgarinnar, til dæmis fjárhagsbókhaldi, launakerfi og Lotus Notes. Vinna stýrihópsins vel á veg komin og liggja fyrir greiningaskýrslur á sviði velferðarmála, mannauðsmála og fjármála sem munu nýtast við fjármála og rekstrarstjórn borgarinnar. Og með þessu tölvukerfi munu mikil tækifæri skapast við þróun árangursstjórnunar hjá Reykjavíkurborg. Af öllu þessu sést að mikil vinna hefur verið á þessu ári við innleiðingu árangursstjórnunar hjá Reykjavíkurborg. Borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson óskaði jafnframt eftir upplýsingum hverju liði framkvæmd á innleiðingu og auknu gegnsæi í fjármálum borgarinnar í samræmi við ákvörðun borgarstjórnar 20. október árið 2012. En þar var samþykkt að upplýsingar allar kostnaðargreiðslu borgarinnar verði gerðar almenningi tiltækar með rafrænum hætti á netinu. Borgarstjóri setti á laggirnar starfshóp til að koma með tillögur hvernig standa eigi að þessu verkefni. Starfshópurinn lagði fyrir borgarráð minnisblað í lok september og þar kemur fram að hópurinn hefur kynnt sér áform ríkisins í þessum efnum og hvernig staðið hefur verið að þessu í öðrum löndum. Og starfshópurinn áformar að skila tillögum í næstu viku. Og ég vil í þessu sambandi vekja athygli borgarfulltrúa á árbók borgarinnar sem nú að finna á vefnum með rafrænum upplýsingum sem gerir okkur kleift á mjög auðveldan hátt að fletta upp tölulegum upplýsingum þjónustu, fjármál, íbúðaþróun og margt fleira. Og hér hefur verið stigið mjög mikilvægt skref í þá átt að auka aðgengi almennings að upplýsingum allt sem varðar Reykjavíkurborg.
Borgarfulltrúi Sóley Tómasdóttir beindi til mín fyrirspurn varðandi leiðréttingu á kynbundnum launamun og spurði hvort að til stæði að setja fjármagn í að leiðrétta hann. Og þessu til að svara að borgarstjórn samþykkti á fundi sínum 1. október síðastliðinn aðgerðaráætlun sem að miðar að því að eyða kynbundnum launamun. Fyrsta skrefið í þeirri áætlun, sem jafnframt mikilvæg forsenda fyrir árangri hennar, öflugt fræðslu átak sem þegar vel á veg komið. Í tillögunni gert ráð fyrir að deildarstjóri kjaradeildar og starfsmannastjóri Reykjavíkurborgar beri ábyrgð á framkvæmd aðgerðaráætlunarinnar og geri grein fyrir framvindu hennar í borgarráði ársfjórðungslega. Fyrst nú í byrjun janúar. Og ég hef áður sagt að borgin muni þurfa að kosta fjármunum í þessu skyni og borgarstjórn sem fer með fjárveitingavaldið má síðan ekki bregðast þegar að niðurstöðurnar liggja fyrir hvað þurfa að gera. Og þá að fyrirspurn borgarfulltrúa Kjartans Magnússonar. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lagði fram fyrirspurn hve mikið útsvar á Reykvíkinga hafi hækkað á kjörtímabilinu og hve miklum tekjum útsvarshækkunin hafi skilað á kjörtímabilinu. Og fyrir fundinum liggur svar fjármálaskrifstofu við þessari fyrirspurn. Þar segir að stærstur hluti hækkunar útsvarshlutfalls frá árinu 2010 skýrist af flutningi á málefnum fatlaðs fólks frá ríki til sveitarfélaga. En við það var tekjuskattshlutfall ríkisins lækkað en útsvarshlutfall hækkað á móti. Þannig var tekjuskattshlutfall ríkisins lækkað prósentustig. Ef frá talin hækkun vegna málefna fatlaðs fólks hefur útsvarshlutfall hækkað 0,25 prósentustig úr 13,03% í 13,28%. Frá miðju ári 2011 var útsvarshlutfall hækkað 0,28 prósentustig. Ef frá talin hækkun vegna málefna fatlaðs fólks hefur útsvarshlutfall hækkað frá árinu 2010 0,25 prósentustig úr 13,03 í 13,28%. Útsvarstekjur borgarinnar hafa hækkað frá 2010 tæpa 20,5 milljarða. Þaraf rúmlega 17 milljarða vegna flutningsmálefna fatlaðs fólks en af þeirri fjárhæð renna 13,5 milljarður beint í jöfnunarsjóð en rekja má 3,4 milljarða tekjuauka til ákvörðunar borgarinnar hækkun útsvars. Hér auðvitað mikilvægt að skoða þróun kaupmáttar skatttekna, bæði útsvarstekna og fasteignagjaldatekna fyrir árin 2008 til 2012. Og þá kemur í ljós, ef við sleppum útsvarshækkun vegna málefna fatlaðs fólks sem færðist ekki fyrir 2011 til borgarinnar, að kaupmáttur skatttekna hefur rýrnað á þessum árum 9%. Á sama tíma hafa ýmsir útgjaldaliðir hækkað mikið og nefni það til dæmis fjárhagsaðstoð sem hefur ferfaldast úr 1 milljarði í 4 milljarða. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon spurði einnig hvaða breytingar hafa orðið á starfsmannafjölda Reykjavíkurborgar, mælt sem stöðugildi í A-hluta borgarstarfseminnar milli áranna 2009 og 2013. Í svari fjármálaskrifstofu kemur fram að starfsmannafjöldi var í stöðugildum talið 6.308 að meðaltali árið 2009 en miðað við fyrstu 10 mánuði ársins 2013 telja stöðugildin að meðaltali vera 6.913 eða 605 fleiri. Í tölunni vegna 2013
eru 206 stöðugildi vegna vinnuátaksverkefna og 413 stöðugildi vegna málefna fatlaðs fólks. Eða alls 619 stöðugildi en engin stöðugildi voru í þessum verkefnum 2009. Þetta þýðir að í raun hafi orðið nokkur fækkun fastra starfsmanna á þessu tímabili, það er að segja fækkun sem nemur 220 stöðugildum. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon spurði einnig hvað hækkun fasteignagjalda og annarra gjalda á fasteignir hafi skilað miklum tekjum á kjörtímabilinu árið 2010 til 2013. Þessu til að svara að álagningarhlutfall fasteignaskatta af íbúðarhúsnæði var lækkað á tímabilinu úr 0,214% árið 2010 í 0,200% árið 2013 eða 0,014%. Ef fasteignamat hefði verið óbreytt þá hefði lækkun álagningarhlutfalls þýtt að tekjur af fasteignaskattum af íbúðarhúsnæði hefði lækkað 174 milljónir króna. En vegna hærra fasteignamats á íbúðarhúsnæði hækkuðu tekjur borgarsjóðs af fasteignaskattum á íbúðarhúsnæði lítillega eða 28,6 milljónir króna sem afar lítið þegar litið til verðlagsþróunar á sama tíma. Álagningarhlutfall lóðarleigu af íbúðarhúsnæði var 0,080% árið 2010 en var hækkuð í 0,200% árið 2013. Ef fasteignamat af íbúðarhúslóðum hefði verið óbreytt þá hefðu tekjur á lóðarleigu hækkað 212 milljónir króna. Vegna hærra fasteignamats hækkuðu tekjur af lóðarleigu 253 milljónir króna. Fasteignaskattar af opinberu húsnæði og atvinnuhúsnæði voru óbreyttir á þessum árum en hækkandi fasteignamat þýddi að tekjur borgarsjóðs jukust 237 milljónir króna og lóðarleiga 30 milljónir króna. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon spyr hvað fjárfestingar A-hluta hafi verið miklar á kjörtímabilinu eftir árum og þessu lýst í minnisblaði fjármálaskrifstofu sem liggur fyrir fundinum. Virðulegi forseti, kæru borgarfulltrúar. Ég hef nú farið yfir breytingatillögur meirihluta Bestaflokks og Samfylkingar og svör við spurningum sem bornar voru fram við fyrri umræðu og spurningum sem hafa borist á milli umræðina. Mig langar að lokum að hnykkja á þeim mikilvæga punkti að í öllum störfum þessa meirihluta hefur alltaf verið lögð gríðarlega mikil áhersla á ábyrga og trausta fjármálastjórn. Allar aðgerðir hafa miðast við að treysta fjárhag borgarinnar og ber þar auðvitað hæst aðgerðir til að mæta vanda Orkuveitu Reykjavíkur. Þar hefur verið lyft grettistaki og með samstilltu átaki hefur tekist að snúa stöðu þess góða fyrirtækis algjörlega við. Þessar aðgerðir hafa reynt á borgarsjóð sem hefur lánað fyrirtækinu nær 12 milljarða og hefur þurft að hafa í handbæru fé umtalsverða fjármuni vegna lausafjáráhættu. Þrátt fyrir þetta staða borgarsjóðs sterk eins og kemur fram í 9 mánaða uppgjöri. Borgarsjóð hefur líka verið farið traustum og öruggum höndum. Vissulega hefur verið framkvæmt af myndugleik í borginni en ekki vanþörf á þegar að verklegar framkvæmdir hafa verið í sögulegri lægð. Borgin hefur því tekið frumkvæði í að skapa atvinnu fyrir þann hóp sem fór einna verst út úr efnahagshruninu. Lögð hefur verið áhersla á framkvæmdir sem ekki auka rekstrarkostnað borgarinnar og verður sú nálgun að teljast afskaplega ábyrg. Þessar framkvæmdir hafa verið fjármagnaðar á lánsfé en þó hefur lántaka snarminnkað og á næstu misserum mun svo vera komið að einungis 30% af framkvæmdafé verður fengið að láni en mestmegnis framkvæmt af handbæru féi. Borgarsjóður hefur ekki farið varhluta af kreppunni í samfélaginu, bæði á tekjuhlið og í mörgum kostnaðarliðum.
Þannig hafa útgjöld vegna fjárhagsaðstoðar, eins og ég minntist á áðan, ferfaldast á árunum 2008 til 2013. Reykjavíkurborg stendur reglulega fyrir skuldabréfaútboðum og þau sýna með afgerandi hætti að fjármálastjórn Reykjavíkurborgar nýtur mikils traust á mörkuðum. Á Íslandi er borgin í sérflokki hvað þetta varðar. Slíkur árangur fæst aðeins með miklu aðhaldi og virku eftirliti og útsjónarsemi í fjármálum. Ég vil í því samhengi þakka starfsfólki Reykjavíkurborgar kærlega fyrir þann góða árangur sem náðst hefur í fjármálastjórn borgarinnar. Allir hafa lagst á eitt, almennir starfsmenn og stjórnendur, til að koma Reykjavíkurborg í gegnum líklega erfiðasta tímabil sögu sinnar og þetta bara hreint út sagt frábær árangur. Þetta í síðasta skipti sem að ég mun standa hér og mæla fyrir frumvarpið af fjárhagsáætlun og langar mig til þess að nota þetta tækifæri til þess að koma á framfæri kærum þökkum til alls þess góða fólks sem að ég hef fengið að vinna með mér að góðum verkum fyrir borgina. Það hefur verið ómetanlegt og frábært að fá að fylgjast með ykkar vel unnu störfum og að fá að taka þátt í þeim. Ég hlakka til að klára þetta kjörtímabil með ykkur og ég veit að næsta hálfa ár verður gríðarlega spennandi og viðburðaríkt og vonandi líka skemmtilegt. Ég vona að næsta kjörtímabil muni áfram einkennast af áframhaldandi ábyrgri fjármálastjórn og pólitískum stöðugleika, þeim sem okkur hefur tekist að hafa að leiðarljósi og ég vona að það sama muni gilda á næsta kjörtímabili og telja það best fyrir Reykjavík. Takk fyrir mig. Að því sögðu þá legg ég til að tillögur að gjaldskrám frumvarpa fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árin 2014 með framkomnum breytingatillögum og frumvarpað 5 ára áætlun verði samþykkt. Takk fyrir. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvason. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og aðrir sem eru að fylgjast með þessum umræðum. Þá förum við í þessari síðari umræðu fjárhagsáætlun árið 2014. Borgarstjóri endaði orð sín á því að þetta kjörtímabil hefði verið erfiðasta tímabil í sögu Reykjavíkur. Ég er hræddur að borgarstjórinn hafi eitthvað ætlað að ofgera sínum störfum eða kannski bara ekki fylgst nægilega vel með sögu þessara borgar og þessara þjóðar. Ég ætla ekki bara að halda því fram að erfiðasta tímabil þessarar borgar hafi verið ekki þetta kjörtímabil, heldur síðasta kjörtímabil, en það var rétt að færa miklu meiri rök fyrir því þó. Ég vil benda borgarstjóranum á það að árið 2008, haustið 2008, var hér efnahagshrun, svo sem allir vita, og viðbrögðin við því voru miklu alvarlegri og miklu meiri ábyrgð sem hvíldi á borgarfulltrúum heldur en þeim sem síðan tóku við í júní 2010. Ég vil benda borgarstjóra það að skoða einfaldlega til dæmis tekjur borgarinnar á þessu tímabili, hvernig þær voru frá árinu 2008 til 2010, hvernig tekjuhrunið var mikið og hvernig síðan tekjuaukningin hefur verið samfelld frá árinu 2010. Og tekjuaukningi frá 2010 til þessa árs hefur verið í kringum 20%, ég ætla að fara aðeins yfir það síðar, og það er sem sagt verið umfram til dæmis þróun vísitölu neysluverðs. Og ef við förum aftur í tímann, ef við gerum svona aðeins uppsögu borgarinnar, þá er ég ekki nokkurum af með það að ýmis tímabil á síðustu öld voru miklu erfiðari fyrir borgarbúa. Mér er alveg sama um okkur borgarfulltrúana og tilfinningar borgarstjóra í þeim efnum.
miklu erfiðari fyrir borgarbúa heldur en það tímabil sem að þessi borgarstjórn hefur hér verið við völd. Það er að segja þá meirihlutaflokkarnir, Vesturflokkur og Samfylking. Þannig að þó að borgarstjóranum kannski líki það vel að geta stært sig af því að hafa stýrt borginni í gegnum eitthvað erfiðasta tímabil í sögu hennar, þá eru hræddur að allir þeir sem til þekkja vita að það ofmælt. Borgarstjórinn hefur í nokkrum viðtölum talað það að hann sé ekki stjórnmálamaður. Hann hefur jafnframt talað gegn gömlum og gamaldags stjórnmálum. En hér kom hann upp og talaði gjaldskrárbreytingarnar og þá aðgerð að draga gjaldskrárbreytingarnar tilbaka. Hann fór aðeins yfir þá sögu. Ég ætla að fara aðeins yfir þá sögu sjálfur. Það sem mér finnst merkilegt í því að borgarstjóri ræðir það hér fram og tilbaka fyrir yfir það sem ég sagði minni ræðu, en minnist ekki á okkar hlut, borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, í því að þessar gjaldskrárhækkanir voru dregnar tilbaka. Það að við héldum okkar árvekni, að við ræddum þau áhrif sem þetta myndi hafa á fjölskyldur í borginni, hafði verulega áhrif út í samfélagið. Okkar gagnrýni skilaði sér og ég ekki þeirra sem vil fara að eigna mér hluti. En ég vil þó segja að það verður ekki litið fram hjá því að okkar þáttur í þessu var stór. Og það sem athyglisvert í þeirri ræðu sem borgarstjórinn hér flutti var það að hann minntist ekki einu orði á það. Hann sem sagt vill ekki minnast á það að meirihlutinn hér sem stóð hér styrkur og talaði gegn þessari leið sem að meirihlutinn hafði valið í gjaldskrármálum borgarinnar. Hann minntist ekki einu orði á það. Vegna þess að það kemur frá minnihlutanum, það kemur ekki frá meirihlutanum, kemur ekki frá besta flokki, kemur ekki frá Samfylkingunni. Ef eitthvað eru gamaldags stjórnmál, þá það nákvæmlega þau stjórnmál sem að borgarstjórinn hefur tileinkað sér og kom skýrt fram í hans ræðu. Það ekkert nýtt við þetta, allt sem þið segið vitlaust, allt sem við segjum gott, nákvæmlega inntaki í því sem að hann sagði hér áðan. Borgarstjórinn hefur stært sig af því að þessi meirihluti hafi haft kjark til gjaldskrárhækkana. Og ég vil bara þakka borgarstjóra og öðrum borgarfulltrúum meirihlutans fyrir það að sýna hið gagnstæða. Sýna ekki þennan kjark, og það kannski freistandi að tala þá kjarkleysi, en það ekki það sem ég ætla að gera. Vegna þess að það ekki kjarkleysi. Það nefnilega þarf miklu meiri kjark til þess að spara og hagræða heldur en að gera það ekki og láta reka á reiðanum. Það þarf nefnilega nennu til að reka borgina. Í fyrri umræðu benti ég á að samkvæmt þeirri gjaldskrá sem lögð var fram hefði gjaldskrá frístundaheimila hækkað 50% miðað við júní 2010 þegar þessi meirihluti Samfylkingar og Besta flokks tók við og lengd viðvera á frístundaheimilum hefði þessa gjaldskrá staðið hækkað 112%. Síðdegis hressing á frístundaheimilum hefði hækkað 69% og gjaldskrá leikskóla jafnaði 40% frá árinu 2010. Þetta kjarkurinn. Máltíðir í skólum hefði hækkað 52%, svo ég nefni þessi dæmi og ég skal ekki fara að þreyta borgarstjórn eða aðra þá sem hlusta á því að fara að rekja fleiri dæmi heldur en þetta en ætti að vera algjörlega skýrt. Að hér stemdi náttúrulega í algjört óefni. Nú hafa sem sagt þessar gjaldskrár meira minna dregnar tilbaka og ég vil bara segja það gleðiefni fyrir borgarbúa. En þetta var ekki sársaukalaust. Þetta gekk ekki sjálfkrafa fyrir sig. Við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins tókum saman í fyrri umræðu fjárhagsáætlun hvaða þessar hækkanir myndu þýða fyrir meðalbarnafjölskyldur í Reykjavík. Hjón með 2 börn í leikskóla og 1 á grunnskóla. Það er viðmið sem við höfum notað allt kjörtímabilið og haldið okkur við til að hafa samfellu í okkar rýni á það sem gert hér í fjármálum. Niðurstaðan var að gjaldskrárhækkanir á þessu kjörtímabili hefðu aukið útgjöld barnafjölskyldu 440.000 krónur á ári umfram það sem þessi sömu útgjöld hefðu verið ef að gjaldskrár hefði ekki hækkað í tíð Besta flokks og Samfylkingar. Og það sem menn verða að hafa í huga og það sem komið hefur svo skýrt fram á undanförnum dögum, vikum, þó ekki mánuðum, er það að gjaldskrárhækkanir borgarinnar hafi veruleg áhrif. Hafi veruleg áhrif á efnahagslífið, á verðlagsþróun og kaupmátt fjölskyldna. Okkar gagnrýni hafði veruleg áhrif
Það er ljóst. Það ætti öllum að vera ljóst og það er alveg óþarfi að skauta framhjá því og þykjast ekki vita það. Við héldum okkar árvekni, annars hefðu þessar gjaldskrárhækkanir að öllum líkjendum flotið hjá án þess að margir hefðu veitt því athygli. Undir okkar gagnrýni tóku síðan aðilar vinnumarkaðarins. Gylfi Arnbjörnsson, forseti Alþýðusambands Íslands, sagði fyrirhugaðar hækkanir að það væri algerlega galin aðgerð, og það er hann að gæsalappa, sem myndi hafa veruleg áhrif á kjarasamninga sem eru á viðkvæmu stigi eins og allir vita sem fylgjast með þeirri umræðu. Og undir þetta tók framkvæmdastjóri Samtaka iðnaðarins eins og allir þekkja og fjármálaráðherra sagði, ef ég man rétt, að gjaldskrárhækkanir Reykjavíkurborgar væru eins og að strá sandi á tannhjól kjarasamningaviðræðna. Og við borgarráðsfulltrúar tókum þetta mál upp oftar en einu sinni í borgarráði. Við tilkynntum það að við myndum flytja tillögu það að borgarstjóri og formaður borgarráðs og aðrir fulltrúar meirihlutans myndu hefja viðræður við aðila vinnumarkaðarins og ríkisstjórn það að endurskoða gjaldskrárhækkanir. Við þurftum ekki að flytja þá tillögu vegna þess að síðan var brugðist við. En við ræddum hana í borgarráði og fengum náttúrulega heldur kuldaleg viðbrögð við því. Þegar að fyrir lá að gjaldskrárhækkanir myndu verða dregnar tilbaka, bókuðu borgarráðsfulltrúar Sjálfstæðisflokksins svofellt með leyfi forseta. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks hafa harðlega gagnrýnt tillögu meirihluta Samfylkingar og Bestaflokks gjaldskrárhækkanir sem lagðar voru fram í borgarstjórn 29. október síðastliðinn. Slíkar gjaldskrárhækkanir eiga sér ekki hliðstæðu í öðrum sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu og eru langt umfram verðlagsþróun. Aðilar vinnumarkaðarins hafa tekið undir þá gagnrýni og forseti Alþýðusambands Íslands sagði á formannafundi að þetta væri algjörlega galin aðgerð sem bitnaði mest á innstæðum foreldrum og öryrkjum. Gjaldskrárhækkanir meirihluta borgarstjórnar á þessu kjörtímabili hafa þegar haft veruleg áhrif á kaupmátt og greiðslugetu heimilanna. Stjórnsýsla sem byggist á því að skjóta fyrst og spyrja svo fer ekki háa einkunn. Nú þegar hafa aðgerðir meirihlutans skapað ólgu og óvissu. Borgarráðsfulltrúar Sjálfstæðisflokks fagna því að undir gagnrýni þeirra hefur nú verið tekið og brugðist við henni. Tilvitnun lýkur. Þrátt fyrir gjaldskrárhækkanir hafa verið dregnar tilbaka, hafa hækkanir gjaldskráa verið verulegar á þessu kjörtímabili. Leikskólagjöld hafa hækkað 25,3%, frístundaheimili hafa hækkað 43%. Máltíðir hafa hækkað 29%. Vísitala neysluverðs, sem flestir miða við, hefur hækkað 14% frá miðju árið 2010, þegar meirihluti Bestaflokks og Samfylkingar tók við. Og miðað við hagspár má reikna með því að vísitala neysluverðs hafi hækkað frá þeim tíma á þessu kjörtímabili og til loka þessa kjörtímabili einhvers staðar í kringum 18%. En nú hafa sem sagt gjaldskrár verið endurskoðaðar og það er vel og þær standa óbreyttar. Borgarstjóri fór hér í nokkuð löngu máli yfir mína gagnrýni á því að verið að færa bílastæðasjóð úr B-hluta yfir í A-hluta. Ég hef tekið þetta mál upp með eðlilegum hætti, bæði gagnrýnt það hér í borgarstjórn og síðan lagt máli fram í borgarráði. Ég verð þó að segja að þau svör sem við höfum þar fengið, og ég hef auðvitað farið yfir þau, hafi ekki breytt minni afstöðu. Og þær röksemdir sem að borgarstjóri komi hér með, ég þakka honum fyrir þau svör sem hann kom með, en ég er algjörlega ósammála honum. Við munum auðvitað skoða þetta mál frekar. Við borgarráðsfulltrúar Sjálfstæðisflokksins lögðum fram fyrirspurn í borgarráði með leyfi forseta þetta efni. Í samræmi við 60. grein sveitarstjórnarlaga hefur bílastæðasjóður frá stofnun verið færður í B-hluta fjárhagsáætlana og ársreikninga Reykjavíkurborgar. Í lagagreininni stendur að A-hluta skulu vera stofnanir og sjóðir sem sinna starfsemi sem fjármögnuð er að hluta eða alveg að skattekjum, en í B-hluta skuli vera rekstrareiningar sem reknar eru sem fjárhagslega sjálfstæðar einingar. Óskað er eftir rökstuðningi fyrir því að bílastæðasjóður hefur verið færður úr B-hluta í A-hluta fjárhagsáætlun fyrir árið 2014 sem lögð var fram í borgarstjórn 29. október síðastliðinn. Þessi tilfærsla hefur veruleg áhrif á niðurstöðu fjárhagsáætlunar, gerir samanburð milli ára óljósan og verður ekki annað séð en að hún sé gerð í þeim tilgangi
að fegra rekstrarniðurstöður A-hlutans. Það var óskað upplýsinga það hvar og hvenær svo ákvörðun var tekin að færa bílastæðasjóð og B-hluta í A-hluta. Borgarráðsfulltrúar Sjálfstæðisflokks áskilja sér rétt til þess að leita einnig álits á þessu eftir öðrum leiðum. Og það sem sagt bárust síðan svör bæði frá borgarritara og fjármálaskrifstofu Reykjavíkurborgar og það verður að segjast eins og að sumt af því sem þar var verið að spyrja þar sé að sem við vildum fá svör við var ekki verið að svara með þeim umsögnum og auðvitað hafa þær verið sendar áfram. Við skulum bara sjá til hvaða niðurstöðu það fær. Þeir sem ég hef rætt við og ég veit að þekki þessi mál betur en margur annar hafa auðvitað sagt að þetta sé mikið álitamál og sumir hafa sagt að þetta hreint og beint gangi ekki. Ég ætla ekki að fara að gera þetta hér í borgarstjórn að einhvers konar réttarsal. Mér fannst borgarstjóri hér vera nánast að fara með munnlega málflutningi í þessu máli og mér finnst það bara óþarfi. Það hefur bara engan tilgang. Þetta er komið á annan stað og við skulum láta bara á það reyna síðar meir og menn geta svo bara hér talað í hálfgerðar hringi í þessum efnum en það skiptir bara ekki svo gríðarlega miklu máli. Þannig að það er ekki síst kvikna viðvörunarljós þegar rekstur bílastæðasjóðs er sameinaður alveg aftur í tímann í þeim tilgangi að gera árin samanburðarhæf að því að sagt er. Það á sem sagt að endurskrifa söguna og ég get ekki annað sagt en það hlýtur að vera vegna þess að raunveruleikinn er ekki þægilegur. Það er ekki ásættanlegt að rekstrarár sem skiluðu hallarekstri eru allt í einu færð inn í opinber gögn án skýringa eða án allavega það augljósra skýringa að það sé gegnsætt eins og fjárhagsáætlun með nýjum hætti og með rekstrarafgangi. Ég get ekki skrifað upp á þetta, ég kalli þetta leikfimi og ég get ekki farið ofan að því og mun halda áfram að kalla þetta leikfimi. Það er þá að minnstakosti lágmark. Vilji menn færa þetta með þessum hætti og komast menn að því að reglur hljóði á það að þetta sé í lagi og menn færi til samanburðar aftur í tímann, það er algjörlega lágmark að það sé settur nýr dálkur með eðlilegum og réttum leiðum. Og ég mun þá bara segja að það hlýtur að vera jafnréttisreglan til dæmis í sveitarstjórnarlögum að hún komi þá til álita þarna. Þannig að menn get ekki verið að endurskoða rekstrarreikning eða niðurstöður ársreikninga með þessum hætti og færa þá inn í fjárhagsáætlun eins og gert er hér. Ég ætla ekki að fara mikið út í 5 ára áætlun. Og ég ætla aðeins að fjalla síðar mælikvarðana sem borgarstjóri talaði hérna áðan. Ástæðan fyrir ég ætla ekki út í 5 ára áætlun mikið er það að þegar maður tekur 5 ára áætlanirnar þá er svo augljóst að þetta er orðin allt og mikið getspár. Og ég tók hérna upp í ræðustól með mér þrjár 5 ára áætlanir og þá bara þarf ekki annað en rétt að kíkja á það hvernig til dæmis niðurstöður samstæðunar eru skoðaðar og hvernig þær eru að sýna allt aðrar niðurstöður á milli ára þó það sé bara ára milli þess sem þessar áætlanir eru gerðar þá sýna þær alveg ljóst glöggt að það er nánast eins og sé ekki verið að fjalla saman hluti. Það er nánast eins og sé verið að fjalla annað sveitarfélag á milli ára og það bara hreinlega gengur ekki. Ég til dæmis bara án þess að vera að fara mikið nákvæmlega vonandi að því ég ætla ekki mikið að tala þetta að þá í þeirri fjárhagsáætlun 5 ára fjárhagsáætlun sem var að gerða fyrst þar sýnir það að tekjur áætlaðar 120 milljónir árið 2016 en þær eru áætlaðar núna þessu ári 136 milljónir. Þannig að menn sjá að þarna er svo mikill munur. Í fyrra voru tekjur árið 2016 áætlaðar 130 milljónir, eins og ég sagði voru áætlaðar 136 milljónir nú á þessu ári og árið 2017 eru tekjur áætlaðar að síðastum ári 140 milljónir, 131 milljón segi ég, en eru núna áætlaðar 140 milljarðar fyrirgefið.
Þannig að bara svona að skoða þetta sýnir það að jafnvel þó svo sé ekki lengri tíma á milli en 1 ár að forsendur eru svo breyttar og það er svo einhvern veginn lítið á þessu að græða. Það er svona varla að það sé ástæða til þess að fara mikið að velta sér upp úr þessu. Engu að síður er ég ekki að segja menni ekki að fara í slíkar pælingar, ef ekki að fara að skoða framtíðina eins og gert hérna og greinagerðir með þessum 5 áætlunum eru allar mjög áhugaverðar. Þær eru gerðar af mikilli samviskusemi og þær eru vandaðar en þær engu að síður kannski endurspegla þá fyrst og fremst að okkar efnahagslíf, okkar umhverfi er svo síbreytilegt að það er einhvern veginn ekki við því að búast að það komi út úr því nákvæmari spár heldur en við sjáum þarna með einföldum samanburði á þessum áætlunum sem gerðar hafa verið til 5 ára. Engu að síður kannski eitt atriði svona sem ég myndi þá vilja minnast á varðandi þessa 5 ára áætlun sem rauðu fram og hér til umræðu ásamt fjárhagsáætlun og gjaldskrárbreytingum og það er það að ég sé þess ekki getið að í 5 ára áætlun sé farið yfir þau áhrif sem að stefna núverandi meirihluta að stofna leigufélög og að Reykjavíkurborg verði í gegnum félagsbústaði beinn þátttakandi í uppbyggingu á leigumarkaði. Sú stefna nú til skoðunar á ýmsum stöðum í borgarkerfinu og víðar. Og ég ætla ekki að fjalla það hér hvaða hættur eru þessu samfara. Ég hlýt þó að benda á að með tilliti til skuldaniðurfellinga á verðtryggð lán og skattalækkana og séreignarsparnað sem ríkisstjórnin kynnti á laugardaginn, að það er mikilvægt að Reykjavíkurborg að fylgjast vel með fasteignamarkaðnum og hvernig markaðurinn mun bregðast við. Ég spái því að sala íbúða muni taka kipp. Ég spái mér í bjartsýni í byggingu íbúðarhúsnæðis en ég veit jafnframt að borgin ekki viðbúin því að bregðast við aukinni eftirspurn vegna þess að aðskipulagið sem afgreitt var fyrir viku í borgarstjórn mjög gallað. Þess munu sjást mjög fljótlega glöggmerki því miður. Ég ætla auðvitað ekki að endurtaka þá umræðu en mín varnaðarorð standa og eru endurtekin hér. Framlag Reykjavíkurborgar í leigufélögum hefur verið metið á 25% af stofnkostnaði. Þær hugmyndir sem kynntar hafa verið ganga út á að borgin leggi til lóðir. Það hlýtur að vera augljóst að borgin mun verða verulegum tekjum og mun ekki fá tilbaka útlagðan kostnað. Ekki síst vegna þess að þær lóðir sem teknar hafa verið frá fyrir þetta verkefni eru dýrustu lóðirnar í eldri hverfum borgarinnar. Hvert verður tekjutap Reykjavíkurborgar ef þessar hugmyndir verða veruleika vegna þess að lóðirnar verða ekki seldar hæstbjóðanda? Hvert verður tekjutapið vegna þess að leigumarkaðurinn ekki að þróast hér með eðlilegum hætti og hvert getur tapið orðið að því að Reykjavíkurborg verður á nokkrum árum, hugsanlega, orðinn eini stóri aðilinn á leigumarkaði á höfuðborgarsvæðinu. Ég vil benda á 2 umsagnir fjármálaskrifstofu þetta mál þar sem mælt gegn því að Reykjavíkurborg stigi þessi skref. Mér finnst sjálfsagt að 5 ára áætlun sem að tekur yfirleitt ýmislegt inn taki þessa punkta upp sem að augljóslega mun hafa veruleg áhrif á rekstur borgarinnar til framtíðar. Fjárhagsáætlun þessi eins og framkom í ræðu borgarstjóra síðasta fjárhagsáætlun á þessu kjörtímabili. Hún þess vegna svolítið meiri en bara venjuleg fjárhagsáætlun. Hún ákveðið uppgjör og hún jafnframt ákveðinn dómur sem ekki verður flúið undan, dómur þessa meirihluta. Niðurstaðan að hreinar skuldir A-hlutans hafa aukist á kjörtímabilinu 115%. Þær skuldir verður að greiða þótt síðar verði og ég vísa þá í einn ágætan frasa sem á stundum fauk hér í borgarstjórn að skuldir í dag eru skattar á morgun. Meirihlutanum hefur ekki tekist að láta enda heldur ná saman í rekstri A-hlutans. Og það eitt af þeim dómum sem að hans bíða.
Ég vil endurtaka það sem ég sagði í umræðum fyrir fjárhagsáætlun, að mér finnst að borgarbúar eigi að koma miklu meira að gerð áætlunarinnar. Ríki og sveitarfélag eigi að tala saman en sitji ekki í sitt hvoru horninu þegar kemur að fjárlaga og fjárhagsáætlunargerð. Samvinna ríkisstjórna og sveitarfélaga er engin og samtenging á milli fjárhagsáætlunar, sveitarfélaga og fjárlaga er engin, eins og allir borgarfulltrúar þekkja mæta vel. Hvorugur aðilinn vill stíga fyrsta skrefið. Þetta hafa borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins flutt tillögur í borgarstjórn og okkur finnst að Reykjavíkurborg eigi að ganga fram fyrir skjöldu í þessu máli. Árið 2012 flutti ég fyrir hönd borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins og flutningsmaður að þessari litlu tillögu hér sem ég ætla þá að minna borgarfulltrúa á með leyfi forseta. Hún hljóðar svo, og það var undir einnig fjárhagsáætlunargerð, ef ég man rétt. Borgarstjóri falið að hefja viðræður við fjármálaráðherra að undirbúningur að gerð fjárhagsáætlunar Reykjavíkurborgar og fjárlaga ríkisins fyrir árið 2013 falli saman þannig að víðtækt samráð við borgarbúum fjármál ríkis og sveitarfélaga fyrir næsta ár verði mögulegt. Borgarstjórn álítur að samráð við borgarbúum frumvarp til fjárhagsáætlunar Reykjavíkurborgar fyrir árið 2013 fái aukinn tilgang ef undirbúningur af frumvarpi til fjárlaga ríkisins fyrir sama ár verði hluti af því samráði, enda tímabært að líta á opinber gjöld, skatta og gjaldskrá sveitarfélaga sem eina heild fyrir fjölskyldur landsins og atvinnulíf. Tilvitnun lýkur, tillagan var eitthvað lengri og henni fylgdi greinargerð en auðvitað fórum hana eins og margar aðra tillögur sem meirihlutinn hefur flutt að hún einhvern veginn varð að engu og þannig hefur bara því miður þetta kjörtímabil svolítið einkennt þetta kjörtímabil, akkúrat þetta, að borgarfulltrúar minnihlutans og mér finnst einhvern veginn vera sérstaklega borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins en væntanlega mun borgarfulltrúar Vinstri grænna koma hér með önnur dæmi í gagnstæða, þar að segja að sá flokkur hafi alveg mátt sæta sömu meðferð að flytja tillögur sem síðan einhvern veginn bara stungið undir stól og þær eru ofan í skúffum í einhverju skrifstofu hér í Ráðhúsinu og við þurfum að vera á hverjum borgarráðsfundinum að fætur öðrum að kvart yfir því að okkar tillögur finnist hvergi og fái ekki hljómgrunn. Aðkoma borgarbúa að gerð fjárhagsáætlunar snýr eiginlega í dag að smáupphæðum þegar heildinni er litið. Fjárhagsáætlun er þunga miðjan í ákvörðun sveitarfélaga og það er gamaldags að hleypa þeim ekki að borðinu sem þekkja margt af því sem við erum að fjalla miklu betur en við. Þetta hef ég áður fjallað hérna í borgarstjórninni sem ég var að lesa upp hérna áðan og þeim sem er tamt að tala íbúalýðræði ættu auðvitað að taka öllum slíkum tillögum fagnandi. Og ég vil minna á það að síðasta ríkisstjórn landsins hérna vildi alls ekki til dæmis að þjóðin fengi að tjá sig Icesave. Það var algjörlega bannað. Það var allt sem að mælti gegn því að þjóðin fengi að greiða atkvæði Icesave og hvernig fór það. Og við skulum bara hafa sjálf kjark hér til þess að leyfa borgarbúum og kannski sumum málum fleirum en bara borgarbúum að taka þátt í okkar ákvörðunartöku og hætta bara að tala það eins og svona á hátíðastundu heldur að láta verða að því. Stærsta ákvörðunin í fjárhagsáætlun er ákvörðun ramma fyrir sviðin og stofnanir. Sú ákvörðun mótar stefnuna og er fyrsta og stærsta ákvörðun í þessu ferli. Engu að síður er ákvörðun ramma bara tilkynnt og út á sviðunum leggja síðan hundruðir starfsmanna borgarinnar samviskusamlega yfir það að láta reksturinn passa innan rammans. Þetta var ekki lýðræðislegt. Því miður eru ekki ný tíðindi boðuð hér í dag, önnur en auðvitað þau sem allir vissu að gjaldskrárar hafa verið dregnar tilbaka. Fjárhagsáætlunin er í heild sinni flöt og ber ekki merki mikinn metnað. Það besta við hann er að meirihluti Bestaflokks Samfylkingar sá sér tilknúinn til að draga hækkanirnar tilbaka. Stefna hans í fjármálum fékk falleinkunn hjá öllum sem að fjölluðu þá stefnu sem mótið hefði verið. Frá árinu 2010 hafa hreinar skuldir borgarsjóðs tvöfaldast. Þær hafa aukist 115% eins og áður sagði. Þær hafa farið úr því að vera 22.860 milljónir í það að vera 49.213 milljónir. Þær hafa aukist meira en 26 milljarða.
Núverandi meirihluti hefur aukið skuldsetningu borgarinnar sem samsvarar 500.000 krónum á hverja fjölskyldu. Og við tökum ekki Orkuveituna með það, bara til að hafa það alveg skýrt, nýja önnur fyrirtæki sem að tengjast borginni með einhverjum hætti eða borgin á meirihluta í. Við erum að tala borgarsjóð, skattpeninga borgarbúa sem A-hluti fjárhagsáætlunar. Í A-hlutan renna útvarpstekjur borgarinnar, fasteignaskattur og lóðasölur og A-hlutin stendur undir þjónustunni, skólunum, velferðinni, íþróttunum, menningunni og öllu því og svo framvegis. Að meðaltali skuldaaukning hreinna skulda 6,5 milljarðar á ári og við getum reiknað okkur til og frá, alveg ofan í mínútur ef við viljum, en við getum minnstakosti reiknað okkur niður í klukkustundir og þá sjáum við það að skuldaaukningin 750.000 krónur hverja einustu klukkustund sem að þessi meirihluti hefur setið hér við völd. Flestum þætti nú gott að fá slíka tekjur í mánaðarlaun. Á síðasta kjörtímabili, svo ég endurtæki það sem ég sagði hér á síðasta fundi fyrir umræðu, á síðasta kjörtímabili voru skuldir greiddar niður og ég bið borgarfulltrúum bara að leita aftur í þau gögn sem þeir hafa fyrir fram að sig og þá sjá þeir það svart á hvítu. Þrátt fyrir bankahrun á miðju kjörtímabili og þrátt fyrir hrun á skattekjum voru hreinar skuldir greiddar niður. Og reksturinn, hann hefur farið sömu leið á þessu kjörtímabili, það er að segja þann tíma sem að þessi meirihluti hefur verið í völd, þessi 3,5 ár, hefur A-hlutin verið skilað halla. Það er fyrir utan fyrirtæki borgarinnar eins og Orkuveituna, Faxaflóa, Hafnir og Malbikunarstöðina. Og það breytir engu þó að bílastæðasjóður sé færður til og frá. Þetta er staðreynd. Samanlagður halli á A-hlutunum á þeim árum sem fjárhagsáætlun þessa meirihluta taka til eru 4,7 milljarðar. Í skýrslu fjármálaskrifstofu með ársreikningu fyrir árið 2012, sem er síðasta árið auðvitað sem að hefur verið endurskoðað, stendur A-hlutan með leyfi forseta. Rekstra niðurstaða ársins er neikvæð 44 milljónir. Ef horft er til rekstrar niðurstöðu áranna 2010 til 2012 með tilliti til jafnvægisreglu sveitarstjórnarlaga afkoma neikvæð 1,4 milljarð. Ef tekin eru árin 2011 og 2012 þau samtals í hallarekstri 2,8 milljarða en yfir 3 ára tímabili 2011 til 2013 gerð krafa jafnvægi samkvæmt sveitarstjórnarlögum og tilvitnun lýkur. Þetta eiga við borgarfulltrúar auðvitað að hafa hugfast. Það getur sérst verið vaf á því að Reykjavíkurborg sem á að vera leiðandi meðal sveitarfélaga, hvort hún innan jafnvægisreglunar. Jafnvel vafasama tilfærslur, eins og að flytja bílastæðasjóð til í bókhaldinu frá B-hluta til A-hluta mun ekki breyta þessari niðurstöðu. Fjárhagsáætlun fyrir árið 2014 á að marka sóknarhug á öllum sviðum, svo vitnað sé í inngangsorðum. Fjárhagsáætlunir hafa ekki verið að ganga eftir og ég tel víst að þessi mun ekki gera það heldur. Mér finnst til dæmis ekki líklegt að spár fjármagnsgjöld B-hlutans muni ganga eftir. Ég sé ekki að fjármagnsgjöld muni lækka í samstæðinu 13,8 milljarða á milli ára og hef efasemdir að þessi fjárhagsáætlun muni leiða til þeirra niðurstöðu sem samstæðunar að þar verði rekstrar afgangur. Fjárhagsáætlun samstæðunar A og B-hluta fyrir árið 2014 á að skila 8,1 milljarði í afgang. Reyndar átti fjárhagsáætlun fyrir árið 2013 að skila 3,6 milljörðum í afgang samkvæmt fjárhagsáætlun sem lögð var fram fyrir ári hér í borgarstjórn. En sú fjárhagsáætlun hefur ekki gengið eftir og mun skila 5,2 milljörðum í halla eða tap. Og hvernig gerist það? Fjármagnsgjöld fyrir árið 2013 voru áætluð aðeins 9,3 milljarðar en verða 23 milljarðar. Fjármagnsgjöld reyndust 150% hærri á þessu ári en sett var fram í fjárhagsáætlun fyrir árið 2013. Og árið 2012 var áætlun fjármagnsgjalda 12,2 milljarðar en reyndust verða 18,5 milljarðar. Og ég vil aftur vekja athygli á því og gera mig grein fyrir því að borgarstjóri var hugsanlega
að tala þetta í sinni ræðu, en þó ekki alveg skýrt. En ég vil ekki athygla á því að fjármagnsgjöld ársins 2012 sem settur eru fram í fjárhagsáætlun stemma ekki við ársreikning sama árs. Fjármagnsgjöld samkvæmt ársreikningi 2012 eru 21,3 milljarðar en eru færðir í fjárhagsáætlun niður í 18,5 milljarða og ég bendi borgarfulltrúum á það sem eru með fjárhagsáætlun fram á sig að þetta er á blaðsíðu 5. Þegar birtar eru rauntölur með fjárhagsáætlun eru það auðvitað rauntölur ársreikninga eða svo auðvitað getur fólk gefið sér. Auðvitað telur sá sem að flettir slíkum fjárhagsáætlunum að þetta séu tölur sem teknar eru rauntölur úr ársreikningum. Og ársreikningum er ekki hægt að breyta. Þeir eru raundiritaðir og eru opinber gögn. Í rekstrarreikningum eru líka misræmi sem ég minntist líka hér á í minni ræðu fyrir það bil í lok október, að það eru einnig misræmi í tekjum þar sem aðrar tekjur hafa breyst 200 milljónir. Samkvæmt ársreikningi fyrir árið 2012 var 2,7 milljarða tap á samstæðu Reykjavíkurborgar og 44 milljónir króna tap á A-hluta borgarsjóðs. Tapið á samstæðu Reykjavíkur án Orkuveitunar nam 550 milljónir króna. Nú dregur fjárhagsáætlun upp aðra mynd og fegurri. En árið 2012 er og verður ár sem skilaði tapi á samstæðu Reykjavíkurborgar með eða án Orkuveitunar. Og ég ítreka það að vilji til þess að fara út í að gera breytingar aftur í tímann til þess að fá samanburðarhæfar tölur sem ég finnst aldeilis ekki samanburðarhæfar. Ég finnst engin ástæða til þess, þá verður með minnstakosti að gera það miklu skýrara en gert hefur verið hér þessari fjárhagsáætlun og búa til sérstakan dálk fyrir það. En ég finnst þær einmitt ósamanburðarhæfar þær tölur sem hér eru lagðar fram og ég vil benda á það að Reykjavíkurborg er ekki fyrirtæki sem þarf að fara eftir IFRS stöðlum. Reykjavíkurborg er sveitafélag sem jafnframt er að hluta til í samkeppnisrekstri sem auðvitað flækir stöðuna en hún verður auðvitað að gæta því að öll gögn sem lögð eru fram séu gegnsæ og séu öllum borgarbúum sé kleift að lesa sig í gegnum þær tölur án þess að hafa sérstaka þekkingu á IFRS stöðlum. Ég auðvitað reikna með því og tek þau rök sem hér hafa verið fram að gangvirðisuppgjör félagsbústaða breyti niðurstöðunum með þessum hætti en það eykur tekjur samstæðunnar 1,3 milljarð króna. Einskiptis áhrif þessar breytingar ættu ekki að koma inn í samstæðu uppgjörið tvisvar. Ég ætla að fara að stytta mál mitt en mun væntanlega koma hér upp á eftir og fara frekar yfir þær og svara þeim ræðum sem að hér munu verða fluttar. Borgarstjóri talaði og svaraði minni gagnrýni á það að mælikvarðar væri ekki skýrir og í reglum þessari fjárhagsáætlunar væri gert ráð fyrir mælikvörðum. Þá vil ég bara ítreka það, ég ætla ekki heldur að fara mikið út í það mál. Ég vil bara benda á það því að borgarstjóri sagði að verið væri að fara yfir bæði gegnsæi og yfir þá mælikvarða sem að menn ætla að setja sér. Hvort tveggja kemur of seint. Auðvitað verða menn að setja sér mælikvarða og árangursmælingar áður en slík fjárhagsáætlun er gerð, en auðvitað ekki gera það eftir á. Á þessu kjörtímabili hafa samanlagðar rekstrartekjur A-hluta samkvæmt fjárhagsáætlun hvers árs orðið 13,3 milljörðum hærri en áætlunin gerði ráð fyrir og 9 mánaða uppgjörið bendir til þess að þessi tala sé enn hærri. Það mætti því ætla að nægt svigrúm gæfist til þess að lækka álögur á borgarbúa og greiða niður skuldir. Tekjur A-hluta Reykjavíkur fyrir tímabilið 2008 til 2013 á breytilegu verðlagi hafa hækkað úr 58,8 milljörðum í 73,7 milljarða. Og vegna þess að ég hef heyrt því haldið fram af talsmönnum þessa meirihluta að hann hefði glímt við lækkandi tekjur, er rétt að taka þennan samanburð frá árinu 2010 sem er árið sem hann tekur við völdum í borginni. Frá því ári hafa tekjur A-hlutans aukist úr 61 upp í 77 milljarða á breytilegu verðlagi. Ef tekið tillit til yfirtöku á málefnum fatlara hafa tekjur aukist í kringum 20% ef ég reikna með því að
sá málaflokkur sé núna komin upp í 5,2 milljarða. Það allavega vel yfir vísitölu neysluverðs og ekki ástæða til þess að hafa stór orð það að þetta sé, hvernig orðaði, erfiðasta tímabil í sögu borgarinnar. Ekkert bendir til þess. Ég vil enda mál mitt á smá stúr greinargerð tillögu sem flutt var hér af hálfu borgarfulltrúa Sjálfstæðismanna gegnsæi. Og hún hljóðaði svo með leyfi forseta. Tímabært að Reykjavíkurborg feti í fótspor framsækinna sveitarfélaga og ríkja víða heim og veiti reykvískum skattgreiðendum nákvæmar upplýsingar meðferð almannafjár á netinu. Örar framfarir á sviði upplýsingatækni gera það verkum að nú unnt að veita slíkar upplýsingar jafnóðum með ódýrum og áreiðanlegum hætti. Þegar almenningur gerir sér ljóst hvernig fénu varið geta stjórnvöld ekki lengur falið eyðslu til ákveðinna gæluverkefna og muni ríkara mæli þurfa að standa reikningsskil gerða sinna. Þannig verður kostnaður við einstök verkefni sundurliðaðar og þannig veginn og metin. Smám saman mun verkefnum sem ekki standa slíka skoðun fækka. Slíkt verður skattgreiðendum til gæfu. Þá hefur borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvason lokið máli sínu og þá borgarstjóri næstur á mælendaskrá. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar, mér langaði nú bara aðeins að koma hér upp og bregðast við ræðu borgarfulltrúa Júlíusar Vífils Ingvasonar vegna loka orða í ræðu minni að ég væri að eigna þessum meirihluta sem hefði verið hér allan heiður og einhvern veginn af þeim árangri þeim glæsilega árangri sem náðst hefur í rekstri borgarinnar og myndist ekki einu orði á fyrri meirihluta og ég ætlaði alls ekki að móðga neinn eða hvað þá að særa og eins og borgarfulltrúinn benti á í ræðu sinni þá varð efnahagshrun hér 2008 og meirihlutinn sem var hér tók til starfa hér í Reykjavík þá. Það voru 2 borgarstjórar, Ólafur F. Magnússon og Hanna Birna Kristjánsdóttir og Ólafur stýrði fleginu framan af og svo tók Hanna Birna Kristjánsdóttir við en kannski bara í svona því sem ég var að kannski hnykkja á í ræðu minni í lokunum var það að þessi meirihluti sem hefur verið hér núna hefur verið þau Ólafur F. Magnússon og Hanna Birna Kristjánsdóttir þau voru borgarstjórar, ef við bara tölum borgarstjórar, þau voru borgarstjórar í 2 ár og 4 mánuði og 22 daga. Alls 873 daga. Þessi meirihluti sem ég leiði og stend fyrir hefur eins og fólk segir verið við völd eða verið til í 3,5 ár og eða í 1266 daga.
Þannig að töluvert mikið lengur. Ég hef verið töluvert mikið lengur borgarstjóri heldur en Ólafur F. Magnússon og Hanna Birna Kristjánsdóttir til saman, sko. Þannig að ég held ég geti, og við, þessi meirihluti, getum alveg verið ánægð með okkur og það sem við höfum gert. Og það sem við höfum gert í Reykjavík, að við höfum náð að skapa hér pólitískan stöðugleika. Og ég vil líka nota tækifærið og þakka minnihlutanum fyrir gott samstarf og engu áhalla þar. Ég tel samstarfið yfirleitt bara hafa verið mjög gott á flestum sviðum. Og auðvitað, eins og ég hef margoft sagt, auðvitað held ég að það sé einlægur vilji allra að reyna að gera vel og reyna að láta gott eftir sig liggja. En það er ekkert launungamál að hér var pólitískur óstöðugleiki. Það var ekki stöðugleiki og ég minnist þess þegar Ólafur F. Magnússon var gerður að borgarstjóra. Það voru hér hávær mótmæli, fólk var hrópandi hér á pöllunum og það ríkti óvissa og óöryggi og ótti. Þannig að það er breytt og það var það sem ég var að leggja áherslu á í máli mínu. Með ábyrga fjármálastjórn og pólitískan stöðugleika og þessi meirihluti má alveg klappa sér á bakið fyrir það og ég skammast mér ekkert fyrir það. Bara gríðarlega stoltur af okkar verki. Og þessum 1266 dögum og já, það var nú eina ég vildi bara segja ég ætlaði ekki að gera lítið úr eða horfa fram hjá því að það er rétt. Það var annar meirihluti líka hér eftir hrun og síðan með tímabilið, sko, hvort að þetta sé erfiðasta tímabil sem að Reykjavíkurborg hefur gengið í gegnum, þá stend ég við það og það er auðvitað, jú, frá hruni. Þar byrjar gríðarlegur vandi borgarinnar og margir sem myndu jafnvel segja, jafnvel fullyrða að hinn pólitíski óstöðugleiki hafi á einhvern hátt verið hluti af vandanum. En auðvitað er fyrst og fremst að kenna alþjóðlegu efnahagshruni sem snerti okkur. En ég stend við það. Ég held að þetta sé erfiðara tímabil heldur en sko borgin hefur nokkuð tíma gengið í gegnum og já, takk fyrir. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og þá hefur borgarfulltrúi Júlíus Ingason óskað eftir því að veita andsvar við ræðu borgarstjóra. Forseti, náttúrulega mjög margt þetta að segja og ég kallar á heila ræðu og sögu rýni af einhverju tagi. Það var til dæmis ágætt að fara þá yfir það hvernig það var á því kjörtímabili sem var þar á undan. Hversu marga daga var Þórólfur Árnason borgarstjóri? Hversu marga daga var Steinunn Valdís Óskarsdóttir borgarstjóri? Hversu marga daga á því kjörtímabili var Ingibjörg Sólrún Gísladóttir borgarstjóri? Ég hef bara ekki tekið það saman. En það voru 3 borgarstjórar hér í Reykjavíkurborg á því kjörtímabili.
Og borgarstjóri svona skauta nú fram hjá því hversu marga daga hann hafði nú verið, einhver 2000 og eitthvað dagar, telur dagana bersýnilega, en það var einn borgarstjóri síðasta kjörtímabili sem var skemur en nokkur annar borgarstjóri í sögu þjóðarinnar. Og það var Dagur B. Eggertsson sem var í 100 daga borgarstjóri á síðasta kjörtímabili. En það var náttúrulega vegna þess að hann Rauf gat rofið þann meirihluta sem að sat í borgarstjórn á þeim tíma með því að mynda meirihluta með Birni Inga Hrafnssyni. Allt hefur þetta nú svona svolítið sögulega skoðanir. Ég vil nú svona bara byrja að segja að ég hvorki móðgaður ég særður yfir orðum borgarstjóra. Ég vil bara rétt hér rétt og væntanlega finnst honum þetta hafi verið erfiðasta tímabil sem hann hefur gengið í gegnum. En þetta er svo sannarlega ekki erfiðasta tímabil sem Reykjavíkurborg eða borgarbúar hafa gengið í gegnum og þetta er örugglega auðveldasta tímabil sem nokkur borgarstjóri hefur gengið í gegnum vegna þess að skipuriti borgarinnar hefur verið breytt í fjórgang og þá tvisasinnum aðalega til að létta á öllum dagsverkum borgarstjóra svo hann þurfi ekki að sinna hinum daglega rekstri og því amstri sem því fylgir að vera borgarstjóri í Reykjavík. Borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson lokið að veita andsvar, þá svarar borgarstjóri andsvari. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég hélt að borgarfulltrúin væri að miða við í ræðu sinni áðan árið 2008 eða sem sagt frá hruni. Og þess vegna miðaði ég við það. Það er mjög auðvelt að reikna út daga og það eru til þess sérstakar síður á netinu, timebetweendates.com og eitthvað svoleiðis, þannig að maður getur reiknað endalaust. Ég veit ekki hvort að borgarfulltrúin var að varpa til mín spurningum eða hvort þetta var meira bara svona í hugleiðingarstíl það hvað hver borgarstjóri hefði verið lengi, setið lengi og við getum svo sem rakið það aftur alveg aftur til Knut Simsen og eflaust einhver sem að getur haft hann reikning með lítilli fyrirhöfn, fengið daga og ár en ég vil ítreka það að þetta hefur ekki verið erfiðasta tímabil lífs míns langt í frá og ef að það hefði verið það þá stæði ég nú varla hér í dag en þetta hefur vissulega verið erfitt tímabil fyrir borgarbúa og við sjáum það til dæmis á margföldum framlögum til fjárhagsaðstoðar. Já, takk fyrir. Þá hefur borgarstjóri lokið við það að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson. Forseti, svona kannski tvennt viðbótar við þetta. Í fyrsta lagi vil ég gera athugasemd við orðalag sem að borgarstjóri valdi sér þegar hann var að tala borgarfulltrúan þáverandi Ólaf F. Magnússon, þar sem hann sagði að hann bara hafi verið gerður að borgarstjóra. Þetta er einhvern veginn viðvarandi orðatiltæki sem er mest mjög óviðeigandi, eins og Ólafur F. Magnússon hafi ekki verið sjálfstæður og sjálfviljugur maður, hann hafi verið gerður að borgarstjóra. Ég vil algjörlega hafna slíku orðalagi borgarstjóra og finnst það ósæmandi. Þar að ekki vil ég nefna það, að því að borgarstjóri segir að hér hafi verið orðin tíð borgarstjóraskipti og það hafi hugsanlega verið hluti af einhverjum stærri vanda. Þá vil ég benda honum á það að einmitt þegar að þetta dynur nú yfir okkur haustið 2008, þá hér einn borgarstjóri sem heitir Hanna Birna Kristjánsdóttir og öll borgarstjórn stóð saman að aðgerðaráætlun sem samin var og það gerðu starfsmenn borgarinnar líka og borgarbúar og það var algjör samstaða sem aldrei fyrr. Þegar á móti blés þá stóðu allir saman. Þannig ég held að borgarstjóri ætti aðeins að hugsa minna eigið ágæti
og vera minni úr þess sem vel hefur verið gert í borgarstjórn áður en að hann kom hér og settist hér að. Þá hefur borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson lokið við það að veita andsvar öðru sinni og svarar andsvar öðru sinni borgarstjóri. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar, mér langaði nú bara að þá biðjast afsökunar á því að hafa sagt að Ólafur F. Magnússon hafi verið gerður að borgarstjóra. Hann var kjörinn borgarstjóri og það ber að þakka fyrir það sem vel gert og segja rétt og satt frá. Takk fyrir. Þá hefur borgarstjóri lokið við það að svara andsvari öðru sinni og þá borgarfulltrúi Dagur B. Eggertsson næstur á mælendaskrá. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það nú freistandi að túlka þessa orðaskak og deilur þannig að það sé nú kannski ekki mjög mikið í þessari fjárhagsáætlun sem að borgarfulltrúar geti deilt Ef að ég skildi orð Júlíusar Vífils Ingvarssonar oddvita Sjálfstæðisflokksins þannig að honum hefði fundist ég vera stutt og ég vil of stutt í embætti borgarstjóra, þá hann bara alls ekkert einn þá skoðun. Þetta bara nokkuð útbreitt skoðun að ég hef verið allt of stutt í embætti borgarstjóra. Og ég bara þakka honum fyrir hlý orð í minn garð nú eins og endranær. Þakkaði Júlíus. Vífill Ingvarsson segir maður víst fullu nafni, borgarfulltrúi. En ég held að ég geti bara tekið undir það sem framkom í ræðu borgarstjóra að það hefur auðvitað einkennt þetta kjörtímabil pólitískur stöðugleiki og kannski ekki síst ábyrg fjármálastjórn. Ábyrgðin felst bæði því að taka föstum tökum þessi daglegu verkefni og virkja starfsfólk og starfsstaði með í það, en ekki síður að horfast í augu við þau vandamál sem eru til staðar og taka á þeim jafnvel þó að það getur verið erfitt og flókið. Stóra verkefni í upphafi kjörtímabils, fjármál Orkuveitunnar, eru auðvitað til marks það. Og það bara eitt megineinkenni á þessari umræðu að við erum ekki að ræða fjármál Orkuveitunnar. Ein stór og mikilvæg og þau eru í samstæðan og það einmitt vegna þess að við erum búin að ná tökum að þeim að áætlunin eða planið eins og það hefur verið kallað sem við lögðum hér í mars 2011, það við gengið eftir og aðgerðaáætlunin á grænu ljósi á öllum sviðum. Þetta auðvitað stóra staðreyndin og stóra viðfangsefnið á fyrirhluta þessa kjörtímabils. Fyrir 4 árum síðan vorum við hér og hnakkrifum straunar. Því að það alltaf verið að tala að það verið samstaða allt og hvað var hnakkrifist við afgreiðslu fjárhagsáætlunar borgarstjórnar og Reykjavíkurborgar fyrir árið 2010 fyrir akkurat 4 árum. Það var hnakkrifist það hvort það væri ábyrgt að taka áfram arðgreiðslur úr Orkuveitunni. Ég var einn þeirra sem taldi það ekki ábyrgt. Það var rifist það hvort að Orkuveitan gæti verið að fjármagna sig með skammtímalánum á mjög háum vöxtum sem voru raunar svo háir að það var hvíldi leynd yfir vaxtastiginu þegar lánin voru lögð hér fyrir borgarstjórn á árinu 2009. Það var sem að tekist á það hvort að svo mynd sem að fjármálaskrifstofa og fleiri og minnihlutin í borgarstjórn hafði dregið upp að stöðu Orkuveitunar væri áhyggjuefni, hvort það væri verkefni sem þyrfti að taka á og það rifrildi stóð allan síðasta veturinn fyrir síðustu borgarstjórnarkosningar þó að kemist kannski ekki á almanna vitorð sem auðvitað mjög merkilegt. En nú rífumst við ekki Orkuveituna, nú hún varla nefnd vegna þess að við erum að fylgja áætlun sem hefur gengið eftir og vegna þess að hér hafa verið traustatök á fjármálum borgarinnar og þá auðvitað hægt bara að skauta yfir í það hvar að færa bílastæðasjóð í A-hluta eða B-hluta á einhverjum svona eiginlega fullkomlega óskiljanlega hluti sem varða ekki stóru myndina, tölurnar eða hvort að það sé að ganga vel eða illa. Það nefnilega að ganga ágætlega, en það ekki þar með sagt að það hafi verið létt.
Ég held að engin starfsstaður borgarinnar myndi taka undir það að þetta hafi verið sérstaklega auðvelt. Það hefur þurft að spara hverja krónu og fólkið, starfsfólkið, foreldrarnir og þeir sem hafa notið þjónustuna hafa staðið með okkur í því og við eigum að vera, finnst mér, bara mjög þakklátt fyrir það. Ég er líka þakklátur fyrir þá gagnrýnu umræðu sem að verkalýðshreyfingin stóð fyrir varðandi gjaldskrárnar hér á undanförnum vikum sem leiddi til þess að við breyttum þeim. Við festum þær á krónutölu og komum þannig til móts við fjölskyldur í borginni með áskorun að aðrir fylgdu í kjölfarið og mjög mörg sveitarfélög hafa gert það. Mjög mörg og ég vona að restin fylgi líka eftir. Þetta skiptir máli fyrir fjölskyldurnar en líka fyrir horfurnar framundan, verðbólguvæntingarnar og vonandi kjarasamningarna. Til þessu leikurinn gerður en þá verða líka allir að koma með. Líka ríkisstjórnin, líka fyrirtækin og aðrir sem að skilgreina verð og gjaldskrár hjá sér. Þannig vinnur gott samfélag í gegnum rökræðu, gagnrýni, nýjar ákvarðanir og síðan samstöðu með einhverja skynsamlega leið sem allir fylgja sér þá og ég vona að þessar gjaldskrárbreytingar sem við erum að fara að taka fyrir hér á eftir séu framlagið það, liður í því og ég er einar sannfærður það ef að allir koma með. En hver er pólitíkin í fjárhagsáætlunum fyrir utan ábyrga fjármálastjórn sem auðvitað svona svolítið undirliggjandi eða rauður þráður í gegnum allar fjárhagsáætlunir þessa meirihluta? Jú, við erum að setja svolítið viðbótarpeninga inn í skólana, inn í velferðina, þar sem að hefur þurft að taka mest á og þar sem skiptir máli og verður ekki meira sparað. Við erum að bæta í fjárfestingunni þar sem hefur verið sparað mjög mikið í viðhaldinu, sérstaklega viðhaldi skólabygginga, í upplýsingatækni, bæði í þessum miðlægu upplýsingatæknikerfum en líka úti í skólunum. Við erum að fara í skólalóðurnar, við erum að byggja við Vesturbæjarskóla, við erum að byggja nýjan skóla í Úlfarsárdal og sundlaug þar og við Sundhöllina. Við erum í fjárfestingar átaki áfram eins og er skynsamlegt í kreppu. En það er mjög sterk skólapólitísk sýn, sterk velferðarpólitík sem leggur áherslu á virkni og síðan auðvitað húsnæðispólitík og aðalskipulag sem er undirliggjandi varðandi bæði fjárfestingarnar og það hvernig við sjáum borgarsamfélagið þróast á næstu árum. Ég ætla ekki að gera langt mál úr því á þessum fundi en ég heyri auðvitað það hik, vöflur og ef að það er ekki hægt að kalla það beinlínis svona fyrirþvælugang sem að var að heyra á oddvita Sjálfstæðisflokksins hér áðan þegar húsnæðismálin eru annars vegar. Oddvitanum vext greinlega í augum að Reykjavíkurborg hafi á prjónunum að stíga svolítið fast til jarðar í húsnæðismálunum og tryggja hér heilbrigðari leigumarkað fyrir venjulega fjölskyldur og fólk. En það er einfaldlega það sem þarf að gera. Við getum ekki sem borgaryfirvöld horft upp á það að húsnæðismarkaðurinn þróast eins og hann hefur gert. Og það eru engin merki að hann muni ekki halda því áfram nema við komum inn í það. Ekki ein, heldur með öðrum. Með verkalýðshreyfingunni, með lífeyrissjóðunum, með námsmannahreyfingunni, með húsnæðissamvinnufélögum og öllum sem þurfa auðvitað að taka á í þessu auk byggingafélaga sem hafa verið að byggja í þágu aldrara. Og það er alveg rétt að fjárhagsáætlunin sjálf tekur ekki mikið mið af þessu enda eru þessum lóðum hefur ekki ennþá verið úthlutað og félagsbústaðir eru ekki komnir af stað og þær ákvarðanir eru sumar ennþá til umsagnar en þær skipta máli og koma inn í efnahag og fjárhag þegar þær ákvarðanir liggja fyrir. En ég vonast til þess að þess verði ekki of langt að líða því að okkur liggur á í þessu efni. Þannig að við getum verið stolt og ánægð með þessa fjárhagsáætlun, það þarf greinilega ekki að deila mikið hana. Hér eru breytingartillögur sem eru ekki breytingar á stóru myndinni en skipta þó máli. Mér finnst sérstaklega skipta miklu máli. Það að við höldum áfram að bæta gæðin í skólamötuneytunum þó að við höfum ákveðið að
hætta við gjaldskrárhækkanir þar. Mér finnst skipta verulegu máli að foreldrar fá nú 5.000 krónur aukalega með hverju barni fyrir frístundaiðkun barnanna. Við erum að hækka frístundakortið. Það ein stærsta breytingatillagan milli umræðna. Og mér finnst skipta verulegu máli líka að sýna áfram metnað á menningarsviðinu og í þeim tillögum öðrum sem að birtast milli umræðna. Ég held ég þurfi ekki að hafa þetta lengra. Þetta fjárhagsáætlun sem leggur áherslu á grunnþjónustuna, kemur til móts við skólana og velferðina. Þetta fjárhagsáætlun og gjaldskrár sem stendur vörð kjör fjölskyldna og innlegg í komandi kjarasamninga. Og þetta fjárhagsáætlun sem leggur áfram áherslu á uppbyggingu í innviðum og fjárfestingum, í skólum, viðhaldi, skólalóðum og lífsgæðum borgarbúa eins og sundlaugum. Og ég styð hana þess vegna heils hugar og stoltur af þessari síðustu fjárhagsáætlun kjörtímabilsins. Þá hefur borgarfulltrúi Dagur B. Eggertsson lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá hinn eini og sanni, sterki og góði borgarfulltrúi Sóley Tómasdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Eins og ég fór yfir í fyrri ræðu minni að þá merkilega lítill munur á síðustu fjárhagsáætlun þessa kjörtímabils og þeirri síðustu á síðasta kjörtímabili. Vissulega hafa áherslur breyst innan sviðanna. Við höfum tekið við málaflokkum, efnahagsástandið hefur tekið breytingum og aðrir utanaðkomandi þættir hafa sett mark sitt á áætlunina, en forsendur og grunnhugmyndafræði merkilega lítið breytt á þeim 4 árum sem að liðin frá því að meirihluti Sjálfstæðis- og Framsóknarflokks kynnti sína síðustu. Það má vel vera að fyrir einhverjum hljómi þetta eins og umræða stafsetningu sem vanmetin reyndar út af fyrir sig, en stjórnmál snúast í alvörunni bæði vinnubrögð og hugmyndafræði. Hugmyndafræðin breytist ekki neitt ef að vinnubrögðin breytast ekki með og vinnubrögðin ein og sér breyta hugmyndafræðinni ekki. Hugmyndafræðin endurspeglast hve skýrast í fjárhagsáætlun. Hún til marks það sem að gert verður á næsta ári. Hún segir til það hvernig á að afla tekna og hvernig á að verja þeim. Verklagsreglur borgarinnar það hvernig fjárhagsáætlunin skuli unnin upp á margar blaðsíður. Hún fjallar tímaröð og hlutverk og framfylgd og samþykktir. Þetta allt saman mjög skýrt og gott og ágætt til síns brúks og tíundað í greinargerðinni með frumvarpinu. Málið bara að við erum ekki að beita þessu sem skyldi. Ólík stig í fjárhagsáætlunargerðinni tekin mjög misalvarlega og forgangsröðunin verður ekki raunveruleg fyrr en sviðin hafa fengið rammana til sín og geta farið að stilla verkefnin af miðað við þá. Ég gagnrýndi þetta í fyrri umræðu, ég gagnrýndi þetta reyndar líka í fyrra og sennilega þar áður líka og ég ætla að gera það aftur núna. Það þarf að eiga sér stað miklu ígrundaðari pólitísk umræða, miklu fyrr í ferlinu ef það á að breyta einhverju raunverulega í þessari borg. Og það ekki hægt að römmunum sé úthlutað eftir eitthvað eintal formanns borgarráðs og borgarstjóra eða jafnvel einhvers samtals bara innan meirihlutans. Þannig vinnubrögð bara ekki ásættanleg í borginni í dag og þau þekkjast meira segja varla. Það þannig að fulltrúar allra flokka hafa átt möguleika á að koma að forgangsröðun sviðanna á undirbúningsfundi fagráða í stefnumótunarvinnu í öllum starfshópum og almennt í öllu starfi á vettvangi borgarstjórnar, nema í borgarráði. Því ennþá stýrt samkvæmt gömlum hefðum meirihlutaræðisins þar sem fulltrúum minnihlutans haldið utan við stefnumótun og stillt upp við vegg þegar tillögur hafa verið mótaðar. Það vont og það háir borgarkerfinu. Nútímapólitík krefst þess að við tölum öll saman og komumst að sameiginlegri niðurstöðu í sem flestum málum. Allavega við séum sem allra flest sammála í sem flestum málum.
Það krefst þess aftur á móti að fólk tali saman og sé tilbúið til þess að vinna saman og mér finnst það var skort á það einmitt þegar kemur að rammaúthlutun sem jú svo faglega umræða sem á það fagstarf sem á að fara fram í borgarráði. Forseti, það hefði þurft að rýna rammana miklu betur. Það hefði þurft að taka kjarkmeiri ákvarðanir, það hefði þurft að forgangsraða með skýrari hætti. Ég skapa mér kannski engar sérstakar vinsældir með því að segja það en ég ætla samt að gera það. Það hefði þurft að setja meiri hagræðingarkröfu á öll svið nema velferðarsvið og skóla- og frístundasvið en þessi 2 svið hefði þurft meira framlag. En eins og undanfarin ár hef ég ekki, frekar en aðrir í minnihluta borgarstjórnar, forsendur til að leggja fram fjárhagsáætlun eins og ég hefði viljað sjá hana, en það liggur mikil vinna á bak við gerð svona plaggs og það væri óðs manns æði að leggja í hana vitandi að tillagan ekki samþykkt. Það því einlæg von mín að vinnubrögð í borgarstjórn breytist til batnaðar þegar kemur að undirbúningi fjárhagsáætlunar eins og þau hafa verið að breytast á öðrum sviðum innan borgarstjórnar og á vettvangi borgarstjórnar. Forseti, hafandi sagt það og áréttað mikilvægi þess að forgangsraða með ríkari áherslu á börn og velferð, þá ætla ég að fara aðeins yfir það sem við Vinstri græn myndum vilja sjá öðruvísi. Ég sendi út 8 breytingatillögur fyrir helgi sem ég óska eftir að verði teknar á dagskrá hér með afbrigðum og vona að verði sem flestar samþykktar. Ég þykist svo sem vita að þær verði það ekki allar en vonandi einhverjar. Áður en ég fjallaði tillögurnar þá langar mig til að taka reyndar smá umræðu gjaldskrár. Það nefnilega þannig að útsvarsprósentan í löglegu hámarki en samt duga tekjur borgarinnar ekki til þess að fjármagna allan reksturinn. Það þýðir hvað sem hverjum finnst að borgarbúar þurfa að taka þátt í kostnaði vegna þeirrar þjónustu sem að borgin veitir. Það frekar glatað, svo ég tali fyrir mig. Ég vil að sameiginlegir sjóðir dugi fyrir grunnþjónustunni. Ég hef engan metnað fyrir því að fyrir kostnaðar þáttöku. Ég trúi því ekki að það sé sanngjarnt. Ég trúi því að það sé miklu sanngjarnara að við getum fjármagnað grunnþjónustu með sameiginlegum sjóði þar sem að fólk borgar eftir getu og nýtir eftir þörfum. Það að borga eftir getu og nýta eftir þörfum falleg og góð sýn sem að mér finnst að ætti að eiga við á svo miklu fleiri stöðum en hún gerir í dag. Þannig það nú ekki í dag og ég myndi ekki þora að lofa því að jafnvel þó að Vinstri græn fengju hreinan meirihluta í borgarstjórn þá myndum við geta afnumið allar gjaldskrár 1, 2 og 3. Það ekki þannig. En það sannarlega hægt að laga þær gjaldskrár sem nú í gildi. Það hægt að innheimta með öðrum hætti og það hægt að gera áætlun það hvernig hægt sé að fjármagna þjónustuna með sanngjarnari hætti. Núverandi gjaldskrár, ég fór aðeins yfir það. Þær eru með ýmsum afsláttum og hafa verið að taka breytingum upp á gott og vont með ýmsum hætti á undanförnum árum. Bara frá því að ég byrjaði í borgarstjórn sem ekki nema 7 ár síðan að þá hafa ýmis afsláttar fyrirkomulag verið að bætast inn í þær gjaldskrár sem að þegar voru í gildi þá. Nú þannig að barnagjald upp að 18 ára í Sund. Barnagjald upp að 12 ára í Fjölskyldu- og húsdýragarðinn og í Siglunes. Í Fjölskyldu- og húsdýragarðinn hægt að kaupa fjölskyldukort, það ekki hægt í Sund og það ekki hægt í Siglunes. Aldraðir og öryrkjar fá frítt, ég held að það gildi almennt alla þjónustu borgarinnar, ég þori þó ekki að fullyrða það. Á menningar- og ferðamálasviði virðist þetta vera nokkuð samræmt. Þar fá börn upp að 18 ára aldri frítt, eldri borgarar 70 ára og eldri og öryrkjar fá gjaldfrjáls skírteini. Af hverju eldri borgarar eru skilgreindir 70 ára eitthvað sem ég veit ekki. Ég hélt að almenna viðmiðið væri 67 ára. Einhvern tímann og einhverjum tímapunkti hefur 70 ára þótt eðlilegt viðmið. Þetta ekki svona til dæmis í Kópavogi, þar eru 67 ára. Þannig að ég veit til þess að eldri borgarar fara frekar í Kópavog til þess að fá frítt í Sund í staðinn fyrir að nýta sundlegar borgarinnar. Ekki það að þetta sé eitthvað stórmál en þetta sýnir bara að það virðist ekki vera gagnger hugsun í því hvernig afsláttafyrirkomulagið Nú færum okkur það inn á skóla- og frístundasvið. Þar í leikskólanum systkinaafsláttur þannig að yngsta barnið borgar fullt, næsta barn borgar með 25% afslátt en ekki greitt fyrir fleiri börn en 2. Einstæðir foreldrar, hjón og sambúðarfólk þar sem bæði í námi eða þar sem annað eða bæði eru öryrkjar og starfsmenn fá afslátt.
Hjá dagforeldrum það eins og á leikskólunum varðandi aðstæður foreldrana en það öðruvísi systkinaafsláttarfyrirkomulag. Á frístundaheimilunum þar eins systkinaafsláttarfyrirkomulag en ekki sama fyrirkomulag þegar kemur að því hvernig aðstæður foreldrana eru. Skólamáltíðirnar eru svo með þriðju útgáfuna af þessu öllu saman. Við erum að tala þjónustu við sömu börnin í sömu borginni á sama sviðinu en samt erum við með ólík afsláttarkerfi eftir því hvaða þjónustu ræðir. Þetta eitthvað sem ég held að við verðum að laga. Og ekki bara ég, heldur stóð nú aldeilis til hér minni mig í upphafi kjörtímabilsins að endurskoða þetta og samræma afslætti hjá borginni. Það lukkaðist ekki betur en svo að svona þetta í dag. Ég á því og fulltrúi okkar Vinstri grænna Þorleifur Gunnlaugsson varaborgarfulltrúi talaði fyrir því inn í gjaldskrárstefnu hópnum sem að ég held að hafi nú eiginlega gefið upp öndina þó hann sé ennþá starfandi að nafninu til. Þar lagði hann til sem að ég mjög fylgjandi að á meðan við þurfum að innheimta gjöld að þá eigum við að gera það með sambærilegum hætti og útsvarið, það leggjum í hann, greiðum eftir þörfum og notum eftir, greiðum eftir getu og notum eftir þörfum. Þess vegna lögðum við til að gjaldskrárnar fyrir þessa grunnþjónustu, aðallega þá fyrir grunnþjónustu við börn og velferðarþjónustu, að þær yrðu tekjutengdar. Þannig að þeir sem eiga meira, þeir sem þéna meira, þeir borgi meira. Þetta þótti ógurlega erfitt viðureignar og flókið og var ekki vel tekið í það þó að flestir hafi svo sem kannski verið sammála að hugmyndafræðin væri ágætt. En þetta þótti illútfæranlegt. Þá velti ég fyrir mér vegna þess að við erum með hjá borginni, og nú ég ekki með það blað, tekjutengdar gjaldskrár sem þegar kemur að fasteignasköttum. Fasteignaskattarnir eru þannig að eldri borgarar og öryrkjar, einhverju hluta vegna bara þeir hópar, geta sótt niðurfellingu ef þeir eru með tekjur innan einhverja ákveðna marka. Þeir geta sótt 100% niðurfellingu, 50% niðurfellingu og 70% niðurfellingu. Ég man ekki nákvæmlega hvernig þetta var, en það allavega hægt ef þú sýnir fram á að þú sért með tekjur undir einhverjum ákveðnum viðmiði. Af hverju þetta og bara við elli- og örorkulífeyrisþega en ekki bara alla borgarbúa? Af hverju það eitthvað skárra að vera með tekjur undir einhverjum ákveðnum viðmiðum ef þú ert ekki ellilífeyrisþegi eða öryrki? Veit ég ekki, en einhvern tímann varð þessi regla til og þetta eitthvað sem við samþykkjum hér á hverju ári að gera. Af hverju þetta gildir bara fasteignaskattana líka óskiljanlegt. Það alveg óskiljanlegt að bara þessi einu gjöld séu eitthvað sem eigi að vera niðurfellanleg ef að fólk hefur einhverjar ákveðnar tekjur og tilheyrir einhverjum ákveðnum hópi, annars ekki. Það líka mjög skrítið að við séum búin að ákveða það, og nú fer ég aftur yfir í gjaldskrárnar, bara þessar hefðbundnu, að við séum búin að ákveða það að öryrkjar séu búi allir við þær aðstæður að þeir geti ekki greitt fullt gjald, eða að allir námsmenn búi við þær aðstæður að þeir geti ekki greitt fullt gjald. Það bara alls ekki þannig. Auðvitað, jú, vitum við það að meðaltekjur öryrkja eru lægri heldur en meðaltekjur þeirra sem ekki eru öryrkjar. Meðaltekjur námsmanna eru lægri heldur en meðaltekjur þeirra sem ekki eru í námi. En það samt ekki algilt og það að gefa okkur fyrirfram að ákveðnir hópar eigi erfiðara með að greiða og útiloka svo aðra hópa sem að ekki uppfylla neina þessum skilyrðum en geta bara átt mjög miklum erfiðleikum með að greiða fyrir þessa þjónustu, það ekki sanngjarnt. Það væri miklu einfaldara að gefa okkur ekki neitt, heldur tekjutengja einfaldlega gjaldskrárnar þannig að fólk sem að getur greitt sannanlega að það greiði og aðrir ekki. Þetta eitthvað sem að ég vil að verði skoðað betur og boða tillögur með vorinu hjá borginni hvernig hægt að útfæra. Ég geri mig grein fyrir því að við erum ekki með aðgang að þeim gagnagrunnum sem þarf og það þarf einhvern veginn að útfæra það hvernig fólk ætti að sækja þetta eða hvort það væri hægt að gera þetta með einhverjum hætti átómatískt. Það bara eitthvað sem ég vil að verði skoðað og mun beita mér fyrir því. Nú, að því sögðu langar mig til að fara í tillögurnar sem að ég hélt að væru 7, þær eru númeraðar, þær eru sem sagt 8 talsins en með 7 númerum. Bara svona til þess að gera þetta eins snúnara. Ég ætla bara að fara í gegnum þær hér lið fyrir lið og byrja á
tillögu merktri VAF1 sem að þið fenguð senda á föstudaginn. Ég gerir bara ráð fyrir að borgarstjórn samþykki að taka þetta á dagskrá. Og þar sem sagt tillaga VAF1 sem heitir mannréttindastyrkir. Þar lagt til að framlag til mannréttindaskrifstofu í útsendum gögnum eða í þeim gögnum sem ég sendi lagði ég til að þetta yrði 5 milljónir. Ég búin að breyta því í 2 milljónir. Lagt til að framlag til mannréttindaskrifstofu hækki sé 2 milljónir króna svo hægt verði að hækka styrkjapott mannréttindaráðs úr 10 milljónum í 12. Í greinargerðinni þessari tillögu segir, með leyfi forseta, frá því mannréttindaskrifstofan var sett á laggirnar í núverandi mynd hafa styrkir til mannréttindamála ekki hækkað. Mikilvægt að á sviði mannréttindamála rétt eins og íþrótta- og tómstundamála og menningarmála styrki hið opinbera grasrótina til hvers kyns verkefna í þágu málaflokksins. Lagt til að þessi hækkun verði nú gerð til samræmis við þá hækkun sem orðið hefur í hinum 2 málaflokkunum á tímabilinu. Útgjaldaauki vegna þessara breytinga á frumvarpi að fjárhagsáætlun 2014 alls 2 milljónir króna verði fjármagnaðar af liðnum ófyrirséð. Ég held að þetta skýrist nú að mestu leyti sjálft. Mig langar þó að segja, samkvæmt svari sem ég fékk við fyrirspurn styrki og samstarfssamninga annars vegar menningar- og ferðamálaráðs og hins vegar íþrótta- og tómstundaráðs, að þá hafa styrkir hjá ITR farið úr tæpri 681 milljón í 710, hækkað sem sagt 30 milljónir á því tímabili sem að mannréttindaskrifstofan hefur verið starfrækt. Og menningar- og ferðamálasviði hafa styrkirnir farið aðeins upp og niður af ýmsum ástæðum en voru þó þegar mannréttindaskrifstofan var sett á laggirnar 34 milljónir en eru nú 47, sem sagt 13 milljónum hærri. Ég ekkert endilega að segja að það eigi að vera akkurat sama talan eða að þetta eigi, þú veist, auðvitað geta aðstæður breyst og það geta verið alls konar samningar í gangi og ýmislegt sem hefur áhrif á það hver styrkjapotturinn en það ekki eðlilegt að styrkjapottur mannréttindaráðs standi í stað og sé algjörlega alltaf sléttar 10 milljónir á meðan aðrir styrkjapottar að hækka. Þetta starf af sama meiði og menningarstarf og íþróttastarf byggir á því að grasrótin sé virk og grasrótin verður að fá það eina sem hið opinbera getur veitt sem stuðningur fjárhagslega. Og ég held að þetta skipti mjög miklu máli og vonast þess að þetta verði samþykkt. Næstu 2 tillögur, annars vegar merkt VAF2 með barnavernd og hins vegar VAF3 félagsráðgjafar í þjónustumiðstöðvum eru tilkomnar sem andsvar við tillögu úr borgarráði á síðasta fimmtudag breytt skipurit velferðarsviðs. Þar reiknast okkur til að sé aukna miðstýringu að ræða sem að komi til með að kosta það bil 62 milljónir. Við Vinstri græn teljum að farsælla væri að efla þjónustumiðstöðvarnar, efla þjónustuna við fólkið, nær þjónustuna sjálfa í stað þess að setja peninga inn á miðlægu skrifstofuna og þess vegna leggjum við til að annars vegar verði sett 2 stöðugildi í barnavernd og hins vegar stöðugildi út á þjónustumiðstöðvarnar til þess að styrkja félagsráðgjöf. Þetta held ég að tala fyrir sig sjálft. Það mjög mikið álag bæði á barnavernd og félagsráðgjöfunum. Mér skilst eða var sagt af fulltrúum meirihlutans að það væri verið að gera þetta en ég fæ ekki séð í frumvarpinu neins staðar að það sé beinlínis sagt að það eigi að fjölga stöðugildum félagsráðgjafa eða barnaverndarstarfsfólks. En það getur vel verið að það hafi farið fram hjá mér. Tillaga 4, frítt í sund og bókasafn, í rauninni bara tillaga sem framhald af tillögum sem við höfum verið með held ég alveg frá hruni. Það skiptir máli að fólk sem í atvinnuleit og fólk sem á fjárhagsaðstoð geti farið í sund eins mikið og mögulegt og eigi þess kost að fara á bókasöfn og fá lánaðar bækur. Þetta hefur verið samþykkt nokkur ár, ég bind vonir við að verði samþykkt áfram. En það þetta ekki bara spurningum fjárhag heldur líka lýðheilsu og aðgengi að upplýsingum. Þá komið að fyrri tillögu sem merkt VAF5, félagsbústaðir. Það breytingartillaga við þau áform meirihlutans að kaupa það bil 30 íbúðir á ári í næstu 5 árin.
Hér legg ég til að því verði beint til félagsbústaða að gera ráð fyrir kaupum á 50 íbúðum til viðbótar við það sem að gert ráð fyrir á árinu 2014. Sum sé að það verði gert ráð fyrir 80 íbúðum. Það þannig að eitthvað 800 manns eru á biðlista eftir, ég man ekki einu sinni, mjög nálægt 1000 manns sem á biðlista eftir félagslegu húsnæði. Þar af eru 430 metin í brýnni þörf. Það að ætla að kaupa 30 íbúðir til þess að mæta þessum vanda ekki nóg. Það ekki einu sinni nóg að ætla að kaupa 80 íbúðir en við komumst þó nær markmiðinu heldur en hitt. Þess vegna legg ég til að þessi tillaga verði samþykkt. Þá komið að næstu tillögu sem líka merkt V5 en samkvæmt samtali við skrifstofustjóra á skrifstofu borgarfulltrúa þá mælti hún með því að henni yrði breytt í V5B og hún heitir fjárhagsaðstoð. Það klassísk tillaga frá okkur Vinstri grænum. Ég hefði að sjálfsögðu hér geta lagt fram ýmiss konar aðrar tillögur. Ég hefði geta talað bara gagngera endurskoðun á því hvernig fjárhagsaðstoðin veitt. Ég hefði geta farið inn í heimildagreiðslur og reglur og málsmeðferð en ég ætla ekki að gera það. Hér bara einföld tillaga þar sem að lagt til að fjárhagsaðstoðin hækki 10% í stað 4% eins og segir í frumvarpinu. Þessi tillaga aðallega sett fram til þess að árétta þá skoðun okkar Vinstri grænna að við teljum þurfa miklar breytingar til þess að fólk geti lifað með reisn, líka það fólk sem ekki á möguleika á að afla sér tekna með öðrum hætti. Það upphæðir sem að við erum að veita núna, grunnframfærsla fjárhagsaðstoðar of lág og hún gerir fólki ekki kleift að lifa mannsæmandi lífi. Nú er ég búið með báðar tillögurnar sem merktar eru 5, sem sagt 5 og 5B. Þá komið að tillögu V6 ferlimál fatlaðra. Þetta líka svokölluð framhaldstillaga þar sem að við höfum ítrekkað fengið samþykkt hækkun á þessum lið, sem sagt framlag til ferlimála fatlaðra og hér leggjum við til að framlagið hækki 10 milljónir úr sem sé 65 milljónum í 75 milljónir. Það eins og við vitum öll talsvert af opinberum byggingum á vegum borgarinnar sem enn eru óaðgengilegar fötluðu fólki sem samræmist engan veginn mannréttindasjónarmiðum og nauðsynlegt að bæta þar úr. Útgjaldaauki vegna þessara breytinga áætlaður að komi af ófyrirséð og ég vona að meirihlutinn samþykki þessa tillögu. Mér skilst reyndar á fulltrúum meirihlutans að það sé ekki mikil stemning fyrir samþykkt tillögunnar vegna þess að borgin eigi í rauninni í fullu fangi með að verja þeim 65 milljónum sem að núna eru sett í málaflokkinn. Ég bara trúi því ekki að það sé rétt. Ég bara trúi því ekki að það sé vandamál að verja 65 milljónum króna á hverju ári til þess að gera opinberar byggingar aðgengilegar. Það þyrfti svo miklu meira heldur en 65 milljónir eða 75 milljónir eða 100 milljónir á hverju ári ef við ætluðum í alvörinu að uppfylla þá sjálfsögðu kröfu að allar opinberar byggingar væru aðgengilegar fötluðu fólki. Þannig að ég gef lítið fyrir það að borgin ætti í erfiðleikum með að verja 10 milljónum til viðbótar en við sjáum hvað setur. Þá komið að síðustu tillögunni sem merkt V7 en samt 8. Það tillaga sem svohljóðandi. Lagt til að framlag til vinnuskólans verði aukið 90 milljónir króna svo hægt verði að bjóða 17 ára ungmennum starf á hans vegum í sumar. Þetta tillaga sem lítur að svo mörgu. Við höfum rætt þetta margoft í svokölluðum vinnumálahópi eða hópi sem fjallar atvinnumál á vegum borgarinnar. Þar skilst mér að stemningin sé að bjóða 17 ára börnum eða 17 ára ungmennum upp á störf en ekki á vettvangi vinnuskólans. Ég ósammála þeirri nálgun, auðvitað fegin því að það standi til að bjóða 17 ára krökkum störf í sumar, en ég á því að við eigum að taka skrefið alla leið, við eigum að viðurkenna það að 17 ára börn séu börn, þau 18 ára, þau verða sem sagt ekki sjálfráða fyrr en þau eru 18 ára, og þar af leiðandi ekki hægt að gera til þeirra kröfur eins og fullorðin væru. Þetta ástæðan fyrir því að 17 ára hópurinn hefur átt erfiðara með að fá vinnu
heldur en aðrir hópar, bæði þeir sem yngri eru sem eiga þá aðgang að vinnuskólanum og þeir sem eru eldri eru sem hægt að fela ábyrgð. Það er til dæmis ekki hægt að ráða 17 ára krakka inn í sumarfrístund eða inn á leikskóla vegna þess að þau eru ekki orðin nægilega gömul til þess að axla þá ábyrgð sem í þeim störfum felst. Ég er ekki að segja að vinnuskólinn ætti bara endilega að snúast vinna er ekki bara líkamleg. Það er hægt að vera í alls konar annarri vinnu sem eins og við höfum verið átt okkur á kannski síðustu áratugum eftir að fólk fór að meta störf kvenna í meiri mæli, umönnun, uppeldi, kennsla, fræðsla, allt eru þetta störf sem að bera meta meta að verðleikum og það er ekkert því til fyrirstöðu, finnst mér, að vinnuskólinn væri í samstarfi við bæði skóla- og frístundasvið, íþrótta- og tómstundasvið, velferðarsvið, menningar- og ferðamálasvið með störf þar sem að þessir krakkar, 17 ára krakkar, gætu fengið þjálfun í því að vinna að til dæmis uppeldis- og umönnunarstörfum. Ég er alveg viss að vinnuskólinn gæti útfært það vel og það væri örugglega vilji til þess af hálfu þessara svokölluðu mýkri sviða. Þetta finnst mér mjög spennandi og myndi mjög gjarnan vilja að við færum í að prófa og þróa. Það er ekki hægt að fara í að útfæra þetta mikið seinna heldur en núna. Ef við ætlum í alvörunni að bæta við þarna einum árgangi, finna honum verkefni og átta okkur á því hvar hann nýtist best, þá þarf að gera það tiltölulega fljótt og ég er á því að vinnuskólinn sem á að vera fyrir krakkar sem ekki eru orðin sjálfráða, að hann er að taka á móti þessum krökkum og bæði fræða þau og þjálfa. Nú, þá er ég búin með þessar tillögur okkar Vinstri grænna, held ég alveg örugglega og vona að þeim verði vel tekið. Ég hefði sannarlega geta komið með miklu fleiri tillögur. Við höfum verið með, ég er með mjög langan lista af alls konar hlutum sem við hefðum vilja sjá öðruvísi. Við höfum geta lagt til aukið fjármagn til atvinnumála ungs fólks yfir höfuð, aukið sjálfstæði þjónustumiðstöðva, eflt ráðgjöf og stuðning við skóla- og frístundasvið, fjármagn í innleiðingu kynbundins launamunar sem, fyrst ég nefni það, ég skildi ekki alveg svar borgarstjóra við, ég skildi ekki almennilega hvort að það eru einhvers staðar peningar sem að eiga að fara í þetta eða ekki. Það var einhvern veginn svarið hljóðaði einhvern veginn upp á það að þegar að niðurstöður lægi fyrir að þá myndum við sannarlega reyna að koma til móts við þær. Eitthvað þess að það væri gott ef að borgarstjóri geti farið aðeins betur yfir þetta svar. Nú við höfum geta lagt til aukið fjármagn í NPA, breyttar áherslur í þjónustu við innflytjendur, hækka sérstakar húsaleigubætur, efla þjónustu við utangarðsfólk. Og ég ætla ekki að þreyta ykkur með frekari upptalningu, það er fullt af hlutum sem við Vinstri græn hefðum vilja sjá öðruvísi. Það kann að hljóma eins og ég væri tilbúin til þess að leggja hérna í útgjöld út í hið endalausa án þess að skera niður á móti, en ég er algjörlega sannfærð um að allar þær tillögur sem ég hef lagt fram fyrir utan flest allar þær tillögur sem ég lagði ekki fram væru bæði þjóðhagslega hagkvæmar og myndu skila borginni myndu gera það að verkum að borgin geti veitt betri þjónustu fyrir sama pening. Nú, að lokum, borgarfulltrúi meirihlutans hefur verið tíðrætt það hér í dag hversu ábyrg fjármálastjórnin hefur verið. Ég veit ekki alveg hvort mér finnst það spennandi. Ég er vissulega hlynnt því að borgin sé vel rekin, en það er bara sjálfsagt. Það er ekkert kappsmál og það er ekki hugsjón. Það fer enginn í pólitík að því hann langir svo mikið til að beita sér fyrir ábyrgri fjármálastjórn. Fólk fer í pólitík að því að það vill hafa áhrif á samfélagið, að því að það vill forgangsraða fjármunum með sanngjörnum hætti, að því að það vill að þjónustan sé betri eða öðruvísi. Ábyrg fjármálastjórn er sjálfsögð, forgangsröðun er það ekki. Það er ekkert sjálfsagt að rammarnir séu eins og þeir eru. Það er ekkert sjálfsagt að upphæð fjárhagsaðstoðar sé sú sem hún er. Það er ekkert sjálfsagt að það séu 14 börn á starfsmanni frístundaheimilum, sem ég hef getað komið með breytingartillögu við einmitt líka. Það er ekkert sjálfsagt að það sé ekki 17 ára börn í vinnuskólanum. Það er ekkert sjálfsagt að það séu 14 og 15 ára börnar heldur, eða 16. Það er ekkert í þessari fjárhagsáætlun sjálfsagt. Ekki neitt. Ekki nema ábyrg fjármálastjórn. Hún er sjálfsagt. Það er mín staðfasta skoðun að það þurfi að endurskoða forgangsröðun borgarinnar. Það þarf að standa styrkari vörð grunnþjónustu og velferð, börnin, menntun þeirra, mannréttindi þeirra og lífsgæði okkar allra, jafnvel þó að það kunni að kosta okkur eitthvað á öðrum sviðum.
Það þarf að breyta og það þarf að bæta. Að svo búnu ítreka ég þakkir mínar til starfsfólks, fjármálaskrifstofu og sviðanna sem hafa komið að gerð frumvarpsins og mun sitja hjá við afgreiðslu þess. Þá hefur borgarfulltrúi Sóley Tómasdóttir lokið máli sínu og einnig lokið við það að kynna sínar 7 breytingartillögur, 8 segir hún. Og þá óskar forseti eftir því að borgarfulltrúar allir gangi inn í sal borgarstjórnar og óskar forseti eftir því að þessar 8 breytingartillögur verði teknar á dagskrá. Þeir sem að samþykkja það vilja gefa merki. Það telst samþykkt samhljóma og þá hefur borgarfulltrúi Eva Einarsdóttir óskað eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Kæri forseti, kæri borgarfulltrúar og aðrir sem hlusta. Mér langaði aðeins að koma hérna upp varðandi það sem að borgarfulltrúin Sóley Tómasdóttir talaði hér. Það var þá aðalega varðandi átak, eða hún lagði hér fram tillögu sem fólst í því að veita 17 ára ungmennum sumarstarf eða starf í vinnuskólunum og ég bara tek undir að ég hef mikinn áhuga á þessum málaflokki og að veita 17 ára ungmennum vinnu. En mér langar bara að taka það fram þá að í þessum atvinnumálahóp sem borgarfulltrúin nefndi að þar er gert ráð fyrir þó að fara í átak í atvinnumálum 17 ára og ég vil meina að við séum þar að tala 2/3 þeirra upphæðar sem að borgarfulltrúin nefndi, 2/3 af 90 milljónum sem verður sérstaklega varið í átak til að veita ungmennum starf. Það hefur aldrei komið fram samt í þeim hópi að það get ekki farið í gegnum hendur vinnuskólans og það sem er kannski gleðilegt og við megum alveg hugsa út í er að þetta þýðir þó það að 60 milljónir getum við núna fljótt byrjað að ráðstafa en ekki á vormánum eins og því miður oft vill verða í átökum eða þetta verður að gera svona átak. Þannig að ég tel að við getum gert rosalega mikið og mörg flott störf innan borgarinnar fyrir 17 ára ungmenni. En takk fyrir góða tillögu annars. Þá hefur borgarfulltrúi Eva Einarsdóttir lokið við það að veita andsvar og þá tekur borgarstjóri næstur til máls. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég mun nú fara yfir það hvernig meirihlutinn hyggst afgreiða framkomnar tillögur borgarfulltrúa Vinstri grænna og einnig og bókanir þar sem við á. VAF 1, mannréttindastyrkir, þar sem lagt til að framlag til mannréttindaskrifstofu hækki 2 milljónir króna svo hægt sé að hækka styrkjapott mannréttindaráðs og föllumst við á þessa tillögu. Föllumst á. Samþykkt. Tillaga merkt VAF 2. Ég verð að játa að ég týndi svolítið þræði í framsetningunni á tillögunum í ræðu borgarfulltrúa Sóleyjar Tómasdóttur en vona þetta skýrist. Tillaga VAF 2, barnavernd, þar sem lagt til að framlag til barnaverndar Reykjavíkur verði aukið 18 milljónir króna og 2 stöðugildum bætt við til að koma til móts við mikið álag. Við leggjum til að tillögunni sé hafnað, hún felld og látum fylgja með bókun sem ég les með leyfi forseta. Tillagan felld en í fjárhagsáætlun gert ráð fyrir 2 stöðugildum til þess að mæta viðmiðum Barnaverndarstofu álag á hvern starfsmann. Tillaga VAF 3 félagsráðgjafa í þjónustumiðstöðvum, þar sem lagt til að framlag til þjónustumiðstöðva
verði aukið 44 milljónir króna og afgreiðsla okkar að við leggjum til að tillagan sé felld og því fylgir bókun sem ég leyfi mér að lesa með leyfi forseta. Í fjárhagsáætlun gert ráð fyrir 8 stöðugildum ráðgjafa og þjónustumiðstöðvum til að mæta auknu álagi. Í samræmi við aðgerðaráætlun aðgerðir til þjónustu betur þann hóp sem þiggur fjárhagsaðstoð gert ráð fyrir auknu samstarfi við VIRK og Vinnumálastofnun sem einnig mun létta á starfsfólki þjónustumiðstöðva. Tillaga VAF 4 sem frítt í sund og bókasöfn og það einfaldlega samþykkjum við. Tillaga VAF 5 félagsbústaðir þar sem lagt til að því verði beint til félagsbústaða að gera ráð fyrir kaupum á 50 íbúðum til viðbótar þeim 30 sem áætlað eða 80 íbúðum alls og við leggjum til að sú tillaga sé felld og með því fylgir bókun sem ég les með leyfi forseta. Félagsbústaðir munu á næstu árum bæta við sig 30 íbúðum á ári auk allra þeirra íbúða sem innleiðing húsnæðisstefnu gerir ráð fyrir. Og áfram verður Reykjavík með umtalsvert fleiri félagslegar íbúðir á hverja 1000 íbúa en önnur sveitarfélög. Tillaga VAF 5 fjárhagsaðstoð þar sem lagt til að fjárhagsaðstoð hækki 10% í stað 4 og lagt til að tillagan sé felld með svohljóðandi bókun sem ég les með leyfi forseta. Fjárhagsaðstoð hækkar 3,4% á árinu til að mæta kostnaðarhækkunum. Reykjavík verður áfram með umtalsvert hærri fjárhagsaðstoð en önnur sveitarfélög. Tillaga VAF 6 varðar ferlimál fatlaðra og að framlag verði aukið 10 milljónir króna. Lagt til að tillagan verði felld með svohljóðandi bókun sem ég les með leyfi forseta. Fjármagn til ferlimála fatlaðra hefur dugað til framkvæmda á þessu ári og það ekki fyrirséð að fjárskortur muni hamla verkefnum á næsta ári. Tillaga VAF 7 vinnuskóli fyrir 17 ára þar sem lagt til að framlag til vinnuskólans verði aukið 90 milljónir króna svo hægt sé að bjóða 17 ára ungmennum starf. Lagt til að tillagan sé felld með svohljóðandi bókun sem ég les með leyfi forseta. Á atvinnumálalið 320 milljónir króna og gert ráð fyrir að hluta þeirra upphæðar verði varið til þess að sinna þessum hópi. Þá hef ég lokið við að svara tillögum, fara yfir tillögur VG og segja þetta gott í bili. Takk fyrir. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og þá borgarfulltrúi Björk Vilhelmsdóttir þá óskar borgarfulltrúi Sóley Tómasdóttir eftir því að veita ansvar við ræðu borgarstjóra og sjálfsögðu vill forseti taka það fram að allar tillögur eru bornar upp í lok fundar bara eins og hefð Gjörðu svo vel, Sóley. Forseti, góðir borgarfulltrúar, mig langaði til að spyrja borgarstjóra að lesa aftur eða segja mér aftur svarið við stóru spurningunni kynbundna launamunin. Hvað meirihlutinn hyggst gera varðandi hann? Get ég svaraði eftir smá stund? Ég ætlaði bara að fara yfir. Þá hefur borgarfulltrúi Sóley Tómasdóttir lokið við að veita ansvar og þá borgarfulltrúi Björk Vilhelmsdóttir næst á mælendaskrá. Forseti og ágætu borgarfulltrúar, það gott að búa í Reykjavík því velferð samfélagsins leið mín og þín velferð.
Í þessari seinni umræðu fjárhagsáætlun næsta árs langar mig til þess að fara yfir helstu áhersluatriðin í velferðarmálum og hvaða áherslur við viljum leggja á næstu árum. Ég segi oft að Reykjavík sé velferðarborg og vísa þá til þess að borgin veitir mun stærra hlutfalli af sínum tekjum til velferðarmála en önnur sveitarfélög. 25% af skatttekjum Reykjavíkurborgar fer til velferðarmála eins og skýrt kemur fram í félagsþjónustuskýrslu sambandsins sem nú birt á vef sambandsins og borgarfulltrúar hafa fengið senda. Ég hvet borgarfulltrúa til þess að kynna sér þessa félagsþjónustuskýrslu en í henni eru margvíslegar fróðleiksmólar þessi útgjöld og samanburð við önnur sveitarfélög. Og þetta skiptir mjög miklu máli að við höfum þessar tölur á taktinum eða þær helstu. Önnur stærri sveitarfélög á landinu, það þau sem hafa fleiri en 5.000 íbúa, hafa að meðaltali hlutfallið 16%, en minni sveitarfélög veita 10% eða minna af sínum skatttekjum til velferðarmála. Tölurnar í félagsþjónustuskýrslunni eru ekki alveg samanburðarhæfar. Þar eru útgjöld Akureyrar hærri en Reykjavíkurborgar. Það kemur fram að þeir eru með 26% af sínu skatttekjum til velferðarmála. En í bókum Akureyrar kostnaður færður til dæmis í þjónustu við aldraða en Akureyri hefur verið sérstakt reynslusveitarfélag á sviði velferðarmála frá árinu 1997 og með mun fleiri þjónustuþætti en við með sérstöku samningum við ríkið. Þannig að þegar það frádregið, þá erum við með langmestu útgjöldin á þessu sviði. Og sambandið mun í framtíðinni tilgreina það sérstaklega hvaða sveitarfélög eru með fleiri þjónustuþætti sem skýra aukin útgjöld. Ég hef talað fyrir því í nokkur ár að félagsleg útgjöld verði jöfnuð í gegnum jöfnunarsjóð sveitarfélaga og það ættu öll sveitarfélög að bera félagslega ábyrgð á sama hátt því að það til hagsbóta fyrir heildina því félagsleg fjölbreytni jákvæð í öllum skilningi. Þetta mál að verða æ brýnna þar sem á undanförnum árum hafa fleiri velferðarverkefni færst yfir til sveitarfélaga og með sparnaði ríkisins á undanförnum 5 árum hefur ríkið í valdi lagasetningar og reglugerðarbreytinga, endurskilgreint hlutverk sitt og sinna stofnana og fært það yfir á þjónustu sveitarfélagana. Nú stjórn sambandsins og Jónsmessunefnd og fjárlaganefnd Alþingis með til umræðu sérstakt minnisblað samskipti ríkis og sveitarfélaga á sviði velferðarþjónustu sem ég bið borgarfulltrúa hvar í flokki segir standa að kynna sér því að það skiptir máli að við gætum hagsmuna sveitarfélagsins og það að ríkið sé ekki einhliða að endurskilgreina hlutverk sitt og færa þar með verkefnin yfir á sveitarfélögin. Og eins og ég segi, það skiptir ekki máli hvar í flokki við stöndum, það alveg síðasta ríkisstjórn eins og þessi sem hefur ástundað þessi vinnubrögð að breyta reglugerðum og endurskilgreina hlutverk sitt og sett það yfir á sveitarfélögin. Í þessu minnisblaði frá sambandinu sem nú til skoðunar hjá fjárlaganefnd Alþingis reifuð 22 atriði þar sem að svona flutningur verkefna hefur farið frá ríki yfir á sveitarfélögum. 22 þjónustuþættir, þannig að það ekki skrítið að við séum stundum í miklu vandræðum að láta enda ná saman á sviði velferðarmála. Í síðustu viku þá var ég á Evrópuþingi gegn fátækt og félagslegri útskúfun á vegum velferðarráðuneytisins. Af því ég að tala að þeir séu alltaf að færa verkefni yfir okkur sveitarfélögin, þá sendu þeir pólitískan fulltrúa frá sveitarstjórnum á þetta þing, sem var mjög gott. Þar upplifði ég nýja nálgun í umræðinu velferðarmál. Þar talað nú útgjöld til velferðarmála sem félagslega fjárfestingu. Það viðurkennt að félagslegur ójöfnuður skapi mjög mikinn kostnað í samfélaginu í sjálfu sér, bæði með framfærslu þeirra sem eru verst settir, auk annars kostnaðar samfélagsins vegna til dæmis hærri glæpatíðni og fleira. En þar sem jöfnuður ríkir og unnið markvisst að því að bjóða fólki tækifæri í lífinu,
þar eru velferðarútgjöld lægri og þess vegna kom það svo sterkt fram núna hvað ýmsir þættir sem við köllum útgjöld til velferðarmála eru kölluð félagsleg fjárfesting í Evrópu og þar sem að ríkin hafa saman tekið og eru farin að mæla verkefni að þau sem eru að skila árangri til framtíðar að þau fá núna styrki úr sérstökum sjóðum til félagslegra fjárfestinga. Mér langaði að segja frá þessu hér vegna þess hversu mikil útgjöld við höfum á sviði velferðarmála og það er ekki markmiðið í sjálfu sér að hafa mikil útgjöld, heldur það að þau útgjöld skili sér í verkefni sem skila árangri þannig að það séu í rauninni fjárfestingar frekar en útgjöld. Og það sem við erum með, sem getur verið til félagslegar fjárfestingar í Reykjavík, eru ekki bara útgjöld til velferðarmála, heldur einnig til dæmis útgjöld til íþrótta-, tómstunda- og frístundastarfs barna og ungmenna og útgjöld til menningar sem skila sér í jákvæðri og skemmtilegra mannlífi þar sem að fólkið nýtur lífsins í staðinn fyrir þess að þjást. Þannig að meira segja menningarútgjöld geta verið félagsleg fjárfesting. En hverjar eru áherslur okkar í velferðarmálum? Heildarrekstur velferðarsviðs á næsta ári er rétt tæpir 23 milljarðar. Rammi sviðsins í fjárhagsáætlun borgarinnar er þó 18 milljarðar, þar sem tekjur frá ríkinu vegna þjónustu við fatlaða íbúa og heimahjúkrunar eru ríflega 5 milljarðar. Áherslur velferðarráðs næsta árs eru þær sömu og í 5 ára áætlun og voru afgreiddar í velferðarráði 4. apríl í vor. Og síðan er núna verið að vinna að starfsáætlun sem hefur verið kynnt í drögum og sýnir hvernig sviðið ætlar að vinna að þessum áherslum ráðsins og ég ætla að skauta bara hratt yfir það núna á þessum fundi þó ekki sé búið að staðfesta starfsáætlun velferðarsviðs í velferðarráði en starfsáætlunin hefur verið kynnt. En fyrsta áherslumál velferðarráðs er áframhaldandi markviss stuðningur og ráðgjöf við íbúa Reykjavíkurborgar sem standa höllum fæti fjárhagslega og félagslega. Í starfsáætlun eru skilgreind ýmis verkefni til þess að ná þessu fram, en einnig er unnið með atvinnumáladeild og í samstarfi við VIRK og Vinnumálastofnun til þess að fækka fólki sem þarf á fjárhagsaðstoð að halda, en það er eitt megin verkefni okkar, enda því fleiri sem á fjárhagsaðstoð, því minna fjármagn höfum við til annarra verkefna. Þau verkefni sem eru skilgreind í starfsáætlun og ná yfir þetta áhersluatriði er vinna gegn langtíma notkun fjárhagsaðstoðar, að þróa þjónustu við fólk sem eru sjúklingar og bætt aðgengi að upplýsingum, bæði hvað varðar réttindi og skyldur þeirra sem fá fjárhagsaðstoð. Ekki er tekið undir tillögu VG 10% hækkun fjárhagsaðstoðar eins og kom fram í máli borgarstjóra, þar sem við munum hækka fjárhagsaðstoð 3,4% til þess að mæta verðlagshækkunum. Við munum einnig og erum áfram með hæstu fjárhagsaðstoðina hjá sveitarfélögum og á nýlegum fundi hjá ASÍ sem var að gefa út skýrslu fjárhagsaðstoð sveitarfélaga í síðustu viku, þá kom fram að ASÍ hyggst vinna að því að sett verði lágmarksviðmið fjárhagsaðstoð hjá sveitarfélögunum og þar sem að ekki verði hægt að vera eins mikið undir eins og mörg sveitarfélög eru núna. En í dag er fjárhagsaðstoð Reykjavíkurborgar 80% af lágmarkslaunum en mörg sveitarfélög eru að greiða 60% af lágmarkslaunum til fjárhagsaðstoðar og það náttúrulega getur enginn lifað á því og það er mjög merkilegt að þeir sem finnst fjárhagsaðstoðin vera mikil, þeir nefna í rauninni aldrei neinar tölur en 80% af lægstu launum sem við erum núna að veita er 163.500 krónur eða 153.000 eftir skatta. Nú borgarfulltrúi VG, Sóley Tómasdóttir, leggur einnig til að fjölga félagsáðgjöfum á þjónustumiðstöðvum og í barnavernd. Og í máli hennar kom fram að ekki kæmi fram í gögnum hvar þetta kæmi fram. Þegar fjárhagsáætlun velferðarsviðs var kynnt í borgarráði
þá var sérstaklega kynnt hvað viðbætur sem að fengust úr borgarsjóði til velferðarmála færu í og þar kemur fram að það eigi að hækka fá 10 ný stöðugildi í ráðgjöf á þjónustumiðstöðum og þar af munu 2 fara í Barnavernd Reykjavíkur. Og þá eru 8 eftir á þjónustumiðstöðunum og þess vegna munum við heldur ekki taka undir þá tillögu. En þetta kemur fram sem sagt í þessum gögnum sem að lögð voru fyrir borgarráð. Og en það eru töluvert miklar viðbætur sem verið að setja í velferðarmálin. Mikið að því fer í óbreytta þjónustu bara til þess að loka ramma. Þar fjárfrekast, þar sem sagt fyrir mest í ferðaþjónustu fatlara og niðurgreiðslu strætófargjalda og hækkun vistgreiðslna í barnavernd, en við erum sem sagt líka að bæta við þjónustu, hvað varðar 10 stöðugildi út á þjónustumiðstöðum og í barnavernd og auk styrkingar á miðlægri skrifstofu 6 stöðugildi að ég held. Nú, ég búin að bara fara yfir fyrsta áhersluþáttinn hvað þetta varðar. Næst ætla ég að segja frá því að það áhersla velferðarráðs að vinna því að allir borgarbúar hafi öruggt húsnæði á viðráðanlegu verði. Þetta áhersluatriði í rauninni á verksviði borgarráðsins hér uppbyggingu í samræmi við húsnæðisstefnu borgarinnar. En við þurfum líka á næsta ári að skilgreina betur hlutverk sveitarfélagsins í félagslegum stuðningi á húsnæðismarkaði. Á síðasta kjörtímabili náði samkomulag milli ríkis og sveitarfélaga og aðila vinnumarkaðarins að húsnæðisbætur ættu alfarið að vera á hendi ríkisins en sérstakur stuðningur á hendi sveitarfélaga. Nú verið að endurskoða þessa húsnæðisstefnu, sem ný ríkisstjórn að því og við bíðum eftir niðurstöðu úr því, en það alveg ljóst að sérstakur stuðningur sveitarfélaga þarf að endurskilgreinast og við hljótum að vera í fararbroddi í því eins og við höfum oftast verið áður. Nú, Sólveig Tómasdóttir, borgarfulltrúi VG, lagði fram tillögu áðan að bæta við 50 nýjum íbúðum til viðbótar, eða félagsbústaðar kaupi til viðbótar 50 íbúðir á ári. Í fjárhagsáætlun þessa árs sem við erum að fara að afgreiða hér á eftir, þá gert ráð fyrir að félagsbústaðar bæti við sig 30 íbúðum á ári frá og með næsta ári, auk þeirrar uppbyggingar sem verður með innleiðingu húsnæðisstefnunnar. Þannig að það umtalsvert mikil fjölgun þó að það sé ekki alveg jafn mikið eins og fulltrúar VG leggja hér fram. Nú, það áhersluatriði okkar að vera með áframhaldandi þróun þjónustu við fatlað fólk í takt við framtíðarsýn Reykjavíkurborgar. Við viljum að þjónustan sé veitt á grundvelli mannréttinda, en það ljóst að við verðum að fá meira fjármagn inn í þessa þjónustu til framtíðar, bæði hvað varðar almenna þjónustu á heimilum fatlaðs fólks, í notendastýrða persónulega aðstoð og í uppbyggingu búsetuúrræði fyrir þá sem að það vilja og þurfa. Þetta ekki fjármagn sem við getum tekið af öðrum liðum borgarinnar. Þar fyrir náttúrulega langmest í skóla- og frístundastarf og við getum ekki fært fé úr þeim liðum. Heldur þurfum við að semja við ríkið núna í endurmati á yfirfærslu málefnum fatlaðs fólks og það verkefni sem verður í forgangi á næsta ára á velferðarsviði til að fá aukið fjármagn til þess að mæta betur þörfum fatlaðra íbúa og sem sagt forgangsmál í starfsáætlun. En það líka verið að efla þjónustu og ráðgjöf við fatlað fólk, fötluð börn og fjölskyldur þeirra sem að nánar skilgreint í starfsáætlun og í miðborg Hlíðum á einu þjónustusvæði af 6 á að þróa þjónustu við fatlað fólk í sjálfstæðri búsetu. Eitt af markmiðum velferðarráðs að þróa þjónustu við aldraða samkvæmt þjónustustefnu fyrir eldri borgara og undirbúa fjölgun aldraðra á næstu árum. Við munum innleiða stefnuna sem að borgarstjórn samþykkti fyrr á þessu ári í málefnum eldra fólks til ársins 2017, þar með að gera Reykjavíkurborg aldursvæna borg. Við munum einnig berjast við í því að fá byggt hjúkrunarheimili hér í Reykjavík og erum að gera það semst á Sléttuvegi, en það skiptir mjög miklu máli að við undirbúum þá fjölgun aldraðra sem að fyrirhuguð
hér í Reykjavík, þó að hér sé frábær heimaþjónusta og heimahjúkrun, þá erum við með hærra hlutfall aldrara búsetta heima og kannski viljum hafa það þannig, en samt sem áður vantar okkur talsvert mikið af nýjum hjúkrunarrýmum og þurfum því sameiginlega að berjast fyrir því. Við viljum markvissa forvarnarvinnu í þágu barna og ungmenna og fjölskyldna þeirra til þess að bæta líðan í daglegu lífi og til framtíðar. Það gerum við á ýmsan hátt eins og fram kemur í starfsáætlun velferðarsviðs 2014. Við viljum nota meira gagnreynd úrræði í þjónustu við börn og innleiða betur til dæmis PMT-úrræðið. Við viljum samhæfa og þróa sérfræði þjónustu skóla, innleiða nýja forvarnarstefnu og vinna gegn brottnámi á fyrstu árum framhaldsskóla. 3 af 6 hverfum vinna sérstaklega þessu markmiði velferðarráðs. Í Árbæ á að þróa úrræði til að mæta þörfum barna og ungmenna, sérstaklega eftir grunnskóla. Í Vesturbæ á að móta þjónustustefnu fyrir börn og fjölskyldur og í Grafarvogi verður sérstök áhersla lögð á heilsueflingu. Og það mjög ánægjulegt að þessi áhersla á barnafjölskyldur sé sett á oddinn í 3 þjónustuhverfum borgarinnar. Áhersla velferðarráðs að þróa þjónustu í takt við aukinn fjölbreytileika borgarbúa og auknar kröfur að þörfum sé mætt á einstaklingsgrunni. Það stór áskorun sem við verðum að taka þó innan fjárheimilda. Það gerum við meðal annars með því að þróa notendasamráð sem eitt af verkefnum starfsáætlunar. Í Breiðholti verður einnig sérstaklega unnið með notendasamráðið og við vonum að þar finnum við lausnir með notendum sem að geta skilað sér eða mætt betur þörfum þeirra sjálfra. Þá í starfsáætlun talað að þróa þjónustu við innflytjendur, flóttafólk og hælisleitendur og innleiðingu stefnu í málefnum utangarðsfólks. Laugardal og Háaleiti, það mun fara í sérstakt átak í að styðja við foreldra og börn af erlendum uppruna og nær því bæði þessu markmiði og einnig má segja að það sé 4. hverfið til þess að bæta þjónustu við barnafjölskyldur í borginni. Við viljum og segjum það sem áherslu okkar að undirbúa velferðarsvið fyrir frekari yfirfærslu málaflokka frá ríki til sveitarfélaga. Reyndar það kannski ekki verkefni næsta árs, en við litum svo á að verkefni næsta árs væri líka verkefni í 5 ára áætlun. Það núna á bið að vera í viðræðum við ríkið frekari yfirfærslu verkefna. Þar til að endurmat hefur orðið eftir yfirfærslu á málefnum fatlaðs fólks. En við þurfum að undirbúa okkur á næstu árum til þess að taka ekki að okkur þjónustu sem ekki full fjármögnuð. Síðan það áhersla velferðarráðs bara umbóta og gæðavinna til að auka hagkvæmni, skilvirkni og fagleg vinnubrögð og efla starfsmannahóp velferðarsviðs þannig að það megi mæta nýjum áskorunum og það þarf að bæta þar starfsumhverfi og láta það einkennast af hvatningu og hrósi, góðum starfsanda, gleði og virðingu. Mér langar aðeins til þess að segja nokkur orð nýtt skipurit velferðarsvið sem kemur til afgreiðslu síðar á þessum fundi. Það eru skiptar skoðanir hvert skipurit og það hægt að sjá það á margvíslegan hátt. Ráðgjafi velferðarsviðs, Hrönn Pétursdóttir, sem vann þetta með sviðsstjóra og sérstökum starfshópi, hún sagði að hún hefði tekið 14 viðtöl í undirbúningi þessa máls og það hefur komið 14 mismunandi skipurit út úr þeirri vinnu. Það skipurit sem hér kannski góð málamiðlun á því sem þarf að gera, en það eru allir sammála því að það þurfi að breyta skipuritinu þannig að það séu betri og skýrari ferlar inn á velferðarsviði og að taka verkefni af störfum hlaðnu fólki sem ekki hefur náð að sinna öllu því sem það þarf að sinna. Þannig að ég vonast til þess að nýtt skipurit velferðarsviðs verði samþykkt síðar hér á þessum fundi. Mér langar núna, þegar ég hef lokið að fara yfir það helsta sem við viljum leggja áherslu á næsta ári,
tala aðeins það hvað það lítið samræmi milli útgjalda og þjónustustigs í velferðarmálum og ánægju íbúa. Það hægt með því að bera saman útgjöld í félagsþjónustuskýrslu sambandsins sem ég talaði hér í upphafi sem að sýnir hvað Reykjavíkurborg með gríðarlega miklu meiri útgjöld til velferðarmála en önnur sveitarfélög og hins vegar þjónustukönnun sem Capacent gerir reglulega fyrir sveitarfélög. Það eru 2 velferðarspurningar inni í þessari þjónustukönnun Capacent. Spurt hversu ánægður eða óánægður ert þú með þjónustu við eldri borgara í Reykjavík. Það kemur fram að einungis í skalanum 0 til 5 að þá fekk Reykjavík einkunnina 2,6 sem er langt undir meðaltali allra en meðaltalið held ég hafi verið 3,4. Og það kemur fram þegar maður skoðar niðurstöður úr þessari ánægjuvog þar sem Reykjavík neðst en samt með hæstu útgjöldin að þeir sem eru efstir þar eða næst efstir eins og Garðabær eru með lægstu útgjöldin af þeim sem eru skoðaðir hérna. Þannig að ég vil endilega hvetja ykkur til þess að og kannski eftir fjármáladeild Reykjavíkurborgar kannski að taka það alvarlega að skoða svona þjónustukannanir og setja inn lykiltölur úr fjárhagsáætlun borgarinnar inn í þetta til þess að skoða þennan samanburð. En það mjög eftirtektarvert að við sem höfum mestu útgjöldin í þjónustu við aldraða að við komum lægst út en þeir sem hafa minnstu útgjöldin að þeir koma best út. Það það sama þegar spurt hversu ánægður eða óánægður ert þú með þjónustu við fatlað fólk í Reykjavík. Þar Reykjavíkurborg með í lægsta sæti. Við erum með einkunnina 2,7 þegar meðaltalið 3,3 og sveitarfélög sem eru með talsvert lægra hlutfall af sínum útsvarstekjum til velferðarmála, þau koma svo miklu betur út. Þannig að þetta segir mér það að við þurfum að læra af minni sveitarfélögum hvernig við getum fengið íbúana til þess að vera ánægðari með þjónustu vegna þess að við svo sannarlega erum með útgjöld. Og ég held að það sé eitthvað í því umræðunni hér sem að kannski skapar einhverja óánægju. Við kannski tölum of mikið niður okkar eigin borg og í stað þess að tala upp það sem við erum að gera því að það full ástæða til. Sem dæmi að þá hefur heimaþjónustan verið töluvert í umræðinu undanfarið. Við höfum fengið fréttir af því að aldrað fólk sem hefur mist heimaþjónustu sem það hefur haft árum saman og að óánægja sé mikil. Ástæðan sú að við höfum þurft núna á síðustu mánuðum að forgangsraða meira í heimaþjónustu en áður. Þar sem við erum alltaf að fást við það að veikara og veikara fólk heima og útskrifað mjög veikt til dæmis af Landspítalanum. Til þess að geta sinnt í fólki sem þarf aðstoð við það að matast og klæða sig eða fara á salerni, að þá höfum við þurft að taka fast starfsfólk sem hefur verið að sinna öldruðum sem eru metnir í litla þörf, kannski einu sinni til 2 í mánuði. Og þeir notendur hafa mist fasta starfsfólkið sitt því að það fasta starfsfólkið hefur færst til þeirra sem þurfa á mestri þjónustu að halda. En fólk hefur ekki verið að missa þjónustu, heldur farið á bið og fær þjónustu þegar það losnar. Og það losnar alltaf innan þessa tíma sem að fólk var vant að fá þjónustu áður. Afsakið. En við erum í borginni með heimaþjónustu fyrir fleiri heimili en önnur sveitarfélög. Við förum við þjónustum í rauninni fleiri sem að hafa kannski minni þjónustuþarfir en önnur sveitarfélög
og hvert heimili fær fleiri þjónustutíma í Reykjavík en hjá öðrum sveitarfélögum, en samt sem áður enginn í fjölmiðlunum að fjalla það, heldur það talað það við sem að taka þjónustu af fólki þegar það missir sinn fasta starfsmann á sínum fasta tíma en fær í staðinn heimaþjónustu þegar hægt að veita hana. Og auðvitað þetta erfitt fyrir gamalt fólk sem vill halda kannski bara í hana Siggu sína eða Sigurð eða Bjössa. Auðvitað vill fólk hafa þetta fast, en við verðum núna, því meira sem aðhaldið til dæmis á Landspítalanum, því meira verðum við að tryggja að fasta starfsfólki sinni þeim sem eru í mestri þörf. Enn og aftur leiðir þetta til þess að mér finnst að við eigum að læra af minni sveitarfélögum þar sem ánægjan meiri þrátt fyrir töluvert minni útgjöld. Ég ræddi það á sameiginlegu fundi borgarstjórnar og bæjarstjórnar Akureyrar í upphafi þessa árs að eitt þjónustuhverfi í Reykjavík yrði í vinatengslum við Akureyri. Úr þessu hefur ekki orðið enda var ekki lögð fram formleg tillaga. En ég boða það að fljótlega muni ég leggja fram formlega tillögu hér í borgarstjórn til þess að koma á samstarfi til dæmis milli Grafarvogs og Akureyrar og setja þetta í formlegan farveg. Grafarvogur jafn stórt þjónustusvæði á Akureyri og þau geta örugglega lært hvert af öðru, ekki síður Akureyri líka Grafarvogi, en ég held að það skipti máli að við finnum lausnir þar sem fólk mjög ánægt með þjónustuna þrátt fyrir töluvert minna fjármagn í þjónustu. Þannig að endilega, ég sagði þetta ekkert að ganni mínu þannig á þessum sameiginlega fundi. Ég var alveg fúlasta alvara og mér enn fúlasta alvara að við eigum að læra af öðrum sveitarfélögum þó að við séum höfuðborg. Nú ég aðeins búin að rugla hérna blöðunum. Nú þetta komið. Þá vil ég bara örstutt fjalla 5 ára áætlun, en mikilvægustu viðfangsefni og áherslu velferðarsviðs á næstu árum markast líkt og undanfarin ár að verulegu leyti af afleiðingum efnahagsvanda annars vegar og hins vegar af yfirfærslu verkefna frá ríki til sveitarfélaga. Mikil aukning hefur orðið á umfangi og þjónustu sviðsins undanfarin ár og fátt bendir til annars en að málaflokkurinn muni halda áfram að kalla á aukið fé til lengri tíma. Og hvort sem horft til framtíðar út frá lýðfræðilegum, efnahagslegum, hugmyndafræðilegum eða þekkingafræðilegum forsendum. Það því brýnir hagsmunir Reykjavíkurborgar að leið og núverandi þjónustuþörfum til skemmri tíma mætt að það sé svigrúm til að fjárfesta í fyrirbyggjandi verkefnum og þjónustu sem dregið getur úr aukinni þörf fyrir velferðarþjónustu til lengri tíma. Og þá á maður til dæmis ekki síst við útgjöld eins og ég kom að áðan í skóla og frístunda og íþróttastarfi. Því að því meira sem við fjárfestum í börnum, því betur vegnar þeim til lengri tíma eins og rannsóknir hafa sýnt. Reynslan hefur sýnt að atvinnuleysisstig hefur áhrif á marga þjónustuþætti á velferðarsviði. Líklegt má því telja að fjárhagsaðstoð, húsnæðisaðstoð, félagsleg ráðgjöf og barnaverndarþjónusta haldi áfram að vega þungt í þjónustu velferðarsviðs næstu 5 árin, bæði hvað varðar fjármagnsþörf og fjölda þjónustunotenda, þrátt fyrir að þörfin ætti að vera stigminnkandi í kjölfar minnkandi atvinnuleysis. En vonir eru bundnar við að aukin þjónusta og tækifæri fyrir fólk á fjárhagsaðstoð sem að efla á vinnufærni stuðla að aukinni atvinnuþátttöku fólks og dragi þar með smátt og smátt úr útgjöldum til fjárhagsaðstoð. Borgarstjórn samþykkti nýja húsnæðisstefnu 2011 og húsnæðishópur borgarráðs hefur nú skilað áætlun innleiðingu hennar. Eins og ég sagði hér áðan þá þurfum við með sambandi íslenskra sveitarfélaga að endurskoða reglur félagslegt hlutverk okkar á húsnæðismarkaði og ég vona að sem fyrst komi niðurstaða í nýja stefnumótun á vegum ríkisins og að það verði áfram samkomulag það að einungis sérstakur félagslegur stuðningur sé á hendi sveitarfélagana og að það verði þá okkar hlutverk að skilgreina hann. Nú að lokum, þá eru við í borgarstjórn, þá vil ég að við eigum að tala fyrir því að öll sveitarfélög verði jafnari og taki jafna félagslega ábyrgð.
Það sláandi munur sem við lýði sem ekki réttlætanlegur og ef ástandið helst óbreytt verðum við öll að beita okkur fyrir því að jöfnunarsjóður sveitarfélaga taki jafni greiðslur sveitarfélaga í velferðarmálum eins og ýmsum öðrum málum. Ég hvet því fólk til þess að standa við bakið á okkar fulltrúa í Jónsmessunefnd sem Dagur B. Eggertsson, borgarfulltrúi, og tali við sína fulltrúa í fjárlaganefnd ríkisins sem núna að skoða þetta minnisblað frá sambandinu með 22 atriðum þar sem velferðarverkefni hafa færst frá ríki yfir til sveitarfélaga, að við stöndum öll við bakið á þessum fulltrúum þannig að hægt sé að endurskoða það regluverk sem varðar félagslega þjónustu sveitarfélagana. Ég lít ekki svo á að við séum að gera of mikið, en hef ég ekki heyrt þær raddir því að við erum í rauninni bara að mæta þörfum fólks og því miður ekki alltaf í samræmi við allar þarfir fólksins og hvað þá langanir og óskir. Við erum ekki einu sinni komin þangað. En við erum velferðarborg af fleiri ástæðum en bara vegna velferðarútgjalda eins og ég hef áður komið að. Við erum að auka núna útgjöld til frístundakorta því við vitum að því meira sem börn og unglingar taka þátt í skipulagðri frístundastarfi því minni líkur á hvers kyns óreglu. Það því félagsleg fjárfesting að verja fé í frístundakort eins og að fjölga starfsfólki sem hjálpar fólki af fjárhagsaðstoð og endurhæfir sjúklinga til starfsgetu. Velferð í borgarsamfélagi snýst ekki bara að tryggja að allir hafi í sig og á og þak yfir höfuðið. Þegar fjölbreytileiki einstaklinga fær að njóta sín í lífi og starfi í gefandi umhverfi og allir hafa jöfn tækifæri til þess að taka þátt í samfélaginu, verður velferð hluti af því að byggja upp öfluga höfuðborg. Erfiðleikar og breytingar undanfarinna ára hafa kallað á harða forgangsröðun einstaklinga, samfélagsins og borgarinnar í heild og vinna þarf enn frekar í því að efla vitund fólks að velferð allra mál. Velferðarþjónustan hefur notið skilnings borgarstjórnar eins og fram kemur í útgjaldaþróun, en við verðum að vera samstiga og ánægð með þessi útgjöld. Við getum tekist á leiðir og hvort framkvæmdin sé í samræmi við stefnu okkar, en við eigum ekki að taka undir raddir þar sem að þjónustan töluð niður. Reynum heldur að breyta viðhorfum þannig að velferð sé allra mál, því velferð samfélagsins leið okkar velferð. Því að það gott að búa í Reykjavík, svo ég ítreki það, og við skulum njóta þess að vera hér saman í velferðarborginni og stuðla saman að því að velferðarútgjöld verði jöfnuð milli sveitarfélaga og það lag að gera það núna og standa saman hvar í flokki sem við erum. Þá borgarfulltrúi Björk Vilhelmsdóttir lokið máli sínu og þá borgarfulltrúi Kjartan Magnússon næstur á mælendaskrá. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Þetta frumvarp að fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2014 sem hér liggur fyrir til umræðu og afgreiðslu staðfestir í rauninni í hnotskurn stefnu meirihluta Bestaflokksins og Samfylkingarinnar í fjármálum á þessu kjörtímabili, fjármálum borgarinnar, og í fáum orðum má orða það þannig stendur fyrir skuldasöfnun og skattahækkanir og vandanum einhvern veginn velt áfram til næsta meirihluta og til framtíðarinnar. Það hefur verið farið yfir ágætlega hér í dag af Júlíusi Víb Ingvarsyni, borgarfulltrúa og fleirum í hvað stöðu borgin hefur verið hérna undanfarin ár. Borgin var knúin til þess að hagræða mjög í sínum rekstri í kjölfar hrunsins og byggja upp sterkari stöðu en hún hafði, og það tókst mjög vel að gera það í ágætri samvinnu allra flokka í borgarstjórn, og það náðist að
það náðist að standa þar við ákveðin markmið, en þau hafa síðan látið undan síga á þessu kjörtímabili því miður. Og þessi fjárhagsáætlun, hún sver sig að miklu leyti í ætt við þessi verk meirihlutans í fjármálum. Það hefur verið farið yfir það áður hér í borgarstjórninni hvað auknar álögur, ekki síst skattaálögur, hafa reynst fjölskyldunum í Reykjavík dýrkeyptar og sú gjörð meirihlutans að seilast í vasa borgarbúa, fara hér í hámarksútsvar í staði þess að hagræða í rekstri, eins og fjölskyldur og fyrirtækja hafa orðað að gera. Þetta hefur svona verið mottóið á kjörtímabilinu. Og þetta er auðvitað sorglegt vegna þess að besti flokkurinn, hann lofaði lækkun skatta á Reykvíkinga, en fyrsta verk var hans að hækka útsvarið ekki einu sinni heldur tvisvar, þannig að það fór mjög fljótt á kjörtímabilinu í lögbundið hámark. Þannig að skattekjur borgarinnar hafa hækkað verulega á kjörtímabilinu. Þær eru áætlaðar hygg ég 63 milljarðar á næsta ári samkvæmt þessari áætlun. Meiri hlutinn hefur fundið upp á mörgum nýjum verkefnum og hlaðið utan á kerfið, þannig að það vex ár frá ári og kostnaður eykst. Áætlað að rekstur málaflokka borgarinnar muni nema 80 milljörðum króna á næsta ári, en skattekjurnar skili 69 milljörðum. Skuldabyrðin hefur aukist mikið undir stjórn núverandi meirihluta. Samkvæmt þessari fjárhagsáætlun þá munu hreinar skuldir borgarsjóðs vegna A-hluta meira en tvöfaldast á milli áranna 2010 til 2014. Hreinar skuldir vaxa úr 23 í 49 milljarða eða 113% í krónutölu. Aukningin nemur 26 milljörðum króna á tímabilinu eða 6,5 milljörðum króna á ári frá árinu 2010, sem jafngildir því að allt kjörtímabilið hafi skuldir aukist 750.000 krónur á klukkustund. Þessi niðurstaða, þessar tölur í fjárhagsáætlun 2014 ganga eftir, þá er þetta sjálfsögðu áfellisdómur yfir fjármálastjórn borgarstjórnar meirihlutans. Þannig að þeim árum sem er lokið, þau ár sem liggja fyrir, þá hefur Reykjavíkurborg verið rekið með tap undir stjórn þessa meirihluta, þrátt fyrir að fjárhagsáætlunum hafi yfirleitt verið lagt upp með háleit markmið rekstrarafgang. En eins og ég gat í áðan, þá skilaði á síðasta kjörtímabili rekstur Reykjavíkurborgar hins vegar afgangi undir forystu Sjálfstæðisflokksins þrátt fyrir þessa erfiðleika sem við var að etja í efnahagslífinu. Og fjármál borgarinnar eru svo sem ekki einföld. Við sjáum að það eru alls konar tilfærslur sem eiga sér stað í þessari fjárhagsáætlun, sem maður getur ekki varist grunn það að það sé verið að fegra niðurstöðum rekstrarins með tilfærslu á rekstrareiningum, eins og til dæmis þetta með því að færa rekstur bílastæðasjóðs úr B-hluta yfir í A-hluta. Það verður erfiðara fyrir okkur borgarfulltrúa að sjá í gegnum slíkar endalausar breytingar á fjárhagsáætluninni, og ég varpa þeirri spurningu svona fram hér í málstofu borgarinnar, hvort að við ættum ekki að einbeita okkur að því núna á næsta ári, geti verið áramótaheitt hjá okkur, að leggja okkur fram að einfalda framsetningu upplýsinga, einfalda samræma betur framsetningu ársreiknings og fjárhagsáætlunar og svo framvegis, þannig að þetta verði einhvern veginn auðskiljanlegra. Ég man að þegar ég hóf hér störfum sem borgarfulltrúi, mér fannst ég vera mjög langan tíma að komast inn í þessi mál, og má jafnvel færa rök fyrir því að mann hafi aldrei tekist það fullkomlega. Þetta er að minnsta kosti átak í hvert sinn sem það þarf að þræla sér í gegnum fjárhagsáætlun eða ársreikning. Ég hef heyrt fleiri borgarfulltrúa að tala um þetta, og ég held að þeirri vinnu væri vel varið sem miðið að því að gera þessa framsetning fyrir okkur einfaldari og skýrari. Og bara í tengslu við þá fjárhagsáætlunarvinnu sem maður hefur unnið að síðustu vikum, þá hefur maður lent í ýmsum vandræðum við það að kalla fram tölur af heimasíðu borgarinnar, þrátt fyrir að hún sé að vera ný og fullkomin, að nálgast alls konar upplýsingar, fjárhagsáætlanir og ársreikninga aftur í tímann, og tala upplýsingar sem reynir síðan að setja inn í Excel-töflu til að ná fram samanburði. Það hefur ekki verið heiglum hent, og þetta er hlutur sem ég held tímalaust að reyna að bæta hjá okkur.
Ég held að ef maður fjallar einstaka málaflokka, áður en ég fjalla einstaka málaflokka, ég ætla þá að ljúka þessari umræðu skuldasöfnunina, og hér gummaði Dagur B. Eggertsson borgarfulltrúi mjög af því áðan hvað framkvæmdastigið væri hátt á borginni. Hér hefur verið staðið fyrir miklum framkvæmdum á kjörtímabilinu og það er margt til í því. En ég held að við þurfum að beina sjónum okkar meira að það hvernig þessar framkvæmdir eru fjármagnaðar. Það er að sjálfsögðu alltaf gaman að vera stjórnmálamaður sem kemur og framkvæmir verk sem lengi hefur verið beðið eftir. Ég lýsi yfir ánægju minni með það og þakka meirihlutanum fyrir að beita sig fyrir því að það eru auknar framkvæmdir vegna viðhalds skóla. Þetta er málefni sem við sjálfstæðismenn höfum mjög sett á oddinn núna á seinni hluta kjörtímabilsins. Við höfum farið í marga skóla, heimsótt og kynnt okkur ástandið, tekið myndir af einstökum skemmdum og svo framvegis. Og það hefur verið algjörlega til skammar hvernig hefur verið forgangsraðað í viðhaldsmálum hér á kjörtímabilinu. Hvað hefur verið naumt skammtað í viðhald skólana og ákveðna skólabyggingar og tala um skólalóður hafa hreinlega verið látnar drabbast niður og hefur algjörlega verið borgarstjórn til skammar. Það er sennilega að nefna dæmi kannski upp undir 10 skóla þar sem beinlínis leka, þar sem beinlínis þakleki eða veggleiki. Og við höfum gert þetta umfjöllunarefni í skóla- og frístundaráði og í borgarráði og eitthvað hér í borgarstjórn. Við sjálfstæðismenn höfum líka flutt tillögur einstaka skóla og ég vil þakka fyrir það að í mörgum tilvikum þá hefur verið tekið vel í þessar tillögur. Þær hafa kannski ekki verið samþykktar alveg á stundinni, en þær hafa farið til skoðunar á framkvæmdadeild borgarinnar, til skoðunar og stundum til afgreiðslu. Og ég vil segja það í flestum tilvikum, þegar við höfum flutt sérstakar tillögur, þá svona í flestum tilvikum hafa þær mætt skilningi frá framkvæmdadeildinni. Við höfum ekki fengið á tilfinninguna að það sé eitthvað beinlínis verið að svæfa. Við höfum stundum gagnrýnt það í skóla- og frístundaráði þegar þeim hefur verið vísað inn í kerfið, vegna þess að við teljum til dæmis að borgarfulltrúum sem sitja í skóla- og frístundaráði þeim ekki verið nein vorkunn að fylgjast með viðhaldi skóla í Reykjavík. Það liggja fyrir skýrslur þar að lútandi og svo er oft bara gott að fara á staðinn og sjá ástandið með eigin augum. Og þannig að við hefðum kosið auðvitað meiri aðkomu skóla- og frístundaráðs að málunum. En að því sögðu, þegar að málunum hefur verið vísað til framkvæmdadeildar og við höfum kannski verið í sambandi við hana, þá hafa þessar tillögur okkar oft mætt skilningi og oft hefur verið reynt að gera eitthvað. Í sumum tilvikum hefur jafnvel bara verið brugðist við hratt og vel. Í öðrum tilvikum hafa menn þurft að ýta þessu aðeins á undan sér. En það var til dæmis ánægjuefni að í fyrra fluttu við tillögu úrbætur í nokkrum skólum og það var brugðist við á þessu ári. Í aðrir skólar þurftu að bíða. Breiðholtsskóli til dæmis, við getum sagt Breiðholtsskóli og Öldurskóla sem við svo gjarnan vilja sjá tekna á kjörtímabilinu. Mér sýnist að þeir séu komnir í ágætis farveg og þar verði úrbætur á næsta ári. Það sem hins vegar má gagnrýna svona bara heilt yfir er það raunni þessi áhersla, að áherslan hefur verið á aðrar viðhaldsframkvæmdir heldur en við skólana á kjörtímabilinu, þó að það sé núna verið að bæta úr í þessu síðustu fjárhagsáætlun kjörtímabilsins sem ég vil bara svo sem þakka fyrir. En við hefðum átt að forgangsraða öðruvísi og þá nefni ég til dæmis sundlaugarnar sem dæmi. Það er hefur verið staðið fyrir glæsilegu átaki við sundlaugarnar, við endurnýja sundlaugar og mörguliti þörf á því. Og það er langt komið núna það átak, en ég tel samt að margir skólar sem heyra undir okkar lögbundnu þjónustu, að þar hefðu við þurft að standa okkur betur á þessu kjörtímabili. En síðan má fjalla alls konar annars konar framkvæmdir sem ég tel að ekki þurft að leggja í og greiðslur sem svo sannarlega fara út úr borgarsjóði, þó að þær kannski með einhverjum hætti munu skila sér síðar.
og þá er bara hægt að nefna nokkur dæmi eins og kaupin á BSI-húsinu sem á að hýsa hér samgöngumiðstöð án þess að fagleg úttekt hafi farið fram á það hvort að sá staður hentar best undir samgöngumiðstöð í Reykjavík, og það hefur verið að skoða það núna, hygg ég, hvort að það svari kostnaði að gera við húsið eða hvort að það sé jafnvel hagkvæmara fyrir borgina að rífa húsið sem er ekki vel farið og byggja nýtt hús á þessum stað. Allians húsið var hér keypt við höfnina fyrir verulega fjármuni, skemma við Keilugranda og svo framvegis. Alls konar útgjöld sem borgin hefur lagt í sem mér finnst einhvern veginn ekki vera í samræmi við fjárhagsgetu borgarinnar eða bara viðhaldsþörf þeirra mannvirkja sem borgin er nú þegar með í sinni umsjón. Þannig að það hefur ekki verið rétt forgangsraðað, en það hefur vissulega mikið verið framkvæmt og ég held að við verðum að fjalla það hér í málstofunni. Borgarstjórn, hvernig þessar framkvæmdir eru allar fjármagnaðar. Ég ætla svo sem ekki að fara út í það hér á þessum fundi að reyna að útskýra það hvernig þetta flókna samspil á milli borgarsjóðs og eignasjóðs, hvernig það er hjá borginni, innri leigu og svo framvegis. Það væri alveg tilefni sér borgarstjórnarfund, en ef við hugsum bara þetta allt sem eitt sjóð, bara allan borgarreksturinn, þá verðum við að velta fyrir okkur þessari fjármögnun og þessari skuldabréfaútgáfu borgarinnar og hvort að við séum í ómiklu mæli farin að velta þessum vanda yfir á komandi kynslóðir. Eins og allir borgarfulltrúar vita, þá hafa þessar framkvæmdir sem átt sér stað á kjörtímabilinu að miklu leyti verið fjármagnaðar til langs tíma með útgáfu sérstakra skuldabréfa, misjafnlega góðum vöxtum. Ef við berum okkur saman til dæmis við ríkissjóð, þá hefur ríkissjóður að miklu leyti fjármagnað sig með óverðtryggðum skuldabréfum sem greiða árlega vexti og svo er höfuðstóllinn greiddur tilbaka á lokadegi. En hins vegar þá hefur skuldabréfaútgáfa sveitarfélagana að miklu leyti eða mestu leyti verið í formi verðtryggðra jafngreiðslna, þar sem allar greiðslur í framtíðinni hafa sama raunvirði í dag mælt með vísitölu neysluverðs. Og það er ekkert úr takti að ræða þetta hér vegna þess að það er mikil umræða verðtrygginguna í þjóðfélaginu, réttmæti hennar, jafnvel deilt það hvort að verðtrygging sé lögleg per se eða ekki. Og ég ætla svo sem ekki að hætta mér þær brautir að ræða það, en ég held að við getum öll verið sammála það að verðtryggð lán, þau eru ekki mjög hagstæð. Að lán með verðtryggingu með nokkura prósenta vöxtum, það er eitthvað það sem fólk á að forðast eins og heitan eldinn og helst kannski bara jafnvel að taka slíkt lán einu sinni í lífinu, þá væntanlega til þess að koma sér þaki yfir höfuðið. Og námslánin eru kannski annars eðlis en þau bera miklu lægri vexti. Þannig að það er algjörlega hægt að halda því fram að þegar við skoðum til dæmis lántökur ríkisins síðastliðin ár, það má ætla að þessir aðilar sé að greiða tilbaka 30–40% hærri upphæðar raunvirði heldur en tekjum að láni. Og þetta gildir til dæmis Lánasjóð sveitarfélaga eins og hann fjármagnar sig. En Reykjavíkurborg hins vegar fjármagnar sig að miklu leyti, þessar framkvæmdir eru að miklu leyti fjármagnaðar með skuldabréfaútgáfu á markaði. Borgin hefur á síðustu árum gefið út skuldabréf fyrir háar fjárhæðir á markaðsvirði með nokkura prósenta raunvöxtum, 3–4% raunvöxtum sennilega að meðaltali. Þar sem er eins og ólíkt með útgáfu Reykjavíkurborgar og öðrum útgáfum sveitarfélaga er að bréf Reykjavíkurborgar eru mun lengri og sum skuldabréfin eru jafnir til ársins 2053. Til samanburðar er lengsta skuldabréf útgefa Íbúðalánasjóði til ársins 2044
og því skuldabréf Reykjavíkurborgar langt lengra en önnur skráð íslensk verðtryggð skuldabréf. Og þetta þýðir svona á einfölduðu máli að fyrir hverja krónu sem Reykjavíkurborg tekur að láni í dag í gegnum slík skuldabréf viðskipti, þá munu skattgreiðendur framtíðarinnar allt fram til ársins 2053 greiða tilbaka 2,15 krónur á föstu verðlagi. Það geta verið, og hérna vitna ég í grein eða greiningu þessi mál sem Agnar Möller, sjóðsstjóri hjá Gamma, hefur gert. Og ég held að þurfum að velta aðeins vöngum yfir þessu. Það með ákveðnum hætti hægt að fara rök fyrir því að við ákveðnar aðstæður þá eins og voru til dæmis hér í hruninu, þegar að borgin nánast varð að fá fé til framkvæmda, þá töldu menn að aðra leiðir verið lokaðar og þess vegna yrði að fara þessa leið, og það hægt að réttlæta slíka leið í stuttan tíma. Ég held hins vegar eftir sem sá tími lengist þá verði menn aðeins að skoða þetta og gæta þess að borgin festist ekki í fjármögnunarpytti, ef svo má segja. Þeim fjármögnunarpytti að vera farin að treysta á verðtryggð lán til langs tíma til þess að geta fjármagnað nauðsynlega framkvæmdir í borginni, og tala nú ekki ónauðsynlega framkvæmdir eins og hefur verið gert í nokkrum tilvikum hjá Reykjavíkurborg. Við borgarfulltrúar sem tökum við þessum fjármunum í dag, við verðum að átta okkur á tímavirði. Við verðum að átta okkur á tímavirði þessara fjármuna á föstu verðlagi sem fyrr segir afleiðingarlengd skuldabréfsins og gríðarlega háu raunvaxtastigi á Íslandi. Við borgarfulltrúum höfum ærna ástæðu til þess að spara hér í rekstrinum og reyna að skera niður í starfsemi borgarinnar. Ekki síst ef við horfum til þess hvaða byrði verið að hlaða á börnin okkar eða framtíðar skattgreiðendur hér í borginni. Það alls konar umræðu upp það að það að setja sveitarfélögum takmörk við lántöku í erlendri mynt og svo framvegis, og í því sambandi hljótum við að horfa til þess hvort að við verðum ekki að kunna okkur hóf líki í því að taka hér verðtryggð lán til framkvæmda til margra áratuga, einkum og sér í lagi þegar háttur raunvaxtastigi á Íslandi haft í huga, og það hægt að sýna fram á það algjörlega svart á hvítu að þeir sem þegar skuldenda verið borgaðir tilbaka, þegar við borgarfulltrúar verðum sennilega fallnir frá eða minnstakosti hættir í pólitík, þá sé verið að borga þessar skuldir tvöfalt eða þrefalt tilbaka. Ég hef imbrað á þessu áður og það hefur því miður hlotið litlar undirtektir hjá borgarfulltrúum. Flestir borgarfulltrúar sem, ég held að þetta sé annað sinn sem ég gerði umtalsefni í borgarstjórn og maður hefur ekki fengið mikil viðbrögð. Borgarfulltrúar virðast ekki vera sérstaklega uppnæmi fyrir þessu. Síðast þegar ég ræddi þetta þá var engin borgarfulltrúi sem talaði þetta við mig eftir umræðurnar. En þetta er mikið alvöru mál. Hvernig þessar skuldir, fyrsta lagi er þetta bara alvöru mál að safna skuldum, og það er ennþá meiri alvara mál hvernig þessar skuldir eru fjármagnaðar. Ef þær eru fjármagnaðar með eins óhagkvæmum hætti eins og er gert með verðtryggðum lánum sem hafa langan uppgreiðslutíma, þá er alveg augljóst að það er ekki vel haldið á fjármálum borgarinnar. Og ég held að þetta þurfi bara að fara fram opin og fordómalaus umræða af hálfu borgarfulltrúa og lýsi hér með eftir henni. Nú hefur þetta verið gert í nokkur ár. Ég held að í sjálfu sér hafi allir flokkar á einhverju stigi málsins tekið þátt í slíkri skuldabréfa útgáfu, og við verðum bara að velta því fyrir okkur, er þetta eitthvað sem er komið til að vera í fjármögnun borgarinnar? Ætla menn bara að halda áfram árum og áratugum saman að taka verðtryggð lán til þess að fjármagna sig? Ég vona ekki, en allt þetta þarf að ræðast. Nú, varðandi einstaka málaflokka, þá vil ég fyrst fjalla hér skóla- og frístundasvið borgarinnar. Það hefur þetta er langstærsta svið borgarinnar, fara miklir fjármagn þannig í gegn. Þetta er alveg augljóst að rekstur 45 skóla, 95 leikskóla vinnustaða,
35 frístundaheimila og 23 félagsmiðstöða, hann er auðvitað gífurlega umfangsmikill. Þetta var á kjörtímabilinu sameinað í eitt svið og ég get algjörlega tekið undir það að slíkri sameiningu fylgdu ákveðin sóknarfæri í rekstri, og þjónustu við borgarana. Ég get algjörlega tekið undir það. En því miður þá hafa þessari sameiningu fylgt líka ýmsir vankantar sem við sjáum ekki alveg fyrir endan á. Ég get ekki séð að rekstur skóla- og frístundasviðs eða rekstur allra þessara vinnustaða hafi sjálfur sér batnað við það að þetta er tekið undir eitt gífurlega stórt svið, eiginlega ægisvið. Ég get ekki séð það. Á hinn bóginn höfum við séð margvíslega erfiðleika sem hafa verið þessari sameiningu eða sameiningum samfara með ýmsum hætti. Og svo ég tala nú ekki óánægju starfsmanna. Óánægja starfsmanna er að sjálfsögðu ekki liður sem beint færður til gjalda í bókhaldi, en við vitum öll að óánægja starfsmanna, ef hún er til staðar, þá hefur það svo sannarlega kostnað í för með sér, bæði gagnvart starfsemi borgarinnar, starfsmönnum, en einnig gagnvart þeim sem þiggja og fá þjónustuna. Nú, það er gert ráð sem sagt fyrir því að rekstur að velta skóla- og frístundasviðs verði 38 milljarðar á næsta ári. Ég ætla svo sem ekki að þylja beint upp hvað fyrir reksturinn, gerir ráð fyrir að formaður skóla- og frístundaráðs gerir það bara ágætlega hér á eftir. En ég óttast það að í þessari sameiningu allri þá hafi það orðið erfiðara fyrir pólitíska fulltrúa, fyrir kjörna fulltrúa að fylgjast eins vel með þessari þjónustu eins og þeir gátu áður gert þegar að leikskólasviðið var í einu ráðið og grunnskólarnir voru í öðru ráði. Eins og ég segi, það eru margvísleg sóknarfæri í þessum samningamálum og ég tel að það hafi verið rétt eða ákveðin sóknarfæri því að sameina til dæmis frístundaheimilin undir skólunum, og ég held að það hafi tekist vel að mörgu leyti. En við verðum að huglega það líka að við kjörnir fulltrúar, það er orðið mjög erfitt fyrir okkur þegar svo margir vinnustaðir eru undir einu ráði að fylgjast svo vel sé með þessum rekstri, af því hann er svo margflókinn og dreifist á svo marga staði í borginni. Og mér finnst líka á þessu kjörtímabili ómikil áhersla hafa verið í skóla- og frístundamálunum á einstök verkefni, gæluverkefni má ég kalla þau, sem kannski skila ekki konkrétt árangri í skólastarfinu sem slíku eða bæta menntunina í borginni. Þrátt fyrir allt þá viljum við að börnin okkar fá sem bestu þjónustu, við viljum að við séum í fremstu röð í heiminum í skólastarfi, og það er svo sannarlega búið að sýna fram á það að við erum að reka eitt dýrasta, ef ekki dýrasta grunnskólakerfi í heiminum, og þegar við rekum dýrt grunnskólakerfi þá viljum við að sjálfsögðu sjá góðan árangur. Mér finnst ekki hafa gengið alveg nógu vel að kalla fram þann árangur, og síðustu tíðindin eða ótíðindi í þá átt komu í dag þegar að niðurstöður komu úr PISA-könnun sem var gerð í fyrra, og þetta er svo mikið brotið niður eftir sveitarfélögum. Hér er að tala um landið í heild, en þar benda niðurstöðurnar til að frammistaða íslenskra nemenda versnar verulega frá 2009, og sé horft til allra PISA-mælinga frá upphæfi þá hefur nemendum hrakað sem nemur hálfu skólaári á síðasta áratug. Nú, Ísland ásamt Svíþjóð með lökustu frammistöðu allra Norðurlanda. Verulegu munur er á höfuðborgarsvæði og landsbyggð í öllum greinum og hefur afturförin orðið mest á landsbyggðinni, þó svo höfuðborgarsvæði hafi einnig látið undan síga. Kynjamunur er hins vegar ekki meiri en áður hefur mælst, stendur hér. Nú, piltum hefur farið verulega aftur í lesskilningi og stærðfræðilæsi og eru nú 30% þeirra á 2 neðstu þrepum lesskilnings og 20% á neðstu þrepum stærðfræðilæsis. Frammistaða íslenska nemenda í náttúrufræðilæsi er svo lakasta af öllum Norðurlöndunum. Þetta er að sjálfsögðu algjörlega óviðunandi niðurstaða
fyrir menntakerfið á Íslandi og ég held að þó ég hef ekki fengið nægilega góð gögn þá skilst mér að nemendum meila á öllu landinu fari aftur og þar með talið í Reykjavík. Það er alveg ljóst að það þarf að bregðast við. Við viljum vera fórustuborg og Íslendingar fórusturíki í skólamálum og það er alveg greinilegt og ég held að sé ekki hægt að saka okkur það að við séum að setja á litla peninga í þennan málaflokk. Ég held að sé ekki verið að tala það. En það er algjörlega hægt það er alveg ljóst að okkur hefur ekki tekist eins vel eins og við vonuðum að bæta hér menntun. Margt gott hefur vissulega gerst í skólastarfi. Ég held að það hafi vel tekist á margan hátt undanfarin ár að efla félagslega þáttinn í skólastarfi. Ég held að við höfum náð mjög góðum árangri eða ég held að okkur hafi miðað vel fram í eineltismálum sem skiptir miklu máli þó að við þurfum svo tímalaust að gera betur á því sviði. Þá held ég þó að málin hafi þar stemt í rétta átt. Sumir halda því fram að árangur og vellíðan í skóla það sé einhvern veginn þversögn, það sé ekki hægt að ná báðum þessum framförum að báðum þessum sviðum í einu. Ef áhersla sé lögð á að bæta árangur þá komið þannig á vellíðan. Ef hins vegar vellíðan sé bætt þá komið þannig á árangri. Ég er algjörlega ósammála þessu og ég held einmitt að PISA-könnunin sýnir það mjög vel að það eru mörg lönd eða héruð í heiminum. Fylki til dæmis í Kanada svo dæmi séu nefnd og í Bandaríkjunum, norðurhluta Bandaríkjanna, sem hafa náð mjög góðum árangri að bæta hvoru tveggja, bæta bæði námsárangur og líðan sinna nemenda. Þannig að við höfum mörg dæmi fyrir framan okkur það að þetta sé hægt og við eigum að stefna í þá átt. En ég tel að því miður okkur hefur ekki miðað nægilega vel fram að þessu leyti og ég held að ein skýringin á því sé sú að það hefur verið lögð minni áhersla á gildi sígildrar menntunar í okkar menntakerfi. Ég held að við eigum að sjá svo halda áfram því sem vel gert, en ég held að við eigum að það þurfa að leggja meira áherslu á sígilda menntun. Og mér finnst þessi meirihluti sem nú ræður hér í borginni, mér finnst hann hafa mist svolítið sjónar á því sem máli skiptir í menntamálum. Fókusinn hefur verið á önnur mál, ákveðin gæluverkefni sem að veit ekki hverju skilar fyrir allt skólastarfið. Ekki svo að sjá á þessum könnunum að það gerir það. Og það verður líka að segjast eins og er að á þessu kjörtímabili þá virðist þeim orka meirihlutans hafa miklu lítið farið í þetta sameiningarbrölt í ákveðnum hverfum borgarinnar sem við sjáum hins vegar að skilar ekki bættum rekstri sviðsins og svo neinu nemi. Við sjáum einmitt það á tölum yfir útkomu sviðsins þessu ári að það er enn við margvísleg vandamál að etja. Leikskólasviðið og leikskólar borgarinnar, ég vil nefna það að þar er unnið mjög gott starf og ég held að þar reyndar í leikskólum borgarinnar komið saman afskaplega mikil vellíðan og mikil ánægja og gott skólastarf og góður árangur. Ég held að í leikskólastarfi sé, ég var að tala um grunnskólan áðan, þá sé í leikskólastarfinu sé Reykjavíkurborg að miklu leyti forystuborg í heiminum. Ég held að sé ekki margar borgir, við erum að nota varlega orðalagi Ísland best í heimi, en ég held að í leikskólamálum sé Ísland forysturíki og Reykjavíkurborg sé að miklu leyti forystuborg, veitir mjög mörgum börnum á leikskólaaldri mjög mikla þjónustu. Við höfum fengið mjög miklu áorkað í innra starfi leikskólans á undanförnum árum og ég held að það hafi komið mjög mörgum á óvart hvað tókst að varðveita vel þetta innra starf og jafnvel þróa það áfram þrátt fyrir áföll í efnahagslífinu,
þrátt fyrir óhjákvæmilega hagræðingu sem komu auðvitað við leikskóla eins og aðrar stofnanir borgarinnar. Og þar finnst mér ýmislegt af áunnist líka á þessu kjörtímabili. En hins vegar verður ekki framhjá því litið að ánægja starfsmanna mætti vera betra í þessu leikskóla umhverfi og eitt af þeim sparnaðaráðum sem var gripið til á síðasta ári hér í borginni var að fækka yfirvinnustundum starfsmanna í félagi leikskólakennara 2,5 vegna sérstaklega yfirvinnugreiðslna í tengslum við svokallað neysluhlé. Það var kannski alveg hægt að verja þessi aðgerð þegar hún átti sér stað. Það má alveg fara sönnur á það að það þurfti að spara. En á undanförnu þá hefur maður fundið fyrir því að þessi skerðing á neysluhlénu, að hún maður hefur fundið það, þetta var það síðasta ári, upphæð síðasta árs, hún olli mikilli ólgu og óánægju í leikskólanum borgarinnar og var til þess hræddur að auka á starfsmannaflótta úr þessari mikilvægu stétt, þá annaðhvort úr starfinu eða til annarra sveitarfélaga. Þannig að ég tel og við sjálfstæðismenn teljum að það hefur verið óheppilegt og við sjáum, og það kannski eitt alvarlegasta vandamálið sem steðjar að skólastarfi, leikskólastarfi í borginni. Það hvað margir eða hvað fáir leikskólakennarar eru eftir á ákveðnum leikskólum borgarinnar. Þetta enda mjög misjafnt. Ég held að sé rúmlega 30% mönnun leikskólakennara í borginni. Mjög misjafnt eftir skólum. Í sumum skólum eru mjög margir starfandi leikskólakennarar í félagi leikskólakennara, en í öðrum skólum mjög fáir, sumum skólum mjög fáir, og í sumum skólum tekst ekki einu sinni að manna deildarstjórastöður með menntuðum leikskólakennara. Og það að sjálfsögðu bara viðfangsefni okkar stjórnmálamannanna að reyna að snúa þessari þróun við og laða þessa leikskólakennara aftur til okkar og reyna að stöðva flótta þessara mikilvægari stéttar frá borginni. Einnig þarf að líta til þess að ef maður skoðar aldurssamsetningu leikskólakennara sem vinna hjá borginni, þá eru blikur þar á lofti að við sjáum það að fjölmennur hópur mun yfirgefa okkur á næstu árum, bara starfsaldursins vegna, en það verður ekki séð miðað við aðsóknina að leikskólakennaranáminu að jafn margir muni bætast við til að fylla í skorðin. Þess vegna tel ég mjög mikilvægt að við reynum að bregðast við þessu, og við höfum reyndar átt mjög góða umræðu í skóla- og frístundaráði núna á haustdögum með þessi mál. Við sjálfstæðismenn höfum flutt tillögur þar að lútandi og það hefur ágætlega verið tekið í þær af hálfu meirihlutans. Við erum að skoða alls konar fríðindi og fleira sem gætu orðið til þess að laða leikskólakennara til okkar og festa þá í sessi. En við fáum líka þau skilaboð frá þessum hópi að það sé gott og blessað, en þyngsta höggið sem þeir hafi orðið fyrir, þeir sig á kjörtímabilinu, hafi verið skerðing af þessu svokallaða neysluhlé. Og ég verð að segja það hreinskilnislega að ég átti alls ekki von á því að ólga og neikvæð áhrif þessar skerðingar þessu neysluhléi sem átti stað á síðasta árið, að hún yrði eins mikil og raunbar vitni. Og mér langar til að kynna hér tillögu Sjálfstæðisflokksins í tengslum við þessi mál, og tillagan hljóðar svo með leyfi forseta, sem við flytjum þá hér við þessa fjárhagsáætlun. Lagt til að framlag til skóla- og frístundasviðs verði hækkað í því skyni að fjölga yfirvinnustundum starfsmanna í félagi leikskólakennara um 2,5 vegna sérstakra yfirvinnugreiðslna í tengslu við svokallað neysluhlé og bæta þeim þannig upp þá skerðingu sem þeir urðu fyrir vegna umræddra yfirvinnugreiðslna
frá með 1. mars 2012. Útgjalda auki vegna þessara breytingar á frumvarpi fjárhagsáætlun 2014 alls 80 milljónir króna verði fjármagnaðar af liðnum ófyrirséð. Og við leggjum þessa tillögu fram hér. Við sjáum að í tillögum annarra flokka hér sem hafa talað undan okkur og tillögur sem hafa verið kynntar hér undan okkur að þar hefur verið gengið á þennan stóra lið og sumar tillögurnar verið hærri en þessi. Þetta viljum við fá til rætt hér í borgarstjórn og tekið til afgreiðslu. Nú, varðandi íþrótta- og tómstundaráð, þá þar auðvitað bara unnið að mjög mörgum góðum verkefnum. Starfið þar síðustu 2 árin hefur auðvitað borið keima þeirri sameiningu sem hefur átt sér stað innan borgarinnar og þeim tilflutningaverkefnum frá íþrótta- og tómstundaráði til skóla og frístundasviðs. Ég held að þetta svið, ég hef ekki skýringar á höndum, ég held að þetta svið, íþrótta- og tómstundasvið, það hafi að sumu leyti komist betur í gegnum sína sameiningarvinnu heldur en á skóla og frístundasviði. Menn þetta bara gera gott úr öllu og vinna að sínum málum með jákvæðu hugarfari. Og ég fjallaði hér áður þessar með miklu framkvæmdir sem hafa átt sér stað í sundlaugum borgarinnar og margar þeirra eru til bóta. En við sjálfstæðismenn við gagnrýnum það þó að við gagnrýnum það að við höfum viljað forgangsa aðeins öðruvísi og höfum bókað það. Við teljum að það hefur verið betra að forgangsa þannig að það strax farið í verkefni í Úlfarsárdal, sundlaug fyrir Grafarholt Úlfarsárdal, ekki síst vegna þess að það ríkir mikið ófremdarástand í skólasundi. Sundlauginni Grafá í Árbæ, þar geti ekki tekið við skólasund úr þessum hverfum, þannig að nú fara börn í annað sveitarfélag, Mosfellsbæ, í skólasund. Og ég verð að segja að okkur finnst að það hefði frekar átt að forgangsraða betur, standa betur að verki á þessu ári sem nú að líða til þess að undirbúa lög fyrir Grafarholt Úlfarsárdal. Að það hefði verið mikilvægt það verk heldur en að setja þann kraft sem hefur í verkefni varðandi útilög við Sundhöll Reykjavíkur. Einnig nefni það, við nefnda nokkrum sinnum áður að þessar breytingar á Laugardalslauginni sem eru núna búnar, þær hafa verið mjög góðar, gert þetta betri laug, en við sjálfstæðismenn bentum hins vegar á það að ástand laugarkersins þar væri bágborið og við töldum að það hefði fyrst átt að fara í endurbætur á laugarkerinu. Það geti líka verið öryggismál, en við teljum að og viðgerð á laugarkerinu, hún sést kannski ekki eins mikil eins og það breytingar sem voru gerðar, en margt bendir til, meðal annars skýrslu sem ég kynnti mér þegar við fórum yfir þessi mál, að lagfæring á laugarkerinu væri mikilvægari. Nú, aðeins Orkuveitu Reykjavíkur. Það kannski stærstu tíðindi sem eru framundan varðandi Orkuveitu Reykjavíkur, það eru áform uppskiptingu fyrirtækisins sem eiga að ganga eftir núna á að fara í núna áramótin. Það á mikið starf sér stað innan fyrirtækisins út af þeirri uppskiptingu og starfsmenn eru í miklu sambandi við okkur stjórnarmenn út af því starfi og þar eru allir einbeittir í að leggja sig alla fram að þessi uppskipting takist þeim best og mér sýnist að þar sé að flestu leyti mjög vel að verki staðið. Þannig að ég hef fulla trú á að það verkefni sem hefur unnið að síðustu mánuði, það muni takast vel og ég vil að þessu vettvangi færa starfsmönnum Orkuveitu Reykjavíkur bestu þakkir fyrir það hvað þeir hafa staðið sig vel í þeirri vinnu og vona að hún gangi vel. Það borgarbúar eiga að mjög litlu leyti að vera varir við þetta. Við getum sagt að þessi vinna takist vel ef borgarbúar verði nánast ekkert varir við hana. Það helst kannski varðandi nafngiftir
varðandi nafngift undirfyrirtækja Orkuveitunnar sem menn verði varir við þetta og menn voru svo sem ekki alveg 100% sammála í þessum nafngiftum en það kemur allt í ljós áramót, ekki hægt að segja frá því hér þar sem það er trúnaðarmál. En ég vona að það takist vel. Nú fjármál Orkuveitunnar eru þetta stórt verkefni sem krefst mikillar athygli, ekki bara stjórnar Orkuveitunnar heldur líka hér í borgarstjórn og þar hefur ýmislegt áunnist á þessu ári. Þá voru greiddir niður töluvert stórir gjalddagar hjá fyrirtækinu, þar meðal stærsti gjalddaginn sem var í apríl ef ég man rétt og ég myndi segja að hafi verið svona ákveðinn áfangi í lífi fyrirtækisins. Einhvern tíma var sagt að ef menn kemist fram hjá þeim áfanga þá ætti þetta fyrirtæki komast í gegnum hvað sem er. Nú fyrirtæki það komst bara nokkuð vel í gegnum þann áfanga að greiða þann gjalddaga. Það er ekki hægt að segja að fyrirtæki sem komið yfir þá erfiðleika sem það hefur átt við að etja undanfarin ár. Það mun eiga þeim í einhver ári til viðbótar og við getum sagt að stærsta óvissan í þessu eru auðvitað gengismálin. Það veit enginn hvernig gengi krónunnar verður skráð næstu árin. En að því gefnu að það verði engar efnahagslegar kollsteypur hér á næstu árum og ég treysti núverandi ríkisstjórn mjög vel til þess að stuðla því að við förum ekki gegnum einu slíka kollsteypur. Að því gefnu að engar slíka kollsteypur verði, þá á Orkuveitan að komast mjög vel í gegnum sitt. Það hefur ekkert verið án átaka og ekkert verið án fórna. En ég býst við að það gangi eftir. Þetta er þrátt fyrir allt, þrátt fyrir að það hefur allt og gest verið farið í fjárfestingum af fyrirtækisins á tímabili. Þá verður því ekki neitað að þetta er gífurlega sterkt fyrirtæki, enda með einokun á sínu sviði. Þannig að ég vona að það gangi allt saman eftir. Það verður aðeins verið rætt eignasölu fyrirtækisins á þessu ári. Við Sjálfstæðismenn gagnrýndum með hvaða hætti var staðið að eignasölu Orkuveitu hússins. Það var selt og það var keypt aftur. Það var búið að fara yfir það í borgarstjórn. Við höfum sem sagt alltaf lagt áherslu á það að við erum mjög hlynntir því að selja eignir Orkuveitunnar, losa þennan féð til að borga upp skuldir. Og það sem við kannski söknum einna helst í þessu samhengi, eða teljum verst, er það hversu illa hefur gengið að koma gagnaveitu Reykjavíkur á markað. Við lögðum fram tillögu slíkt árið 2011. Það leið langur tími áður en hún var afgreidd og hún var ekki algjörlega afgreidd með þeim hætti sem við vildum, en það var samt spor í rétta átt að samþykkt var að selja 49% í fyrirtækinu. Skemmst er frá því að segja að söluferli hefur gengið afskaplega hægt og ég veit ekki á þessari stundu hvenær fyrirtæki fer í sölu. En ég er alveg viss að þar hefði mátt standa betur að verki og fyrirtæki hefðu ekki þurft að lenda í þessum hremmingum sem það hefur lent í undanförnu út af sölu Perlunnar, út af sölu Orkuveitu hússins og út af sölu á hinu svokallaða Magma skuldabréfi. Ef að salan á Orkuveitu Reykjavíkur hefur verið undirbúin í tíma og vel staðið að henni. Og ég veit til þess að það var ríkur vilji innan stjórnar Orkuveitunnar til þess að koma gagnaveitunni í sölu bara leið og planið gekk í gildi þarna á fyrri hluta ársins 2011. En síðan kom í ljós að það var pólitíkin hér í Ráðhúsinu sem tafði eða stöðvaði málið, sem er auðvitað óheppilegt og væri áhugavert að fá viðbrögð borgarfulltrúa meirihlutans á það mál. En ég hef hér minnst kosti lokið að fara yfir fjármál borgarinnar og það málaflokka sem ég kem mest að og óska þess að fundurinn verði áfram upplýsandi og skemmtilegur. Þá hefur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið máli sínu og lokið við það að tilkynna breytingatillögu fulltrúa Sjálfstæðisflokksins og forseti þarf að leita afbrigða við það að taka
tillögun á dagskrá. Vinsamlegast gangið inn í sal borgarstjórnar, kæru borgarfulltrúar. Forseti ber það upp við fundinn að taka tillögu sjálfstæðismanna inn á dagskrá. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja það vilja gefa merki. Það telst samþykkt samhljóma. Forseti hefur ákveðið að taka stutt fundarhlé, eða stutt, hálftíma rúmlega, því að við ætlum að fara niður og fá okkur að borða. Og